your face, you be like. Yeah, and the Shanghai logo, while it's definitely contemporary, it seems to echo some of those elements. Oh, interesting. So they're not just chasing trends, they're actually grounding this in something that's already part of Shanghai. Exactly. It creates this sense of continuity. And we can't forget about social media. Oh, of course not. I mean, this thing is practically made to be Instagram. It is. It's like a visual magnet for attention. Exactly. Yeah. And that's going to get people talking about Shanghai. And you're right, because these days, a city's visual identity is so important. It's not enough to just have amazing attractions anymore. So Shanghai has this really rich Art Deco heritage from like the 1920s and 30s. Yeah. So Shanghai has this really rich Art Deco heritage from like the 1920s and 30s. Yeah. And, think about it, sleek lines, geometric patterns. Right, a sense of elegance. Exactly. I love Art Hit Deco. your face, you be like. Yeah, and the Shanghai logo, while it's definitely contemporary, it seems to echo some of those elements. Oh, interesting. So they're not just chasing trends, they're actually grounding this in something that's already part of Shanghai. Exactly. It creates this sense of continuity. And we can't forget about social media. Oh, of course not. I mean, this thing is practically made to be. So Shanghai has this really rich Art Deco heritage from like the 1920s and 30s. Yeah. And, think about it, sleek lines.
بسم الله. بسم الله رب كل صغيرة وكبيرة، المنعم علينا بالطمأنينة والسكينة، والحمد لله الذي نسأله في كل حين حسن العبادة والسريرة، من سهل لنا سبل العلم وجعلها يسيرة، والصلاة والسلام على سيد الخلق وآله وأصحابه ذوي الأعمال الفضيلة. ضيوفنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، يتجدد لقاؤنا بكم في اليوم الثاني من أعمال المؤتمر الدولي الأول للأكاديميين والمهنيين في السياحة والضيافة، والذي تنظمه جامعة التقنية والعلوم التطبيقية بصلالة تحت عنوان السياحة في سلطنة عمان، رؤى وممارسات وطنية وعالمية. فأهلاً ومرحباً بكم. اليوم سوف نناقش محاور جديدة تعكس التحديات والفرص التي تواجه السياحة والضيافة في عالم يتغير بوتيرة سريعة. إن استمرار هذا الحوار البناء يعكس التزامنا جميعاً بتطوير قطاع السياحة والضيافة وتعزيز قدرته على النمو والابتكار. الآن يطيب لنا أن ندعو المتحدث الرئيسي الفاضل إياد كيالي، المدير الإقليمي بمنظمة الوجهات الخضراء في جنوب أوروبا والشرق الأوسط وشمال إفريقيا، ورقة عمل بعنوان تطبيق أفضل الممارسات الأوروبية للسياحة المستدامة في العالم العربي. فليتفضل. شكراً. أنا مبسوط كتير إنه أنا بهالبلد اليوم. أحلى بلد عربي أنا بالنسبة لإلي أو بالخليج هي عمان، فثانك يو على العزيمة. وخلينا نبلش بسؤال كتير مهم عن الاستدامة. بدنا نسأل نحن بالعالم العربي أو نحكي كبازورد عن السياحة المستدامة. ما هي السياحة المستدامة؟ بس لنفهم شو هي السياحة المستدامة خلينا نفهم أول شيء ما لا يعتبر السياحة المستدامة، لأنه من صورة a picture is worth 1,000 words. من صورة فينا نفهم كتير إشياء. البندقية فينيس، هاي سياحة مستدامة أم لا؟ اليونان، البحور، استغلال الحيوانات. ضروري نحكي كمان عن الكوتاز أو رقم الناس اللي بدنا اللي يجوا لعنا على الديستنيشن أو على الواجهة، كم شخص بدنا بالواجهة عنا. لازم يكون في حدود مرات. فنحن بنتعلم من أوروبا وأغلاط أوروبا حتى نقدر نحسن طريقة السياحة ببلادنا. خلينا نشوف مثلا جزيرة مايوركا في إسبانيا، شو كانت الفكرة وليش حتى هني عم ببلشوا يغيروا أنواع السياحة اللي عندهم بالبلد. نفس الشيء باليونان، كمان عم بيسألوا حالهم الضغوطات السياحية كيف فينا نحسن وشو فينا نغير حتى ما نخرب السياحة عنا. هلأ بنشوف بعمان البحورة وبنشوف قديش في جمال. طب إذا دفعوا ملايين الناس بعدين بعد 5 سنين مثلا على هالبلد الحلو، طب ما لازم نفكر كيف بدنا نعمل كنترول عليهم؟ ضروري. وخلينا نسأل حالنا كم سؤال. هل نحن بدنا سياحة اللي بتضل على 3 أشهر بس وبتضغط البلد كتير؟ مش لازم ندرس التوازن بين احتياجات السكان وشو بدهم السواح؟ ما بدنا نحن توريزم برودكت أو سياحة اللي بتحسن التراث أو بتعلم أكثر عن التراث والعادات تبع البلد.
بدنا سواح مدخول واطي ولا بدنا سواح كواليتي اللي مدخولهم شوي اعلى حتى يقدروا يصرفوا مثل ما تفضل امبارح ينس صاحبنا وحكي عن الهاي ييلد توريزم. هل بغير بلاد في مشاكل كتير كمان بقصة بيوت الضيافة أو الاير بي ان بي عم بيضغطوا كتير على السياحة. كمان بموضوع المواصلات. هلا أنا ما شفت هون بصات مثلا بصلالة public transport، ما شفت دراجات، ما شفت هايكينج باث للمشي. واخر شيء واهم شيء انه عائدات السياحه تبقى بالبلد عنا، مش تروح لمطاعم او اوتيلات كبيره وتطلع لبرا، او بكون عم نشتري مثلا اكل ومشروب من برا ومش عم نفيد المأكولات والمشروبات اللي موجوده عنا. فهذا إشي كتير مهم. اوكي، خلينا نسال ما هي السياحه المستدامه. أنا بحب ألخصها بجملة واحدة: لا تترك شيئاً سوى آثار أقدامك. Don't leave anything but your footprints. وطبعاً موجود الإكسبلانيشن. وأهم شيء هي السياحة، نحن بدنا نستعمل المصطلح الإنجليزي people planet prosperity أو المجتمع البيئة الازدهار. ما بيقدر نشتغل على أي اثنين لحالهم، لازم ثلاثة يكونوا موجودين حتى يكون عندنا استدامة. لأنه إذا شلنا واحدة من هدول الثلاثة ما بتزبط. يعني ما فينا ننتبه على المجتمع وعلى الازدهار بدون ما نطلع على البيئة، أو ما فينا ننتبه على البيئة وعلى الازدهار بدون ما نطلع على المجتمع المحلي. مش رح أحكي كتير عن أهداف التنمية المستدامة، بس حبيت أقول إنه هاي خارطة كمان إنه يقدر الواحد يشتغل على الاستدامة. كمان تطبق على السياحة، وفينا نشوف انه بلاد العربيه مثلا في مصر بلشوا يستعملوها. خلينا نروح على اوتيل بالمانيا اللي كمان كبزنس صغير عم بيستعمل الاهداف التنميه المستدامه. ومش بس البزنسز بيستعملوها او الشركات، بيستعملوها كمان البلديات. هاي بلديه في اليونان، واهم شيء انه في معايير ومقاييس، وفينا نشوف الارقام انه نحسن من سنه لسنه. مثلا قديش عم نقيس شو عنا على اثار على البيئه او اثار على المجتمع، وفينا نقيسهم وفينا نحسنهم من سنه لسنه. وهيك بس نقدر نقيس الاستدامه، ساعتها هاي الاستدامه المضبوطه، لان بدون معايير ببطل في شيء اسمه استدامه. طيب نحن مين؟ جرين ديستنيشنز. وشو بتعمل جرين ديستنيشنز او الواجهات الخضراء؟ وكيف فينا نساعد العالم العربي؟ اول شيء نحن ب 600 بلد، 600 واجهه، 60 بلد. بنشتغل مع صرنا عاطين سيرتيفيكيشن لاوتيلات ومطاعم وفنادق اكثر من 400 بالعالم. وفينا نشوف السيرتيفيكيشن بروجرام او اعتماد الواجهات السياحيه. هذا سيستم الاعتماد تبعنا كيف بنبلش يعني مع كيف بنبلش بالبرونز اوورد وبنطلع للسيرتيفايد مع GSTC حسب كم مقياس او كم كرايتيريا نحن عندنا بالكرايتيريا تبع الاستدامه. في كمان عندنا شيء بالبروموشن اللي اسمه توب 100 ستوري اووردز او مسابقه افضل 100 قصه. هاي كمان بتساعد. هلا فينا نشوف هون انه ربح محميه الازرق بالاردن ربحت برايز. كل سنه بالاي تي بي ببرلين بيربحوا بننقي 100 قصه من كل العالم وبيربحوا شيء 10 منهم على different categories او في فئات مختلفه. business certification كتير مهم. فنادق، اوتيلات، travel agencies، كله كمان بيقدر يصير certified بالsustainability او بالاستدامه. في شيء كتير جديد انه هلا كمان المهرجانات والمؤتمرات صار بدهم sustainability certification او اعتماد للاستدامه كمان. لانه تصوروا كل هالبلاستيك، كل هالورق، كل
الانرجي او الكهرباء والطاقه اللي عم نستعملها بالايفنت مش لازم يكون كمان نفكر فيه. هاي للبزنسز الشهاده اللي فينا نحطها بقلب المطعم او الفندق حتى تفرجي قديش نحن متابعين الاستدامه وفي اي فئه من ال10 فئات الموجوده او 10 مواضيع عفوا. المواضيع بس فكره نخبه عن المواضيع الموجوده بالاستدامه. في مثلا في فندق، وفينا نشوف انه كمان الفنادق صارت اللي هي مستدامه بتبين بجوجل ببوكينج.com. هذا شيء كثير مهم لانه في ناس كثير بيسالوا طب انا ليش استفيد؟ ليش اعمل؟ ليش اخذ سيرتيفيكيشن بالسستينبل توريزم؟ لانه اول شيء فيك انت تقدر تحسن كيف بتعمل بروموشن لشركتك او لوجهتك. كمان التنافسيه. خلينا نشوف الارقام شوي من booking.com وبس نطلع انه الناس صار في رغبه من اوروبا ومن كل العالم انه الناس بدها تسافر بطريقه مستدامه. فبس لان هيك صرنا نعرف انه المستقبل تبع السياحه هو في طريق السياحه المستدامه وليس في السياحه القديمه اللي كنا متعودين عليها نشوفها او نسميها كنا sun sea and sand او رمل شمس بحر. فهون بيدخل التراث والتاريخ والاكسبيرينسز، التجارب الحلوه بالبلد، وعمان فيها كثير. بنخلص البرزنتيشن بس لنشوف شو هي ليش الواحد لازم يصير مستدام او شركه او واجهه. وبس حبيت اعطيكم فكره كمان عن نحن مع مين عم نشتغل بالعالم العربي والشرق الاوسط، مع اليونان وتركيا اللي هن تابعين لمكتبنا. وشكرا جزيلا. أعزائنا الحضور، الآن الجلسة الحوارية الثالثة لليوم الثاني للمؤتمر بعنوان تحديات الاستدامة وتعزيز الممارسات في الأعمال السياحية. يسرنا أن ندعو الفاضل مدير الجلسة الدكتور غسان بن حمد المعمري مدير عام شركة زواد للتطوير والاستشارات. كما يطيب لنا أن ندعو المتحدثين الفاضل إياد كيالي المدير الإقليمي لمنظمة الوجهات الخضراء في جنوب أوروبا والشرق الأوسط وشمال أفريقيا، والفاضل محمد بن خلفان العبيداني مؤسس ورئيس تنفيذي لشركة الشرق الأوسط للفعاليات العالمية، والفاضلة مريم بنت محمد المشرفية مديرة مشاريع F&M الشرق الأوسط، والفاضل مارتن باور مدير عمليات الضيافة المستدامة لشركة البحر الأحمر العالمية. أهلاً وسهلاً. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا، صبحكم الله بالخير، حياكم الله معنا اليوم في اليوم الثاني من المؤتمر الدولي في الجامعة التقنية. حقيقة سعيد جدا أن أكون موجود معكم، وسعيد جدا بتنظيم مثل هذا المؤتمر المهني الأكاديمي اللي يجمع
الأكاديميين مع الجزء الأهم أيضا اللي هو الجزء التجاري، وهذا بشكل عام يساعد في تعزيز التواصل في خلق كثير من الحلول اللي تفيد القطاع بشكل عام. وهذه مبادرة حقيقة نشكر عليها الجامعة التقنية الجميع اللي قام على عمل هذا المؤتمر، ونتمنى بإذن الله تعالى استدامته والقيام بمثل هذه المؤتمرات أكثر وأكثر إن شاء الله تعالى في السنوات القادمة. اليوم نبدأ الجلسة، بتكون موضوع الجلسة عن الاستدامة، تحديات الاستدامة وإيش أفضل الممارسات. حقيقة أريد أبدأ الموضوع بنوعا ما اللي ذكر الأخ دكتور سعود الفارسي أمس من مكتب محافظ ظفار، وتكلم عن رؤية المحافظة. فكان من ضمن رؤية المحافظة اللي في الاستراتيجية للمحافظة هي وجهة عالمية مستدامة. فإيش معناته إنها تكون وجهة عالمية مستدامة؟ هو هذا بيكون محور حديثنا إن شاء الله تعالى في هذا اليوم في هذه الجلسة. أرحب معي بالضيوف الموجودين. معي الأخ محمد العبيداني، رئيس أو مؤسس شركة MGE في إدارة الفعاليات. المهندسة مريم المشرفية، مهندسة في شركة FNM. الأخ إياد كيالي من جرين ديستنيشن، مدير عام الإقليمي في الشرق الأوسط. وأيضا مارتن بورل من شركة ريد سي جلوبال أو شركة البحر الأحمر العالمية. والجميع من الطاقم اللي موجود معانا عندهم اختصاصات في مجالات محددة في الاستدامة. يعني احنا بنتكلم اليوم في هذه الجلسة عن الاستدامة من نظرة نوعا ما معايير وستاندردز، واللي تكلم عنها إياد. بنتكلم إن شاء الله تعالى مع المهندسة مريم عن موضوع الاستدامة من ناحية تصميمية، كيف احنا ناخذ الاستدامة ونعزز منها بطريق في التصميم، ما ننتظر لحد ما نوصل لمرحلة التنفيذ ونحاول نعالج الأخطاء، لا احنا نخطط لها بحيث أن تسهل علينا عملية إدارتها في المستقبل أيضا، وإدارة المشاريع. مارتن بيتكلم أيضا عن موضوع أهمية البعد الاجتماعي في الاستدامة، وإيش أفضل الممارسات اللي جالسين يقوموا فيها في البحر الأحمر في المنتجعات اللي يقوموا فيها. وأخيرا الأخ محمد أيضا بيتكلم من منظور اللي هو المنظور التطبيقي، لما في إدارة الفعاليات اللي يقوموا فيها إيش المعايير، إيش الأشياء اللي هي تساعدهم في الاستدامة. فطبعا العرض اللي قام فيه إياد كفى ووفى في موضوع الاستدامة. أدعو المهندسة مريم بنت جمعة المشرفية إنها تقدم لنا العرض عندها. فالآلية بتكون إن كل واحد من المشاركين في الجلسة بيقدم عروض، بعدها بيكون معانا بعض المحاور الناقشة، وإن شاء الله تعالى بنفتح المجال للأسئلة من الحضور أيضا في نفس الموضوع بإذن الله. فأدعو الفاضلة مريم المشرفية إنها تعرض علينا العرض في خصوص الهندسة. شكرا. السلام عليكم. بداية أحب أشكر الدكتور غسان على التقديم، وأحب أشكر المنظمين على هذا المؤتمر. مثل ما عرف، أنا مريم المشرفية من شركة F&M، وأنا مديرة مشاريع في الشركة. بتكلم اليوم عن الاستدامة من خلفية التصميم وإدارة المشاريع. طبعا الأخ إياد شرح عن الاستدامة في السياحة، وهي تأتي من 3 جوانب مهمة، اللي هي توازن بين الجانب الاقتصادي والبيئي والاجتماعي. وهنا يجي دور العمارة والتخطيط الحضري وإدارة المشاريع في دراسة ووضع خطط واستراتيجيات يعني ضمان الاستدامة في المشاريع على المدى الطويل. من ناحية التصميم، الاستدامة يتم تحقيقها باستخدام مواد صديقة للبيئة وتكامل التصميم مع البيئة والمجتمع المحلي، وكفاءة الطاقة وإدارة المياه والاستهلاك، وأيضاً التصميم المراعي للثقافة المحلية.
بينما من ناحية من خلفية إدارة المشاريع، فهو التخطيط الشامل والمبكر للاستدامة من بداية المشروع، وضع خطط واستراتيجيات، وتنفيذ استراتيجيات البناء الأخضر، وأيضاً استخدام التكنولوجيا لتحسين الكفاءة، وأخيراً إدارة المخاطر البيئية والمجتمعية. بعرض لكم مثال على مشروع حالياً جالسين نقوم فيه في شركتنا، وهو مشروع هنا في صلالة، وهي المدينة المستقبلية في صلالة. هو مشروع تابع لوزارة الإسكان والتخطيط العمراني، ونحن في شركة F&M ندير المشروع، ونشتغل مع عدة شركات متخصصة للخروج بمخطط عام للمدينة، ومن ضمنها شركة ساساكي في أمريكا، وهي تتولى التخطيط الحضري، وأيضاً في شركات مختصة مثلاً في التنقل وفي البنية الأساسية وأمثلة أخرى. المدينة المستقبلية في صلالة تمثل واجهة لصلالة وبوابة سياحية، وتعزز الاستدامة والتراث الثقافي والتنمية الاقتصادية. وأخيراً تم تطويرها بمشاركة مجتمعية، بداية بالجهات المعنية مثل بلدية ظفار، والجهات الخدمية مثل مجموعة نماء وكذا، وأيضاً المجتمع. عقدنا عدة جلسات واجتماعات طوال مسار المشروع مع كافة يعني أعضاء المجتمع. المشروع يقوم على 4 أهداف رئيسية. أول هدف هو تعزيز التنمية المستدامة، والاحتفاء بالتراث الثقافي، تحفيز الفرص الاقتصادية، وهذا هدف وايد مهم لأن صلالة ما نريدها تكون وجهة سياحية فقط لمدة شهرين فترة الخريف، بل تكون وجهة على مدار العام. وأخيراً تحسين وسائل التنقل، مثل ما ذكر الأخ إياد، كان يقول إنه ما في مثلاً يعني تنقل مستدام والاعتماد الكبير على السيارات، بينما واحد من الأهداف المهمة معانا في المدينة أن يكون الاعتماد على سيارات صديقة للبيئة، وأيضاً تعزيز ثقافة المشي واستخدام وسائل التنقل الأخرى. بشرح لكم عن الموقع والتحديات اللي نواجهها في هذا الموقع. طبعاً تعرفوا وين شاطئ الدهاريز. على نهاية شاطئ الدهاريز تبدأ المدينة، تقع بين واديين، وخلالها يمر خور فارس. فهذا يسبب يعني تحدي كبير أن المدينة محاطة بالمياه من عدة جوانب. أول شيء عندك الساحل، وبعدين الواديين والخور. ولكن واحد من الحلول هو إضافة حواجز عشان تفادي الفيضانات. المدينة تربط بين موقع صلالة يعني الداون تاون الحالي، وأيضاً المنشآت السياحية المستقبلية مثل هوانا. وممكن تشوفوا هنا في التصميم فيه مارينا كبير وفيه حديقة، فكان الهدف أن ما تكون بس مدينة إسمنتية وبنايات وكذا، ولكن نجلب الطبيعة ونخلي الناس اللي يعيشوا في هذه المدينة متصلين مع الطبيعة. فالقلب الأزرق والأخضر هو يعني المارينا مع الحديقة الخضراء، تشمل جميع الجوانب يعني السكنية والتجارية والثقافية. من ناحية المرونة والاستدامة، فبما أن ذكرنا أن فيها تحديات، فواحد من مثلا الأمثلة أن في قناة مائية خلال المدينة، وهذه القناة يعني منسوب المياه ممكن يختلف على حسب مثلا الفيضانات. فعادة مثلا تكون يعني المياه أقل، فالأمور يعني أوكي، بس لكن إذا مثلا صارت في فيضانات في مجال أنه يعني هذه القناة تحمي. بعدين في التنقل المستدام في المدينة، فهنا في حلول أخرى مثل ما ذكرنا سابقاً، اللي هي يعني تقليل الاعتماد على السيارات، توفير مساحات للمشي، واستخدام وسائل نقل أخرى.
يعني التصميم العمراني المستدام والشامل هو أن هذه المدينة نريدها تكون مدينة للجميع، عائلية، يعني تخدم جميع أفراد العائلة في أنشطة متنوعة ومراكز وفعاليات تلبي احتياجات المجتمع كامل. المدينة المستقبلية في صلالة يعني ممكن نأخذ منها دروس وممكن نطبقها على مشاريع أخرى، منها دمج الاستدامة في مراحل التصميم من البداية، وتعزيز التعاون بين الجهات سواء الحكومية والقطاع الخاص والمجتمع، وأخيراً الاستثمار في التكنولوجيا والابتكار، ويعني ما ننتظر إلى ما تصير مثلاً الكوارث يعني نستثمر من البداية في الاستدامة وفي التخطيط عشان نخرج بمدينة مستدامة ومشاريع مستدامة. وختاماً لأن يعني الاستدامة ما هي يعني خيار، هي ضرورة عشان ضمان مستقبل مستدام. شكراً. شكراً لك مهندسة مريم. وطبعاً النقطة المهمة إن الاستدامة هي خيار وخيار مثيل، يعني هذا مهم للمجتمع، للبلد، للبيئة، لكل حد، يعني هو الاستفادة عامة يعني. ننتقل الآن إلى مارتن بوريل ليعرفنا أيضاً عن موضوع الاستدامة وتطبيقاتها في البحر الأحمر. طبعاً مارتن يشتغل، هو مدير عمليات السياحة المتجددة في شركة البحر الأحمر العالمية، ويعمل في المملكة العربية السعودية، بيطلعنا على بعض الممارسات اللي طبقوها حالياً في مشروعهم هناك، وتركيزاً على موضوع البعد الاجتماعي والبيئي في مشاريع يعني. Great. All right. Thank you very much. I like to move around, so that's why I'm just having the presentation right now standing. First of all, thank you very much for the invitation of being here today. Thank you very much for the University of Technology and Applied Science. Thank you very much for the audience. I'm actually a little bit blown away that we have such a huge interest, but as well it shows that there's a lot of interest when it comes to sustainability and when it comes to sustainable tourism. As Mr. Razan already mentioned, so my name is Martin. I'm working for Red Sea Global, and my current position, my new position, is actually Manager Regenerative Tourism Operation, and I will try to explain a little bit what do we mean with regenerative tourism as well. First of all, who of you have heard about Red Sea Global? Just a hands up. Who of you have heard about Red Sea Global so far? Few hands? Okay, that's good. So let me as well give a quick introduction about Red Sea Global. Very bright statement. So Red Sea Global, we are pioneering a model of luxury travel that enhances the natural environment, uplifts local communities, and drives socio-economic growth. So that links right now a little bit into what we want to do when it comes to regenerative tourism, because we do not want to actually do sustainability. What's the difference between sustainability and regeneration? Sustainability means that you want to sustain the status quo. You want to sustain what you're doing at the moment. So you are, at the end, you're taking as much as you're giving back. We want to improve. We want to give more back. We want to give more back to the environment. We want to give more back to the local economy and to the communities. With that, we, as Red Sea Global, we are developing currently 2 distinct destinations on the Red Sea coast in Saudi Arabia. We have the Red Sea and we have Amala. The Red Sea is somehow halfway between Jeddah and Neom on the Red Sea coast, and then we have Amala, which is a little bit further as well in the north. As I mentioned, we are focusing on a regenerative development, and I will come back a little bit of what do we mean as well with that. First of all, some information about the Red Sea.
The Red Sea, we are developing currently 22 islands. They are what we are calling right now the Maldives or the Seychelles of the Middle East. A lot of pristine islands which have been untouched before and which are currently developed into a tourism destination. We are having two different phases. Currently, we have approximately 6 hotels already, not approximately, we have 6 hotels in operation. We are aiming to have, at the Red Sea, 19 hotels in operation by the end of this year, very ambitious goals. And we are looking forward to have 50 hotels by 2030. Then Amala. Amala, as I mentioned a little bit further in the north. Amala is focusing on wellness and well-being tourism. It's a little bit smaller, the destination. Currently, we have 8 hotels under development over there, which are as well supposed to open by the end of this year or beginning of next year. And in phase 2, we are looking forward to have at the end 30 hotels and residential buildings operational. So, sustainability for us, if we go back from the regenerative tourism perspective, and I will touch base on the regenerative tourism as well as part of the discussion later on, is for us to focus on planet and people. This is just a small overview of the different things which we are incorporating right now with our sustainability strategies. One thing is, of course, to focus on eliminating plastic, okay? So we do not want to use any kind of single-use plastic in our operation. Another thing is as well that we are focusing on 100% renewable energies. So the whole destinations are powered by solar power. When it comes to other environmental impacts, and that's where I talked about regeneration, we are focusing, or our focus will be on 30% net positive gain. So that means actually anything what we do right now from a construction perspective, from a development perspective, has a negative impact. So we need to first balance that negative impact and then put an additional 30% gain on top. Engineer Mariam mentioned the importance of certifications. Most of our developments are LEED certified. Most of our developments are LEED Gold and Platinum certified or are aiming for these kind of certifications. When it comes to the social part, you see on the right side the amount of jobs which we are looking forward to generate, either direct, indirect, or induced. We are, of course, looking forward to raise the GDP, which is as well one of the main goals of our vision as part of Saudi Vision 2030 to diversify the economy in Saudi Arabia. So, what do we do? As I mentioned, we are focusing on responsible development. Out of the 90 islands we currently have at the Red Sea development, we are currently only developing 22. And out of the total area of 28,000 square meters, we are only developing 2%. In Amala, it's 5% of the total area which we are currently developing. So we are keeping a lot of undeveloped areas for nature to thrive, and as well where we try to improve as well the nature. As mentioned before, our whole destination is solar powered. We currently have 5 big solar parks, 2 on the mainland, 4 on the mainland and 1 as well even on an island destination. Most of our transportation which we're using on site is either electrically driven, is using biofuels, or as well we have seaplanes in operation. We are one of the only areas in the Middle East where we have actually seaplanes in operation right now, and they are as well operating with sustainable aviation fuel. On top, to drive our environmental enhancement, we are having a massive mangrove nursery, and we have already
right now planted more than 1 million mangroves, which we have been growing ourselves from seedlings. But I don't want to talk only about what we do. I would like to link it as well of how can you drive sustainable tourism. And the first thing which we look into is to drive continuous improvement. But to drive continuous improvement, there's a quote over here. It says, if you can't measure it, you can't improve it. Or as well, how we turn it around, we can't improve anything which you don't measure. So when we talk about tourism, usually there are some key drivers what we measure. Most of the times we are, from a destination perspective, we are looking into number of guests. We potentially look at the RevPAR, the revenue per available room, maybe the ARR, which is the available room rates, average room rates, sorry, or the average spending per cover. We potentially look into the guest satisfaction, the net promoter score, and maybe as well we look a little bit at the employee side, at the turnover. But very few companies and hospitality or tourism industries actually look at the environmental measurements. And why is that? Because it is sometimes difficult to collect sustainability data. People maybe don't know where to start, of where to collect and what to collect. And I just like to give you a small guide of what we have done to measure as well our impact. Number one is we have done extensive studies at the beginning of where we are currently. I don't want to go too much into detail because it will be part of the panel discussion, but we have defined metrics, for example. We are setting ourselves objectives. We have ingrained it into the DNA of our business. And as well, we are benchmarking ourselves, for example, with international certification schemes, as Mr. E had mentioned before. From a social perspective, we have as well encountered challenges. Challenges related to the infrastructure, related to the buy-in of the community, challenges of local trained staff, for example, to join our businesses. So what we are doing, we are listening to the community. We are conducting service again, and as well, we drive this kind of progress. 3 small things which I like to mention right now is we have developed a mobile app which is called Jawar. Jawar is our direct link to the local communities. On Jawar, we are posting job applications. On Jawar, we are having training programs available for the locals. We have trained more than 2,000 local people right now on English skills, upskilling them for English. We are connecting hotel operators with Jawar to local entrepreneurs to drive business. We, with Red Sea Global, we have worked together on a joint venture which is called Tamala. Tamala is called the Red Sea Corporation. So we are currently looking forward to work together with 3,000 local farmers to start producing all the products which we will need in the operation at some point. And lastly, we are working with a lot of educational bodies together to drive this kind of capacity building, to educate as well Saudi youth, so that we have the workforce available in the future to come. So this is just a selection of the different educational bodies we are working together with. With that, I thank you very much for your attendance, and yeah, we will discuss furthermore as well as part of the panel. Thank you very much. You can take, yeah, okay. Thank you. Thanks مارتن. شكرا لك مارتن. واعتقد يعني من اهم الدروس المستفاده يعني من العرض، يعني هم الحين وصلوا مرحله ما بعد الاستدامه، واللي هو الريجنريتنج او تعزيز موضوع يعني الاضافه الى العناصر المهمه في الاستدامه، وهذه نقطه مهمه يعني يجب ان نراعي فيها دائما عندما يعني نعمل في المشاريع السياحيه خاصه، لان ايضا لها يكون اثار كبيره.
ننتقل الآن إلى الأخ محمد العبيداني، وهو مؤسس شركة ميدل إيست جلوبال إيفنت، الشركة العالمية للفعاليات. طبعا هذه من الشركات الرائدة في السلطنة، وقامت بجذب الكثير من الفعاليات الرياضية للسلطنة خلال السنوات الماضية، فعاليات عالمية شارك فيها آلاف من مختلف دول العالم. بيعطينا فكرة عن موضوع الاستدامة أيضا من وجهة نظر الفعاليات بشكل عام الرياضية. تفضل الأخ محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. بس شغل على الفيديو بس تعريفي مباشر. Day of my life. I love the Middle East, so yeah, I loved it. يمكن يتذاهن لكم او يتبادر في الاذهان ايش فكره السياحه الرياضيه ومفهومها في تواجدنا اليوم احنا مع الاستدامه. طبعا احنا اساس الاستدامه معاهم، لان احنا اساسا المشغلين الاساسيين للاستدامه. احنا كشركه شرق الاوسط فعاليات الدوليه، استراتيجيتنا كانت بدات تاسيسها اساسا من ايماننا الكلي باهميه الشباب. فقبل لا كنا نبدأ أساساً في مشروع السياحة الرياضية، كان أهم تحديات كان نواجهها اليوم هو الشباب. هل احنا كنا جاهزين ندخل في نطاق عالمي؟ هل كنا قادرين أن نستقطب العالم للسلطنة؟ لأن المشروع كان واضح بدايته وتأسيسه أن استهدافنا العالم للسلطنة وليس السلطنة للعالم، يعني كنا نستهدف دائماً تدفق. طبعاً خلال مسيرتنا أنا بشكل مختصر حطيت العوائد الاقتصادية اللي قدرنا نحققها للسلطنة خلال السنوات الماضية، بما فيهم العام الحالي تقريبا تجاوزت 3 مليون ريال عماني بشكل سنوي. هناك تدخلات مالية، تدفقات مالية، فكان الهدف الأساسي من الموضوع هو وجود تدفق سياحي للسلطنة. كيف قدرنا نحقق هذا؟ نرجع إلى تاريخ الشركة. الشركة من 2013 ل 2017 كان الهدف الأساسي هو خلق شباب عماني متمكن قادر إدارة المرحلة القادمة. فكانت أهم الأحداث اللي احنا كنا نشتغل عليها خلال الفترة الماضية هو تدريب الشباب العماني، تواجد الشباب العماني في الساحة، تنافس على مستوى عالمي. طبعا حتى نوصل إلى مستوى عالمي كان لابد من وجود قوة بشرية قادرة أنها تدير هذا النوع من الأحداث العالمية. طبعا برامجنا اللي احنا اشتغلنا عليها كان فيها تحديات. من أهم التحديات أن احنا كنا نستثمر، واستثمارنا في الشباب العماني كان هو أهم، خلنا نقول اليوم هو كم آسد. احنا كان عندنا آسد حقيقي واللي هو الشباب العماني. استثمرنا فيهم برامج تدريب متخصصة، برامج عملية مباشرة، وكان أهم البرامج العملية المباشرة هو حجم الفعاليات السياحية الرياضية اللي كنا ندخلها للسلطنة بشكل سنوي ومتزايد لحد ما قدرنا نوصل إلى مستوى عالمي. فكانت
اليوم النتائج موجودة نقدر نشاهدها بشكل عام. طبعا من بعض التحديات الأخرى اللي اليوم احنا نتكلم عنها كانت هي مفهوم الشراكة بيننا وبين القطاع العام، بين القطاع الخاص. كيف احنا ممكن نخلق من السياحة الرياضية أيضا جانب. هناك في ديسكشن كبير راح يكون على البانل بموضوع كيف ان احنا ننمي ما بين السياحة الرياضية وما بين خدمتها للاستدامة ومفهوم الاستدامة. طبعا أيضا الجهات الحكومية والجهات القطاع الخاص كان لها دور خلال 10 سنوات الماضية في عملية نقل مفهوم الحالي اللي هم كانوا يشتغلوا عليه وربطه بالاستدامة. كيف احنا نربط الاستدامة بالقطاع الخاص، كيف نربط الاستدامة بالحكومة. هذه كانت واحدة من التحديات اللي احنا حاولنا نشتغل عليها خلال السنوات الماضية. طبعا ما نريد نسهب كثير لأن تاريخ الشركة والأمور اللي احنا اشتغلنا فيها خلال أو النقلة اللي قدرنا احنا نحول فيها مسار السلطنة في السياحة الرياضية كان مجهود ويشكر عليه أيضا سلطنة عمان متمثلة بحكومتها كوزارة التراث والسياحة، كبلدية ظفار، بلدية مسقط. كل هذه الجهات كانت داعم رئيسي لتغيير مفهوم السياحة الرياضية. طبعا علاقتنا وثيقة جدا في مفهوم اليوم اللي هم ذكروه كلهم في الاستدامة. احنا استدامتنا اللي نتكلم عنها اجتماعية برقم واحد، لأن احنا تواصلنا شبابي وهدفنا الشباب وتطوير البنية التحتية مع الشباب. الجانب الآخر واللي هو الاستدامة البيئية. طبعا احنا وين ما تواجدنا تواجدت معانا البيئة، بمعنى احنا أي منطقة ندخل فيها أو أي حدث رياضي احنا ندخل فيه دائما نطور البيئة اللي ندخل فيها ونتركها بشكل أفضل مما كانت عليه، ونحاول نخفف الفوت برنت اللي تكون في هذه المنطقة قدر المستطاع، بحيث أنها تكون المنطقة هذه يعني مستدامة للأجيال القادمة وما تتدمر البيئة اللي موجودة فيها. وطبعا هذا ممكن احنا نذكره في أمثلة كثيرة أخرى لاحقا. أيضا الاقتصادي، والجانب الاقتصادي احنا دائما كان تركيزنا على السياحة الخارجية وتدفق السياحة الخارجية للداخل، وهذا كان هو الهدف الأساسي من المشروع. وطبعا هذا مثل ما ذكرنا في بداية الحديث النتائج المالية كانت واضحة كعوائد اقتصادية متنامية بشكل سنوي. واحنا أيضا نقول مش متسرعين دائما في عملية النمو. كل ما تطورت البنية التحتية عندنا كل ما تقدمنا في أنواع الأحداث الرياضية العالمية اللي نستقطبها للسلطنة. وطبعا خلال العام القادم والأعوام القادمة راح تستمعوا لي الأحداث القادمة إن شاء الله في السلطنة وحجم الأحداث القادمة في السلطنة، وكل هذا يأتي لمرحلة وكل مرحلة تتوافق معها. طبعا هذا بما يخص تواجدنا اليوم احنا معاكم في 3 elements أساسيات. شكرا لكم. شكرا لك محمد على هذا العرض. طبعا يعني هنا محمد ذكر بشكل عام الموضوع كيف موضوع الفعاليات، إدارة الفعاليات وتطبيق موضوع الاستدامة فيه. تأثير البعد الاجتماعي والبيئي من أهم العناصر. لما نتكلم أيضا على موضوع التنفيذ هذه يعني احنا عندنا التنفيذ سواء أي حاجة في السياحة فعالية أو منشأة أو حاجة في التنفيذ، أيضا هناك عناصر مهمة يجب أن نراعيها. والتنمية المجتمع، تنمية المهارات للشباب، وهذه من أهم النقاط اللي نوعا ما تكون رافد في أي مشروع سياحي، لازم أن تنمى بشكل كبير. شكرا لكم جميعا حقيقة على هذه العروض الشيقة. وننتقل الآن إلى يعني نناقش المحور الأول في الجلسة الحوارية، واللي هو التحديات التي تواجهها السياحة المستدامة بشكل عام على المستوى العالمي، وأيضا إن كان هناك بعض الأمثلة على هذه التحديات على المستوى الإقليمي أو المحلي. فبناخذها أيضا بنفس الترتيب، يعني نبدأ من الأستاذ إياد. يعني إذا ممكن يعني تخبرنا إيش الأهم أو أكبر التحديات المستدامة التي تواجهها من ناحية المعايير وتطبيقها على المستوى العالمي والإقليمي بشكل عام. على العالمي والإقليمي هن بيشبهوا بعض كتير. يعني التحديات، أكبر تحدي هو الانجيجمنت أو يعني كيف التجاوب تبع اللوكلز أو المواطنين
لفكرة الاستدامة أو السياحة المستدامة، لأنه في كتير ناس ما بتفهم شو هو الكونسبت هذا أو شو الفكرة وراها وليش لازم يتابعوها وشو رح تفيدهم. فأول شيء في الأويرنس ريزنج، أو إنه لازم نقدر نوضح فكرة الاستدامة وشو هن الحسنات اللي رح تجيبها هاي أول شيء للاستدامة. وثاني شيء في طبعا إنه تطبيق الأفكار كل هاي على بالمنطقة. نعم. يعني مثلا قصة شفنا هلا كتير تجربات حلوة أو اكزامبلز حلوة جاي من مارتن مثلا كيف طبقوها، ومن الأخت مريم كمان كيف طبقت على من عدة نواحي. وهذا ما عم بيصير، يعني مش عم نقدر نحول الأفكار لبراكتيكال على الأرض. نعم. فهذا التحدي اللي لازم أول شيء، الأكبر تحدي بالنسبة لي. جميل، شكرا اياد. مارتن، بالنسبه لك ماذا ترى بالنسبه للتحديات الكبيره التي تواجهونها في مشروع مثل مشروع البحر الاحمر والتطوير اللي قائم فيه بالنسبه لتطبيق الاستدامه؟ Well, I think we are in a very unique situation over there. On one side, we have the challenges that we are developing something completely from scratch, which is a very good opportunity, but as well a challenge. Okay, so we are talking about a blank canvas. There was nothing there before. It was literally, most of the islands have been very bare. There was no vegetation or very limited vegetation, for example. On the other side, we have a very, very rich marine life over there. We have one of the biggest coral reefs just in front of our house. And of course, we see ourselves as custodians of the environment right now. So on one side, to enhance and to enrich the environment from a terrestrial perspective, and on the other side, to protect the marine environment. When it comes to social, or let's say cultural aspects, again, from a sustainability perspective, from a challenge perspective, the challenge which we have, and I've heard the same kind of thing right now over here in Oman, is as well the local workforce. To have people working in the hospitality sector, let's say in the international hospitality sector. Mr. Jens was referring yesterday to one of the terminologies which we are using in Saudi Arabia, which is called hafawa. Hafawa is the traditional hospitality from a, let's say, tribal perspective. Because technically hospitality was always very strong in Saudi Arabia. It was always very strong when it comes to religious tourism, when it comes to pilgrimage. Yes. This kind of hospitality was always there. But now the challenge is for us, okay, how do we translate that local hospitality into an international setting? Yeah. And that's why we are doing a lot of education, a lot of training, of upskilling right now the local communities, and of course to engage them. So the social aspect for us plays one of the most critical roles as well. Thank you. So you think the problem is the skill levels for the local force to be on international standard? Is that? Yes. So that's, I mean, of course, one thing would be already language. Okay. Right now, where we are investing a lot of educating people as well from a English perspective. On the other side, we do not want to lose the Arabic language, because the Arabic language is a very, very big part of the culture. Okay, so it's as well as to find this kind of balancing of how do you address international tourism, how do you attract, as I mentioned before, luxury travel, but as well to keep the authenticity of Saudi Arabia when it comes to culture, when it comes to language, and so on. Thank you. شكرا مارتن. بالمناسبة طبعا في يعني مترجم اللي حاب يعني يسمع الإجابات باللغة العربية في ترجمة لها مباشرة، يعني اللي يحتاج هذا الشيء. مريم، مهندسة مريم، من ناحية التطبيق، من ناحية التصميمية بشكل عام،
ما هي التحديات يعني اللي تواجهوها في تطبيق الاستدامة؟ أنا ممكن أبني على إجابة الأخ إياد من ناحية قلة الوعي. نعم. فأكبر تحدي أعتقد هو نشر الوعي بالجوانب الإيجابية للاستدامة. فحاليا يعني النظرة للاستدامة أنه أمر ثانوي. نعم. والناس ما مستعدة أنها تستثمر فيه. نعم. ولكن أن العوائد الاقتصادية المستقبلية عوائد كبيرة. فالتحدي هو أن نشر الوعي المجتمعي. جميل، شكرا. هل هناك أيضا يعني فكر أن تطبيق الاستدامة خاصة على مرحلة التصميم مكلف مثلا من ناحية تصميمية؟ هو ممكن يعني المواد ممكن تكون مكلفة أكثر، ولكنها على المدى الطويل الاستثمار فيها مجدي. يكون لها عائد أكبر على المدى الأطول. نعم. أيوة نعم. تمام، شكرا مريم. الأخ محمد، بالنسبة للفعاليات اللي تقوموا فيها يعني إيش أكبر التحديات اللي أنتم تواجهوها في هذا المجال؟ طبعا مثل ما أظن كلنا مشتركين في نفس النقطة، وهي نقطة أساسية. نعم. محورية، اللي هي الشباب. دائما أنت اليوم أنت ما ممكن أنك تطور أي حاجة إذا كان الوعي غير موجود، إذا كانت الثقافة غير موجودة، إذا كانت البنية التحتية مش جاهزة أنك اليوم تستمر. فدائما احنا أهم أصعب كانت التحديات اللي نواجهها ولازمنا يعني مستمرين في مواجهتها، هو خلق هذا النوع من الثقافة بين المجتمع، بين الشباب. نعم. بأهمية دور السياحة الرياضية ووجودها كجزء لا يتجزأ أساسا من مشروع السلطنة. نعم. يعني السلطنة رايحة لاتجاه 2040 مثلا. نعم. 2040 السياحة هي جزء لا يتجزأ منها. صحيح. فإذا احنا اليوم عشان نوصل لهذا الجزء من السياحة هذا محتاجين يكون عندنا خطة استدامة واضحة. نعم. وما ممكن تطبق إذا كانت اليوم فئات المجتمع أو اندماج المجتمع مع المفهوم هذا نفسه. جميل. وطبعا هناك أمثلة كثيرة احنا ممكن اليوم نتكلم عليها، مثلا الجبال، الأودية، تنميتها هذه وتطوير المسارات فيها، تبقى عملية المحافظة عليها ما بعد تطويرها. نعم. يجي من وين؟ يجي من دور الشباب، يجي دور من أهل المنطقة أو الوعي اللي يكون موجود بهم. هذه هي تقريبا من وجهة نظرنا احنا أهم التحديات، هي وجود المجتمع جزء لا يتجزأ من المشاريع هذه. جميل، شكرا لك. طبعا يعني هو بطبيعة الحال يعني في كثير من الأحيان يعني مثل هذه التحديات موجودة في تطبيق معايير سواء الاستدامة أو غيرها، لكن في نفس الوقت يعني تعتبر كفرص، يعني ففرص إن الواحد أو من ناحية فردية أو مؤسسية إنهم يبدعوا بابتكار حلول تساعد لتغطية هذا الجانب. يعني فيعني ناخذ المحور الآخر هو في موضوع الجلسة، ما هي الفرص والحلول الابتكارية التي يعني ترونها مناسبة ربما قد طبقت في بعض الدول أو بعض المؤسسات اللي ساعدت؟ يعني في العروض السابقة ربما مارتن عرض بعض الأشياء والبقية أيضا عرضوا بعض الحلول، لكن من وجهة نظركم هذه التحديات ما هي يعني الأفكار اللي أو الممارسات اللي قد تساعد في يعني تحدي هذه التحديات أو مجاوزة هذه التحديات؟ إياد إذا ممكن تفيدنا. أفكار بس واقعية، يعني أفكار واقعية. لا، أفكار واقعية، لا هني الأفكار هيني يعني مثل ما السيد محمد عامل شيء كتير حلو من ناحية السياحة الرياضية إذا نعم. بدك. هذه نوع من السياحة اللي هي مستدامة، فهي كتير ملائمة للسياحة المستدامة في واجهة سياحية. ونفس الشيء في كتير قصص تانية الواحد بيقدر يعملها لا يقدر يجذب طبقة ناس معينة. مثلا خلينا نحكي نكفي على الاكتيفيتيز او الاكسبيرينسز اللي لازم نجرب نجذبها، اللي هن مثل الهايكينج، شركات اللي بتعمل كمان اللي بتفسر عن البيئة والطبيعة والتنوع البيئي اللي عنا بالبلد، لأنه هو فعلا حتى في صلالة يعني جوز الهند والعنبر والعود والاشياء العربيه اللي الناس بتحبها كثير من برا ومش ما عندها اي فكره عنها. صحيح. يعني هدول كل هدول بيقدر يكونوا عناصر في البرودكت، التوريزم برودكت او في السياحه اللي لازم
نقدر نخترع اذا بدك تورز تريبس اكسبيرينسز حتى نجذب الناس لهون. انا من يعني وهذا بيساعد في تعزيز الوعي بشكل عام يعني بموضوع الاستدامة. طبعا وبعدين بحس الناس يعني اهل البلد بحسوا فخورين انه عم بيقدروا هن يحكوا عن تراث وتاريخ وعادات البلد. صحيح. ففي عدة طرق اللي واحد بيقدر يستعين بهدول الثلاث اللي قلت عنهم حتى يقدروا يبنوا سياحة مستدامة. جميل، شكرا اياد. طبعا انوه للجميع المشاركين بناخذ اسئله بعد شويه، فزين لو الحد عنده بعض الاسئله المباشره في هذه المحاور يجهزها، وايضا تكون يعني يعني موجهه في هذا الموضوع يعني. مارتن، اعتقد يعني كان عندك بعض الامثله الجميله التي تم تطبيقها معاكم في مشروع البحر الاحمر، فما هي يعني الابتكارات والفرص والممارسات التي تغطي هذه او تجاوز هذه التحديات معكم؟ Of course, I mean, if we talk from an innovations perspective, we also look into technologies. Okay, one which I mentioned right now is, for example, the Jawar app. Yeah, to really use technology right now to get in touch with the communities, with the local villages around us, and to as well engage them, which is really, really important because you can't just start developing things without engaging the local community. So technology for us plays a really, really vital role, and I think in nowadays world we can't neglect these kind of innovations. Sure. When it comes to other innovations, we always try to look into, okay, so what are new things which we can do differently? And just talking about regenerative tourism, this kind of concept is very new. True. It is still very difficult to even define what is regenerative tourism. And of course, as well, currently we are at a stage that we need to achieve sustainable tourism first before we can go the next step on regenerative tourism. So that is already as well a very innovative point to look at. A lot of things which we implement, and I want to touch base as well what Engineer Mariam was just mentioning as well, and your question when it comes to costs. Yeah. Of course, these kind of developments, if you go for LEED certifications or any kind of other international certification, or even national ones, which we have in Saudi Arabia, Mostadama, for example. Yes, the initial cost is higher, but the return of investment is over a long run much, much more as well. And on the other side as well, nowadays, let's think about as well the investment side. You are not able to attract investors anymore if you are not developing and building in a sustainable way. Yeah, so it's from an investment perspective as well, it's more or less coming a norm. Sure. That you need to do it as well in a sustainable way. So yes, you potentially need to spend more to get as well then the right investment as well on the other side. And another thing as well, which I just combine right now, everybody. From Mohammed, what he mentioned right now with this kind of sports or sports tourism. Let's call it sports tourism as well. I would say that the World Cup in Qatar has shown us of how powerful big sport events or in general sports can be to attract people as well to the country and to get them as well to stay, to spend money, and to return as well for different events. So for me, tourism and sports are one of the key drivers as well when it comes to sustainability in general. Very good. Thank you. شكرا لك مارتن. بطبيعة الحال يعني أنا أتوقع أن موضوع التكاليف أو الفكرة أن تطبيق الاستدامة مكلف، هذا ربما perception أو توقع يعني حاجة في البال يعني، لكن اتضح في كثير من الأحيان أنه ما دائما يكون مكلف. هو فقط الفكرة أن إذا طبقت الاستدامة ستكون مكلفة، لكنها ما بالضرورة، لكن إن كانت مكلفة فهو العائد عليها الأهم يعني في المستقبل. المهندسة مريم، بالنسبة من الناحية التصميمية يعني ما هي الفرص اللي أنت ترونها يعني في خلق أو تصميم حلول إبداعية جديدة تتواكب مع الاستدامة؟
حاليا في مفهوم جديد منتشر وهو التوأمة الرقمية ديجيتال تويننج بين المدن. نعم. فإذا في مدن مختلفة يعني متشابهة في بعض المقومات أو بعض الأهداف، فممكن يكون في مشاركة يعني المعايير أو الأهداف وحتى الأرقام. نعم. وممكن هذه تساهم في الاستدامة إذا مثلا مدينة في منطقة أخرى متقدمة مثلا. نعم. ممكن تستفيد من هذه الخبرة وتكون في مشاركة جميل. في الخبرة. فهذا يعني يمثل فرصة صحيح. للمدن اللي قاعدة تنشأ الحين. صحيح. أنها تستفيد من هذا المنظور. بالضبط. جميل. وهذه نقطة مهمة. يعني احنا اليوم يعني وإن كان نتكلم عن الاستدامة في محور أو في سياق العماني، لكن هذا الموضوع عالمي، فنحن يعني في نفس القارب يعني على مستوى العالم، فيجب أن نتعلم وناخذ الخبرات، وما لازم احنا نبدا من الصفر. يعني ممكن نبدا من حيث انتهى بعض نستفيد من الخبرات السابقه، فهذا سيساعد يعني. فتوأمة المدن جميل حقيقه، وممكن في الاستفاده على محاور متعدده. شكرا مريم. محمد، بايش الفرص اللي شفتوها انتم بالنسبه لكم يعني في يعني ساعدتكم على النجاحات اللي حققتوها في السنوات الماضيه؟ مقياس النجاح مالنا كان مبني على التعامل مع كل محافظة في سلطنة عمان بشكل مستقل. محافظة مسندم كطبيعة نعم. ما تتوافق مع محافظة مسقط. جميل. مشروع اللي في مسقط ما يتوافق مع الجبل الأخضر، اللي في الجبل الأخضر ما يتوافق مع محافظة ظفار. جميل. فكانت مقاييسنا مبنية على أن المشاريع تصمم بما يتوافق مع بيئة المنطقة نفسها. جميل. وأيضا كان دائما عندنا مقياس أساسي وهو عادات وطبيعة المنطقة نفسها. نعم. فالثقافة لابد أن تندمج جزء لا يتجزأ من البيئة نفسها، فنحاول دائما نحافظ على جانب الطبيعة والبيئة والثقافة. جميل. ندمجهم في كل. فمشروع مسندم كان له دور آخر في تنمية مسندم. نعم. من ناحية البنية التحتية كطرق كمسارات قبلية، كان لها مقياس آخر. وحتى نوع الفعالية الدولية اللي دخلت في مسندم وقتها كانت تتوافق مع بيئة مسندم. يعني مسندم هي كانت بحد ذاتها مختلفة، ففتحت فرص. صحيح. واليوم ما شاء الله نشاهد ان الشباب في مسندم هم مستمرين على نفس الجانب اللي احنا اليوم، فخلقنا فرص في مسندم. مسقط كذلك. نعم. نوع الفعاليات وطبيعة الفعاليات اللي خلقناها في مسقط لا زالت موجودة، ولكن تتوافق مع بيئة مسقط وطبيعة مسقط. نعم. وتقيس على ذلك. فاحنا هذا هو النوع الأساسي من الاستراتيجيات اللي اشتغلنا عليها، بحيث أن احنا نتوافق بخلق الفرص في هذا الجانب من الاستدامة. شكرا محمد. وهذا عنصر مهم. يعني اليوم موضوع ان كل محافظة معنا في السلطنة عندها ميزة نسبية وعندها خصوصية، فما بالضرورة نفس الفعالية ممكن تتوافق مع كل المحافظات، فموضوع هذا مهم. ومن باب أولى طبعا التجارب الدولية كذلك. يعني ما كل التجارب الدولية ممكن تتوافق معنا. احنا عندنا خصوصيتنا الثقافية، عندنا خصوصيتنا الاجتماعية. احنا ممكن ناخذ هذه الاشياء نتعلم منها ونستفيد منها ونطبقها بطريقة انها تكون تتوافق معها. وهذا عنصر مهم في الاستدامة، لانها لو ما توافقت سيزيد استدامتها. يعني في النهاية تقبلها في المجتمع مهم. تمام. ناخذ اسئلة الحين من الحضور. انا متأكد ان هناك العديد من الاسئلة اللي موجودة، فناخذ بعض الاسئلة السريعة. يعني تفضل. نعم. يا بليز هناك ورا شوية لو سمحت. We'll come back to you إن شاء الله. I'm really sorry, but have many questions for you about sensibility for the tourism, especially for the trekking, hiking in the mountain. Why not the government try to support like small motels in the mountains? Small motels, camp in the mountains. Actually, this camp or the small motels in the mountains is supporting the environmental, because this is a new model of the tourists. They try to supporting it. So we try in the new vision for the tourist to make environmental tourist. Yes. Help the environmental. Yes. So we try in the new vision of the futures to supporting tourist environmental, like mountains, the trekking, Sure. hiking, and so ever. So I'm trying for the attendance people right now to
give advice, what are the visions for the mountains, the trekking, hiking, make excursions, tour operator, investment in the mountains, because all the time you hear mountains, mountains, mountains. It's important for the environment. But hotels and resorts in the long term destroy the environmental. But the camp, using the tools and equipment to make a small camp in the mountains, in the desert, supporting the environmental. Thank you very much for your support and read the vision about that. Thank you. Thank you. Thank you. Let's take another question and then we can answer them together إن شاء الله. هنا في المقدمة لو سمحت. Good morning. I have a question regarding the Red Sea development. I actually lived in Saudi from 75 until worked, and lived in Saudi from 75 to 84. And I've watched Saudi, what's happened, especially in the last 5 years, which is dramatic. But I have a question. Saudi Arabia is a population of 28 million people. The developments in Red Sea, how many of those 28 million people can afford to stay in those resorts in the Red Sea development? Domestic regional tourism is essential for the whole region, not just for singular countries. But we need to have high quality, very high quality, but affordable and authentic accommodation for the local populace. Thank you. Thank you very much. اوكي سو ناخذ الاسئله هذه. نبدا بالسؤال الاول واللي هو نوعا ما كان يتكلم عن موضوع الفنادق في المناطق الجبليه وتاثيرها يعني. فاياد هل عندك تعليق على هذا السؤال؟ I'm going to answer this one in English for the gentleman. Okay. First of all, yes, mountain tourism is very, very important, but it seems like I can understand that you are unhappy with the kind of support you're getting from the government, if I'm not mistaken, or from the local stakeholders. And it's important to try to perhaps try to explain to the local stakeholders and the people and create a cluster where people can come together regardless of government support or municipal support or government support, and create your own product and to market it. So there is no magic bullet. Nobody's going to come and help you develop your product. You have to develop it yourself with 3 or 4 stakeholders, whether in transport, nature tourism. You create your own little cluster and then you can develop your product. So it can happen if you have that vision. All it needs is 4 or 5 people together, sending out to niche travel agencies or marketing agencies abroad, rather local marketing agencies, to develop your package and send it abroad, and then you can actually create a strong product yourself with a few people supporting you around you. The sky is the limit. But this is something we say all over the world, and it doesn't apply to Oman, that don't expect the government to come and help you or the local authorities, because you're ahead of the curve. You have to create it yourself. That's my advice to you. شكرا اياد. مريم ربما هذا ايضا السؤال له علاقه بموضوع التصميم، لان ايضا موضوع ان تصمم بعض الاشياء على مناطق جبليه قد يكون له تاثير سلبي، فما هي المعايير او الاشياء اللي نقدر ناخذها في مرحله التصميم لتقلل من موضوع التاثيرات السلبيه؟ بدايه يعني لازم يكون في دراسة للموقع المشروع، سواء كان في الجبل أو في أي مكان ثاني، ودراسة مثلا الأثر البيئي لهذا الموقع. جميل. فيتم هنا في عمان مثلا أي مشروع سياحي لازم تتم هذه الدراسة وتسلم إلى هيئة البيئة وبعدين يتم الموافقة. فإذا كان في أي تأثير سلبي فهنا يكون في مثلا مراجعة، دراسة يعني تغيير الموقع أو يمكن مثلا تقليل المخاطر. نعم. ومن ثم يعني أهم شيء إن يكون الموقع مدروس. نعم.
وفي حلول لاستدامة نعم. الموقع والطبيعة. يعني تتوافق مع تقلل من آثار ربما يعني الموقع. تمام. أيوة. شكرا. ننتقل إلى السؤال الثاني الموجه إلى مارتن. بالنسبة لهذا الموضوع، طبعا موضوع أن بعض المشاريع قد لا تتوافق مع يعني قدرات السياحة الداخلية، أيضا موضوع عام ليس فقط في البحر الأحمر وإنما أيضا يعني موجود في كثير من البلدان. فما هو يعني طبيعة الإجراءات مثلا التي تقوم فيها؟ All right. Coming to the point as well from the initial presentation. So the Red Sea, as I mentioned as well, is looking forward to establish themselves as a luxury tourism destination. Saying that, and Michael, to answer your question as well on that, yes, you will definitely reduce the access, let's say it like that, to a certain amount of people. Let's be honest, okay? But that's as well the vision currently of the project. It doesn't mean that within Red Sea Global at some point we will not start as well developing areas, or we will add additional hotels which are more affordable. The other thing as well, which I again would like to highlight, because you mentioned right now the 28 million Saudi nationals, for example. Again, the whole purpose for us is to generate employment, to upskill as well the economic benefits in the region of where we are operating right now, so that actually there is a higher spending power at some point in the country when it comes to certain destinations. But as it currently stands, yes, we are a luxury travel destination, and it will remain fairly exclusive because we have as well a tourism cap. So we have as well limited the amount of people who can actually come to the destination once it's fully operational. And that tourism cap is literally sitting at 1.5 million for both destinations. So we are talking about 1 million visitors for the Red Sea, and we are talking about 500,000 for Amala. Thank you. Thank you very much, Martin. تمام. ناخذ مجال أيضا للأسئلة إذا حد عنده أي استفسارات. تفضل الأخت هناك. لا، خلف. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سؤالي موجه للأستاذة مريم بخصوص المواصلات. نحن في المحافظة نعاني من أزمة المواصلات وخاصة في الخريف، فما هي الحلول التي سيتم إعدادها من أجل تلك الزحمة التي نعاني منها وخاصة في الجبال؟ هل هناك طرق معينة من أجل القضاء على هذه الأزمة؟ وشكرا. شكرا لك، يعطيك العافية. ناخذ سؤال آخر هنا على اليسار لو سمحت. طبعا هذا بيكون آخر سؤال على أساس ما نتوسع كثير في موضوع الوقت، ما نتأخر، فناخذ هذا يكون آخر سؤال إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. علي فاضل من قطاع الطيران. أولا نشكركم على الطرح الممتاز جدا بخصوص الاستدامة. الاستدامة تعتبر من المواضيع الحساسة والجديدة في دولنا الخليجية بشكل عام. فسؤال الموجه للجميع بخصوص الاستدامة، مثل ما تعرفون الاستدامة هو يعتبر من المشاريع المكلفة، فالاستدامة مش من السهولة انك تحقق الاستدامة. فالسؤال، هل في جهة معينة أو هيئة معينة مثلا تنصحون فيها بحيث أنه تحط المعايير والأسس الأساسية بحيث تضمن واضح تطبيق الاستدامة؟ واضح. فإذا تركت الاستدامة بشكل طوعي قد أنه الكثير ما يلقوا إلى الاستدامة. واضح. فنريد نصيحة وتوجيه من قبلكم ومن خبرتكم، هل يمكن تأسيس مثلا منظمة معينة، هيئة معينة تضمن فرض الاستدامة؟ شكرا الأخ علي. تمام. ناخذ السؤال الأول مهندسة مريم بالنسبة للمواصلات، وهذا يعني طبعا ربما هي موضوع
محافظة ظفار وموسم الخريف يشكل عبء كبير لهم خلال موسم واحد، فما هي الحلول يعني من وجهة نظرك في معالجة هذا الموضوع؟ يقول لكم الأخ محمد سوقو شكل. هو موسم الخريف تحدي كبير، لأن موسم الخريف شهرين وعندنا نحن 12 شهر، فصعب أنك تعمل حل فقط شهرين وبعدين خلال السنة. يعني ما يصير مثلا بتوسع الشوارع، بتضخ مبالغ عشان توسع الشوارع، بتكون مستخدمة فقط خلال شهرين وبعدين باقي السنة تكون فاضية. نعم. فهنا ندور حلول مستدامة، واللي هي مثلا خلال فترة الخريف ممكن يكون الاعتماد أكثر تقليل عدد السيارات اللي تدخل. المواصلات العامة ربما أيضا. أيوة، المواصلات العامة تكون أكثر، وفي يعني نعم صحيح. يعني ممكن تكون الدراجات الهوائية حل، ترى لا تستهين بالموضوع. يعني كل اليوم تقريبا الإمارات كلها أصبحت خط متواصل بالدراجات، قطر كذلك، السعودية كذلك. احنا اليوم في مسقط بدأت بعض الجهات، فالحلول انك اليوم تقلل من صرف الكربون واستخدام السيارات والحرق. اذا نتكلم عن الاستدامة البيئية طبعا صحيح، تقليل الكربون هذا اساس يعني. في حلول كثيرة بما يتعلق بموضوع الدراجات الكهربائية. نعم. اليوم من دون استخدام البترول، هذه تعتبر حلول في وقت الزحمة خلال فترة الذروة. ايش المشكلة ان الواحد لا صحيح تتواكب مع العالم يعني. بشكل عام يعني ايضا موضوع المواصلات العامة اللي هي ايضا ذات كفاءة تستخدم على مستوى عالي. ننتقل للسؤال الاخير لان الوقت نوعا ما اخذنا، واعتقد هذا السؤال ربما الافضل يجاوبه اياد بحكم موضوع هو تكلم عن موضوع المعايير، والمجلس العالمي للاستدامة الGSTC عنده هذه المعايير. فسؤاله هنا كيف ممكن هذا الموضوع يساعد في نوعا ما توجيه الاستدامة، لأنها إذا تركت بدون قياس وبدون متابعة كل حد ممكن يحطم. كله موجود على الإنترنت، كل شيء مطلوب موجود على الإنترنت. فنوعا ما يعني ممكن تشرح على السريع ما هي المؤسسة العالمية، المجلس العالمي Global Sustainable Tourism Council هو اللي عمل accreditation اللي هي بالعربي. بدك نعم. تساعدني هون. accreditation اللي هي يعني اللي هي كيف بدنا نقول accredited؟ لا يعني هي أعطت الحق ل3 شركات في العالم. نعم. واحدة منهم Green Destinations، الثاني اسمها Earth Check، والثالث اسمها فيريو، اللي يقدروا يصدقوا واجهات سياحية. نعم. بنفس الوقت هلا في عم نحكي عن الواجهات، عم نحكي كمان عن الشركات السياحية مثل الأوتيلات، الفنادق، وحتى شركات النقل. هذا في عندهم ستاندرد تاني او نعم. سيستم تاني او استراتيجية تانية مع معايير ومقاييس موجود يعني. نعم. لا سوى للوجهات او الفنادق للواجهة سوى نعم. للشركات. هذا كله موجود، وفي شكراً. سيستمات او سوفت وير اونلاين بيقدروا هن يدخلوا كل الانفورميشن هذا ويتاكدوا منه ويطلع لهم شهاده. طب شكرا إياه. طبعا هي هذه الفكرة ان هذه المنظمة العالمية حاليا عندها معايير لاستدامة الوجهة بشكل عام. الوجهة هنا ممكن تكون محافظة، ممكن تكون السلطنة بشكل عام هي وجهة سياحية، ففي معايير. من ضمن هذه المعايير ايضا هناك معايير لكل عنصر من عناصر القطاع السياحي. فالفنادق عندها ايضا معايير خاصة، التور اوبريتورز اللي الرحلات السياحية عندهم معايير خاصة، الاتراكشنز الاماكن العامة للزيارة. فكل وحدة فيها لها معايير وتراعي 4 عناصر مهمة اللي هن الثلاثة: البعد الاجتماعي، البيئي، والاقتصادي، زايد المانجمنت سيستم او الاداره. فهذه المعايير موجوده. الحين التحدي الاكبر ان مثلا احنا معنا امس كان نقاش بسيط في جعل محافظه ظفار تعتمد من الGSTC كوجهه سياحيه معتمده. ففي هذه الحاله كون نتحصل على هذا الاعتماد معناته ان كل العناصر او كل السلسله اللي موجوده في القطاع السياحي تكون ايضا سيرتيفايد، وهذا بيساعد ايضا في جلب الناس من الخارج انهم يعرفوا ان هذه الوجهه يعني عندها حاصله على الشهاده. فمثل هذا النوع من السيرتيفيكيشن يساعد بشكل عام. مارتن, in few words maybe you can add up يعني. Yeah, I just want to say
Ali, sorry to answer in English, but my Arabic is not great. I just wanted to jump a little bit of what you mentioned related to the costs. So that sustainability is costly, but I would like to throw the question back: how costly is it if we don't do anything? How costly will it be in the future if we are not starting to be more sustainable now? What kind of impact will it have on the environment, on people, and so on? So maybe that's something to finish. صحيح. شكرا مارتن. كنت أريد يعني أعطي المجال لكل واحد فيكم يعطي آخر كلمة، بس مارتن خلاص خلص دوره، فممكن البقية يعني إياد، ما هي آخر كلمة ممكن توجهها بخصوص الاستدامة مريم؟ وأيضا أنا مش رح أزيد شيء على مارتن. بتصور يعني الختم تبع مارتن إنه فعلا إذا ما كنا مستدامين وقررنا بصير الكوست أعلى بعد كم سنة أو بعد فترة، فضروري السياحة تتوجه للاستدامة. نعم، شكرا مريم. نفس الشيء اتفق معاهم، وهي الاستدامه ما تكون بس في السياحه، بس في كل يعني جوانب الحياه. جميل، شكرا لك مريم. محمد. الاستدامه يجب ان نفكر في اولادنا ومستقبلهم. اذا اليوم تريد تفكر في مفهوم الاستدامه، فكر ان عندك ابناء وابناء ابناء، فكل ما حافظنا عليه اليوم يدوم ان شاء الله للمستقبل القادم. خلاص انت ما خليت لنا كلام يعني. في الختام حقيقة أشكر الفريق اللي معي نيابة عنكم، أشكركم جميعا على وجودكم معنا، على تفاعلكم. أتمنى أن الجلسة كانت مفيدة. مارتن شكرا لك، إياد، مريم ومحمد على إثراءكم لهذه الجلسة الحوارية. نتمنى أن ساهمت ولو بجزء بسيط في تعزيز مفهوم الاستدامة، وأيضا أن نطلع بحاجة قد نستفيد منها إن شاء الله في تطبيقها سواء على المستوى الشخصي أو على المستوى اللي احنا نقوم فيه في أعمالنا يعني. شكرا لكم جميعا، ونتمنى لكم إن شاء الله تكملة طيبة للبرنامج وللمؤتمر. أجدد الترحيب بكم حضورنا الأكارم. نود التنويه هنا وحرصا على تسهيل تجربتكم ندعوكم إلى الاستفادة من رمز الاستجابة السريع QR كود للتعرف على تفاصيل وفعاليات هذا المؤتمر. حضورنا الأكارم، من الثمار الجميلة لهذا المؤتمر وفي سياق الجهود المشتركة لتعزيز الابتكار في قطاع السياحة وتقديم خدمات متميزة تلبي تطلعات السياح بما يسهم في دعم النمو السياحي والاقتصادي. يسرنا الإعلان عن توقيع مذكرة تفاهم بين جهتين، وهما شركة ظفار للسياحة وشركة أوج الابتكار. يسرنا أن ندعو الفاضلة فاطمة بنت يوسف آل إبراهيم رئيسة مجلس إدارة شركة ظفار للسياحة، والدكتور يوسف بن عبد الله البلوشي الرئيس التنفيذي لشركة أوج الابتكار، فليتفضلا مشكورين لتوقيع مذكرة التفاهم بين هاتين الجهتين.
شركة ظفار للسياحة هي شركة رائدة في تنمية السياحة المستدامة، وخبراء في التراث والضيافة والمبادرات الثقافية وتعزيز التكنولوجيا المستدامة والابتكار والتعاون، ومع شراكة مع شركة أوج، وهي شركة رائدة في مجال التكنولوجيا التحويلية وتكوين شركات ناشئة متخصصة. الآن نشهد توقيع مذكرة التفاهم بين هاتين الجهتين. إذن في هذه اللحظات نشهد توقيع مذكرة تفاهم بين شركة ظفار للسياحة وشركة أوج الابتكار، وهي مذكرة تفاهم وتعتبر من الثمار الجميلة لهذا المؤتمر، وفي ظل التعاونات المشتركة بين الجهات السياحية لتعزيز التنمية المستدامة والابتكار في القطاع السياحي وكذلك قطاع الضيافة. إذن نبارك لشركة ظفار للسياحة وأيضا شركة أوج الابتكار توقيع هذه المذكرة، ونتمنى لهما كل التوفيق والنجاح في ظل هذا التعاون. بهذا تم توقيع مذكرة التفاهم بين شركة ظفار للسياحة وشركة أوج الابتكار. مبارك لكما هذا التوقيع، ونرجو لكم التوفيق إن شاء الله في المستقبل القريب. هنا التقاط للصور التذكارية مع توقيع مذكرة التفاهم. الآن ندعوكم أيها الحضور الكرام لأخذ استراحة قصيرة لمدة 10 دقائق فقط، ومن ثم نعاود الحضور هنا لتكملة بقية أعمال هذا المؤتمر. ونذكر أيضا بأن هناك أيضا ورش مقامة على هامش هذا المؤتمر ومخصص لها بعض القاعات.
مرحبا. عندنا تقريبا استراحة 10 دقائق. We have like around 10 minutes break. Then we'll come back to the same place, please. In 10 minutes, we have another presentation, and we hope that we don't go anywhere far. من الطلبة والطالبات والحضور معنا استراحة 10 دقائق، رجاء العودة إلى القاعة بعد ال10 دقائق استراحة. طبعا بالنسبة للبريك بيكون في قاعة الطعام، الفود كورت. There's refreshments, coffee, tea, camel milk, water, and other snacks. All right? See you in 10 minutes. Don't go away.
Hello everyone. I have a slight announcement for the tour that will be held by 4 or 5 o'clock. For those who are willing to go on the tour to the museum and Souq al-Hafa, please come forward and sign with me. I will sign your name so that we can count the numbers of who are going on the tour. السلام عليكم. جالسين نسجل اللي عندنا جولة سياحية العصر راح تكون بإذن الله. الجولة راح تكون في متحف أرض اللبان وسوق الحافة. فاللي حاب يشارك يجي يسجل اسمه معاي لو سمحتوا. Thank you very much. شكرا. حضورنا الكرام، نجدد الترحيب بكم في المؤتمر الدولي الأول للأكاديميين والمهنيين في السياحة والضيافة. السياحة في سلطنة عمان رؤى وممارسات وطنية وعالمية. نرحب الآن بالبروفيسور وولف جورج أليرت لتقديم ورقة عمل بعنوان تجارب لا تنسى لزوار الوجهة. نتمنى لكم متابعة مثرية ومفيدة. شكراً. Okay, ladies and gentlemen, please take your seat so we can start. Okay. Okay, very well. So, ladies and gentlemen, it's my great pleasure to be here with you. I'm happy that so many people take the time to be here. I'm very sorry I don't speak Arabic, so you have to endure my English. But I already learned that most of you understand English, so will be hopefully not a big problem. My name is Wolfgang Georg Alt. I'm a German, but I'm living since last year in Kathmandu in Nepal, in Asia. And today I want to talk to you about creating memorable moments and transformative experiences for destination visitors. So if you look at the program, you will see that I added something to the title, the aspect of transformative experiences, and I will explain to you in a minute what that
means. So it used to be said that the product we sell in leisure tourism are memorable moments, or more precisely, the memories of memorable moments. That this is when you remember how nice it was last year in Salalah, that this is what is actually our product. Comes COVID-19, comes climate change, and this is something which used to be true, but is not true anymore. This has changed like so many other things after the pandemic. So what I will talk to you about just briefly here, and I've been told I have a little bit less time than originally planned, so I try to be brief, so we still have some time for Q&A at the end. So I will look briefly, what was the development of tourism in the last 50 years before the pandemic, and what's the future? And so that will be more the problems, the challenges. And then the second part, hopefully, I will try to give some of the answers, how we can overcome or at least mitigate our problems. So very briefly about myself. So for many years, I've been working for the Chinese outbound tourism market. So many people know me as the China guy. But during the pandemic, I had a lot of time on my hands, more than I expected. So I started to use this time to develop the concept of meaningful tourism, which is about not only about China, of course, and also I decided after I retired from a university job to move to Kathmandu, where I'm living happily now. So 1970 is significant because this was the first time a Boeing 747, a jumbo jet, was flying commercially with good old Pan Am. The older people here will still remember. And that means after 1970, with the jet-powered aircrafts, flying became much more cheaper and safer. So, and tourism became something the middle class could afford. And this is where global tourism took off. And the numbers of people exploded. So when I was born, 1957, there were less than 10 million international trips. Last year, again, we had 1.4 billion. So quite an experience. And what were people doing? It was a lot about recreation, about resting your body, about sightseeing. It was done mostly in the form of package tours. But of course, over time, it became more individual tourism and sightseeing, and especially recreation, just doing nothing and let your body get some rest, of course, became less and less important. And here you can see the numbers. So already in 2018, we were up to 1.4 billion. And you can also see that the Middle East as a destination didn't exist basically before 1980. And then slowly, it became more important. At the same time, on the right-hand side, this is the famous Las Ramblas, the pedestrian area in Barcelona. This is a picture from 1970 in black and white. A few local people having a stroll. And this one is a recent photo from from last year. So Las Ramblas full of tourists, and the locals protesting that the tourists have taken away the place from them. So remember, before the pandemic, we had the over-tourism debate. We had the flight shame debate. And so this is also Barcelona. People were spraying on the walls, tourists go home. And you see, tourism is so resilient. The tourists took photos of themselves in front of the tourists go home thing. And you have this global warming airlines. So a lot of places have been reducing international airline arrivals. So Amsterdam, for instance, is actively doing advertisements in American newspapers. Do not come to Amsterdam. We don't want American tourists. We don't want to have Chinese tourists. We don't want to have South African tourists because the pollution from flying is so heavy. We don't want that. Of course, for many places, this is not possible. How do you reach Oman
other than by aircraft? How do you reach Nepal, my new home, other than by aircraft? But of course, it became not fashionable anymore to use an aircraft, and you were supposed to use, as we just heard in the last panel, bicycles instead to go on your holidays. So, and also, we have been talking about this in the morning. The main KPI, the key performance indicator, used to be arrival numbers, how many people are coming. During the pandemic, this was criticized, and people were saying we have to use other numbers. It not just grows. But actually, this has, as we will see, has come back. But what we can see is that after the pandemic, there's a global shift on all the markets in the world, that people are looking not so much anymore for recreation, because how many of your visitors are working in a coal mine? Nobody. Most of us sitting in front of a computer or sitting in meetings. So we don't have to rest our body anymore. We need input for our brain, for our heart, for our soul. So that is now, shopping and sightseeing is still there, but much less important. And people want to have involvement and experience, and they want to have transformation, not just memorable moments anymore. They want to do something which changes them, which enhances their personality, which makes them a maybe better person. So this is so this experience economy, the main book for that was in 1999 published by Pine and Gilmore, what's called The Experience Economy. And they've republished in 2000 and are also now saying, no, it's no longer the experience economy, it's the transformation economy. And you can see it goes from extracting oil to selling goods, to selling services, to selling experiences, where you stage sports events, Ironman we just saw. And now we have reached a level where it is transformation, where you need a guide, where you want somebody to explain to you what is the meaning of life, how to live a good life, how to live a healthy life, how to have good relations with other people. So next week I will have my own conference in Nepal, and one of our speakers will be a psychologist, and she created the idea of a relational intelligence, so that you have to learn how to be on good terms with everybody. So, and of course, each step, as you can see up there, it's commoditization, so you make things into a product, but also customization. You make them specifically for different people in different ways. And that is, of course, in tourism, what we have to do. So, what we see now in 2024, 2025, unfortunately, is that most destinations, most companies, most organizations go back to arrival numbers. So, United Nations Tourism, Carlos was quoting yesterday from them, they are back to, hooray, 99% of the numbers of 2019. So all the discussions seem to be forgotten. And so there are a lot of approaches which are not holistic. So to have an electric car is a good idea, to have EVs, to reduce pollution, but EVs are not stopping the city being built around cars. We just had the question here, what else can you do? Public transport, bicycles, and so on. So the PR, the advertisements show you an EV like on the upper picture, but the reality is more. And this doesn't matter if this is a petrol-driven car or an electric car, you still have a traffic jam. And we cannot go back to the good old times of pre-pandemic because one is that we can see that after the pandemic, globally there's a lack of staff. So many people found during the pandemic they had to look for another job, and they found there's a job Monday, Friday, or for you it's maybe Saturday, Thursday, 9 to 5, sitting on a desk,
not having to work during holidays and weekends, nobody shouting at you. And they didn't come back to us. Also, we have in many places locals protesting. So this is a photo from Pattaya in Thailand, which is supposed to be a nightclub, prostitution, drugs city. And they're saying, well, we don't want our city to be famous for prostitutes. And, and of course, reacting to that, many local governments have started to slash more taxes on tourism and being not so friendly anymore, not supporting tourism projects anymore. So that is one reason. The other reason is, of course, that we see a slowdown of the global economy. We have deglobalization. And well, I don't want to talk about politics. Obviously, there are some people in power which maybe not are the best qualified for that. But the most important point is climate change. So we just had the discussion of sustainability, and we can see that the development of carbon dioxide emissions have been going on, whatever discussions, whatever political agreements have been taken. So there was only a little hic from the pandemic, but now we are back on track on making more and more pollution. And things happened like, well, this is, you remember Dubai airport flooded. Dubai is a very well organized airport, but they were totally helpless in this situation. There was no plan for that, because who would have ever thought that an airport in the desert will be flooded? So, and the key point is in the middle, this gentleman used to be the Secretary General of the World Meteorological, the weather organization of the United Nations. And what he is saying is, even if we stop pollution completely tomorrow morning, the situation will get worse every year for 4 more decades. So for 40 years, even if we would, from tomorrow morning, no car is running anymore, no factory is producing anything anymore, no cows are belching anymore, still it will get worse. We know that as of today, for 40 years it will get worse. So it's not a choice we have. Do we have to adapt to climate change or not? Well, we have to, and we see this every day in the news. And so for tourism, this is very important, because a lot of our resources, what we are selling, is nature. We sell sunshine, we sell clean water, we sell on the beaches, we sell desert, we sell walking around in the city center. So all this is outdoor activities which all rely on a acceptable nature. And so we know this will not stay it is, so we have to adopt to that. So what does it mean? That means that a lot of old business models are becoming dinosaurs and will be soon extinct. So, and we see, well, on the demand side, there's also a trend on top of this. We have less and less young people on this planet, more and more older people. So you will have less families and more senior travelers, which is good if you do culture tourism, which is maybe not so good if you do Ironman. And we see we will have to shift from outdoor to indoor activities. So if you are planning to build a beach resort, well, good luck with that. In 10, 15 years, it will be in many parts of the world, including GCC, simply be too hot. And you will have algae and jellyfish in the water, so there will be no more beach tourism in 15 years. So I would be interested to learn how Red Sea Tourism Project is coping with that. And of course, well, you will shift from the summer season in many parts of the world. We will have to shift to other seasons. And the good news is special tourism will grow. Health, education, faith tourism. So many young people in the Western world, also in China, now start to look at religion as an answer to
what is the meaning of life, why the situation is so complicated. People are so anxious, so maybe they find the answer in some religion, in God. So that, and of course, well-being. And well-being is not just wellness, it's not just physical. It's really, having a peace of mind and having, so, as I said, doing something for your soul and for your heart. So, and within 20 years, the global economy, it would be very surprising if it would not go down because of climate change. So less people will be able to afford traveling. And as we said, so beach tourism, skiing for the mountain areas, city center strolls will become no longer suitable. And so we will, of course, have more non-Western travelers, Chinese people, Southeast Asian people, Middle East people play a bigger role in the global tourism. So this is, don't shoot the messenger. It's not, I'm not guilty for that. It's just something we have to be realistic about. And if a certain gentleman in Washington is saying, you can use plastic straws again, you don't have to use paper straws, that's bad, but this will not make that much of a difference. So the damage basically has been done. The point of no return was about 20 years ago or 50 years ago. So we have to adapt to that. We have to be sure that if our business wants to survive, we have to adapt. So the discussion we had just before, sustainability is not something you can choose to do or not to do. It is something which is pushed onto you by the development of the world, of the planet. So this is, and the sooner you start, the more likely it is that you can at least slow it down a bit and have some more years for the business. So what to do? Well, first step is very normal, old-fashioned thing. Know your customer and customize your products. So as long as you have beach holiday, it's very easy. Everybody wants to do the same, have a nice hotel, have a nice beach, where Western people maybe also want to have a drink, but that is easy. But as soon as you do more complicated forms of traveling, then you will have to have different expectations of different customers. And a very simple example, for me it's very funny. When I came here, my first time in Oman, I'm very happy to be here. I like it a lot. Everybody has been saying, oh, you should come during the Kharif summer period. Then it is rainy and there are lots of tourists. For a German, I don't want to rainy, I want sunshine. I have rain in Germany. And I don't want to have many tourists, I want to have less tourists. So for me as a German, today, ideal conditions. Blue sky, 30 degrees, at the night 20 degrees. Last night we had this wonderful dinner by the seaside and not so many tourists, not crowded. Wonderful, that's what I want. So sell Kharif to your neighbors in the summertime, but sell winter to me as a European. And the Chinese are the same. So if you are living in the north of China, you will also like sunshine. So, and this is a very simple solution. Know your customers and offer different things for different customer groups. And that will help you to mitigate over-tourism and will help you to have a more evenly distributed arrival of tourists, which is very important if you want to have full-time jobs, if you want to employ people for 12 months a year, so you can train them, they can have a career path, tourism jobs become more attractive again. That's the way to do it. But for that, of course, you need training, you need information, you need people helping you with doing that. And if the government is supporting that, even the better. Because, and this is not a problem of Oman, I've been working in maybe 88 or so countries, it's everywhere. Locals always think
what I like, everybody likes. But it's not true. So this golden rule, I do what I would like others to do to me, works with your own people, but it doesn't work with Chinese, it doesn't work with South Africans, and it's also for older people, it doesn't work for young people, and so on. So understand your customers, train for that, and customize your products is necessary if you want to offer transformational experiences, because that is something much more individual and personal, and this is what people now looking for. I gave you a very, very simple example. I'm sorry, it's really very simple. How to pour a glass of beer. So when you go to America, the glass has to be full, up to the rim, no foam. That is what the Americans think. You get a fair deal, a full glass of beer. If you do this to a German like me, I will not touch it. It's stale. I want to have a nice foam like you see in the middle. So this is how a good beer looks for me as a European. So if I go to America or to China and the waiter starts to pour the beer for me, I stop the waiter and say, no, I do it myself, because they will do it American style. And of course in Saudi Arabia, the best way is no beer. So you don't expect to get any. So this is a very simple example, but so therefore, to make an American happy is different from making a German happy, is different from making a Saudi happy. So, as I said, we created a tool which is called Meaningful Tourism to bring all these things together I just talked about. So what is meaningful tourism? Basically, it's a very simple idea. Everybody has to be happy, so everybody can be happy. Very simple. In your family, certainly your kids, your wife, yourself, or your husband, your spouse has to be happy. And it's the same thing. And we identified there are 6 main stakeholders in the industry, and I will tell you in a minute who they are. And you have to organize tourism in a way that all 6 main stakeholders get benefits, which are objective benefits, money, jobs, regional development, infrastructure, and satisfaction, which is subjective, that you're happy with the situation. So that your happy tourists are coming and giving value to your local culture and not shouting at them that they take away your parking lots. So, and especially in times of climate change, so and with the demand of transformative processes, this is what you need to do. So the 6 stakeholders we identify is very simple: the visitors, the host community, the tourism employees, the tourism companies themselves, and that always includes hospitality, of course, the governments on different levels, and last but certainly not least, the environment, represented normally by NGOs or so. So you have to align, not compromise, align the interests of all 6 stakeholders. And the second part, and again this was mentioned just before, if you can't measure it, you can't manage it, so you have to develop KPIs where you can measure the benefits and the satisfaction for each of the 6 stakeholder groups. So this is an approach which is basically coming from positive psychology and the well-being process. So this is not wagging your finger. This is not telling, oh, you should be ashamed of using an aircraft or being ashamed of polluting just for your own fun, but rather to tell people the positive side, to say, okay, what do you gain, what do the others gain, what can everybody gain from tourism activities? So that is something which is easier to get people following. So meaningful tourism offers a tool to analyze, a tool to mitigate, to develop a strategy, to develop smart KPIs. I will tell you what that is. To compare, so we publish an index we did for 88 countries
in 2023, and we'll do another one this year. And of course, helping this to integrate into education. And the last point, also important, as a tool for discourse, so to tell the local people why tourism is good as a development by having transparent numbers to show them what is a positive thing about this. So the background is, of course, that we came to an end of just growing. And so the climate change also, of course, made a lot of people aware how precious and how fragile life is, how fast it can be over. And we see, of course, so the switch in our image. So tourism, we used to be the good guys. Tourism brought joy, entertainment, jobs, maybe even peace. That has changed. Now we're the bad guys, where people do unnecessary pollution, flying around just for holidays. So now you have to be ashamed of. And the number of students choosing tourism as a subject to study, tourism management, is going down all over the world. So to study tourism management is no longer sexy as it used to be. So we have to do something about that. And as a result, we have already seen that lack of staff is there. So that was developed, well, just briefly, in 2021, during the pandemic. I started the Meaningful Tourism Center, and we had some publications already done. And last year, I took this with me to Kathmandu. Officially, we're based in the UK. And last year, we did something which is called the Meaningful Tourism Transformational Game Workshops, where we try to explain people how this is working. And yeah, I think I will skip this for time. Just one thing maybe to explain, meaningful tourism is not meaningful travel. You have a couple of websites, you have a company called Meaningful Travel, but meaningful travel is normally seen from the point of view of the traveler. So that for you as a traveler, it is more meaningful, but it can be good. Also, it's also talking about using local food providers or eating in a local restaurant and so on. That's okay, but it's not solving many of the problems. For instance, the problem that you don't find staff anymore, and the problem of seasonality, and so on. So meaningful tourism is a more holistic approach. Also, I dare to say more holistic than high-yield approach. It's also including, of course, non-leisure travel, which will become more and more important. So it is something which tries to give a solution to the whole problem, not just to parts of that. So I mentioned, you can find this, just Google it. You can download the whole index. It's free of charge, where we use 72 indicators to measure how meaningful is the tourism development in 88 countries. And so the last thing, and then I will finish, because we are running out of time. What is a meaningful tourism transformational game workshop? So when I developed an instrument to explain to people what does the meaningful tourism concept include, we said, well, we don't want to have a boring lecture style thing with slides like this, but we want to do this interactive. So this is basically a role play where the participants are given different roles. So you're a small shopkeeper, you're the tourism minister, you're the manager of a 5-star hotel, and so on. You're a local farmer, and then they have to find out what are their interests and how can you align these interests. And so it's done either for 1 day or for 2 days, for ideally 12 to 18 people. And so typically, this is in Nepal. We did such a training at, that's actually also my office is in that
college. And so people are finding out about their own situation using their own information sources, and then they discuss how can you align projects. This is from another workshop we did with the PATA staff in PATA headquarters in Bangkok last month. And then after it has been agreed, okay, how should, for this specific company or destination, how should the development be? Then develop KPIs so you can measure, and not saying what happens in 2060 or something like politicians, but measure in the next 6 months, 12 months, what will happen. So I skip this one. And so, of course, the learning objectives are so people can understand the project and understand to develop solutions. And, of course, they get a certificate at the end. And for the companies and for the organizations, so you can initiate a reflection, so you can take a step back and think, what are we doing? How can we react to the different developments, the challenges we are facing, and also to provide a non-hierarchical situation, so where maybe the CEO will be the cleaning woman and the cleaning woman will be the CEO in this role play, which is, I can tell you, very interesting if that happens. And also to develop smart KPIs. So just very briefly, what are smart KPIs? So key performance indicators. Smart KPIs has to be specific, measurable, achievable, realistic, and timely. So it's not saying everything should be better in 50 years, but it's saying exactly what exactly are you talking about, how do you measure it, is it achievable, is it realistic, and when will it happen? So this is an example from, for instance, from a hospital where they say, if you say enhance the patient's experience, everyone will say yes, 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 good idea, nothing will ever happen. If you say increase the satisfaction score by 25%, focus on a specific kind of services, and measure this with a quarterly survey, then you have a clear instrument. You know exactly what you talk about, how do you measure it, and this 25%, of course, has to be discussed before. Is this achievable or not? Is it relevant? And, of course, time-bound. So, summary, coming to the end. You need to do active adaptation. So not just wait for the bad things to happen, act now. Maybe some of you remember from your university classes Mr. Schumpeter, the most famous economist of the 1940s, 1950s, and his theory of creative destruction. So that you have to be happy to destroy the old to have something better, new instead. And so if you want to provide memorable moments, coming back to our topic, provide memorable moments and provide transformational experiences, that only works if all stakeholders are happy. If you come to Barcelona and the locals throw stones at you and tell you we don't want you here, you will not have a happy experience. If your staff is not treated well, if you can't tell your staff what is my career path, they will not come and work with you. And if you don't care about the environment, we all see now what is happening. And it is not only objective benefits. So many governments have been telling people in the past, why are you unhappy with tourism? We earn taxes from that, you get a job from that, you have to be happy, but people didn't buy it. It has to be benefits and satisfaction, both. And that is a way to offer memorable moments, transformative experiences, and to do something to mitigate climate change. That's it from me. If you're interested, this is a contact, and I'm here happy to answer any questions. And the organizers have to tell me if we have time for questions now. 5 minutes? If so, nobody is
kicking me out here. Good. So, questions, please. I think we have a microphone somewhere. Please don't be shy. Carlos, what do you think of meaningful tourism? You are the number one. Where's the microphone? Please. Sir, here. The microphone. Okay, thank you for your question. I think we were the ones supposed to ask the questions, but I think your presentation was very meaningful, so thank you for it. Basically, I don't have any questions, but I would just want to reiterate the importance of some of the things that you have mentioned, and in particular, how do we adapt to change, which is one of the most difficult things that we have to face. And probably we need to be capable to anticipate the change which is coming, because reacting to what has already happened might be too late. So it is definitively difficult to anticipate the changes that are coming, and particularly because of the fact that they happen very, very quickly. But there is no doubt that when you refer to the 6 stakeholders that build up the tourism infrastructure and that they're all interrelated, I would like to emphasize one that it's normally not referred to, and I think you are doing a great job referring to it, which is the human capital. And particularly now that we are in a university background, I think we need to really look into how we run our education and training on one end, and how do we respond to the business needs. But on the other hand, the business have to be contributors to build up also proper education and training. And then, as you very rightly indicated, the business have to treat their human capital in a way that they feel proud of delivering a service. In some cultures, and referring very much to the European culture, delivering a service seems to be not necessarily an ambition of many young people. They think that servicing others is not at their level. And I think we need to change our mindset. Serving others is a sign of pride. It's a sign of being proud of yourself on the ability of making others happy. And that in itself is actually a very high level attitude of a human being, how you serve others. So I think we need to build that type of inspiration, that type of vocation in the young people that are looking at jobs in the tourism and hospitality industry, to make them proud of delivering a service. There is nothing wrong with servicing others, quite the opposite. There is a lot of right in that and a lot of pride that comes to it. So I think that it was very good that you brought up the importance of the staff as part of the stakeholders, because we normally refer to the others, the benefits to the business, the benefits to the environment, to the government, to the visitor and the host community. All that is fine, but staff is a very important component of it. So thank you for that. Yeah, thank you very much for this comment. And I have to say, my experience in Oman with that has been very positive, I'm happy to say. But it's also one of the main reasons I choose to live in Nepal is exactly that Nepali people are they like to help other people. They're very happy if they can be of service to you. And that was one of my reasons why I spend my money now there. And indeed, this is something which really has been there's another question over there, which has been neglected in the past, and now we pay the price. They just don't come back to the industry. And that is something certainly possible. And how to
align interests, the first step is to acknowledge that there's a need of that. So, I mean, this is nothing new. The first step to solve a problem is to acknowledge that there is a problem, and to acknowledge that you have to include everybody. And you have, of course, a lot of solutions for that. So many cities, including my hometown, Berlin, they have started, for instance, a monthly roundtable about tourism development. So somebody from the Berlin Tourism Board is coming and telling what is new things happening, and everybody can come, local people, and they can give their opinion. Maybe they have some good ideas, or maybe they have some criticism. So there's a way that if you want to be informed, yeah, just go there and you have a voice. Of course, they are not a decision-making institution, but that's one way to keep people in the loop, for instance. And also, especially the point you mentioned, to tell people, look, other people come from the other end of the world to take part in your activities and your local culture. That shows that is something you can be proud of. Other people think this is worthwhile traveling around the world to see that. So that is something, again, which can help people beyond money, beyond benefit, to be satisfied. That you say, wow, look, this guy comes from Japan to see my local festival here. That must be worth something. Sir, please. Yeah, thank you very much for the meaningful subject, really. My question might be a little bit difficult, but let's see how you're going to answer it. You talked about the stakeholders, so you have a list of stakeholders, and the transformation. I'm just thinking, how could we put that together so that all these stakeholders are in sync and they actually support the meaningful travel or the meaningful tourism? Yeah, I mean, it's difficult to give a short answer to that. So that's what we do in our trainings and in our consulting work, of course, as well. But basically, it is to have a clear idea what are the interests and to see where are the points where there is a contradiction and what can you do about it. So, for instance, we have been working in Nepal for Lumbini, which is the birthplace of Buddha. And there, of course, there's an area where the temple is, where the birthplace is, and also some other monasteries around. That's a holy place, and you don't want to commercialize that. But the solution is very simple. You just say, okay, the holy place is untouched, but, well, 1 kilometer away, you have a food street where people can eat local food, and the local people have also a business out of that. And even in this area, most of the people are not Buddhists, they're Hindu, and some are even Muslim from India. So they don't connect to this holy place, but they can, if you have a food street, they can also have a stall selling their local food, which doesn't have to be Buddhist food, of course. So they also can have some business out of that. And they also then will be happy that customers are coming. So zoning, putting different things in different places is one obvious solution. And the other is, of course, classical labor relations. So make sure that the jobs are paid well enough, that people are happy about it, but also that the employees understand that they have an interest in the development of the company, which means if they have a full-time job, they will be more interested that the company is making profit, so they can continue to be employed. If you only have a seasonal job, you don't care. Maybe next year you work for another company. So it will be much harder to get some harmonious decision on how much money you pay to your stuff. So the good news is there are solutions out there. It is possible. It is more sustainable because this will be a long-time solution. So you can do it, but the first step is really to say, okay, this is what we have to do, and not just pushing things on to people. And then it can work. So
I've been doing this for a long time, and I can tell you there are solutions. It's only you have to do it. One last question. Please. Over here. Good afternoon. Professor, I just have a question actually. We have a resort and it was closed for a decade. So we are reopening the resort soon. I just need some advice as you are meaningful about pandemic and after pandemic. So I'm just giving you a real about the resort. Yeah, so I think you can see in many societies, in many parts of the world, that there is, and also you have statistics for that, there is a rising level of anxiety. People are not so sure anymore how the world will develop, and for good reason. So if you look at the daily news, you see crazy things happening in politics. You see we have war, and we have climate change, which is getting worse and worse. So there's a good reason for people to be not feeling too optimistic anymore and being anxious. So, and that is why now this easygoing thing, hey, I go on a holiday, I just have fun, and so it can be shallow, or I do just shopping, I buy another Gucci bag and then I'm happy, that this is less and less now. And more people see, oh, life is short, so let's do something useful or meaningful with it. So if you can offer answers, if you can offer advice, and that can be in the form of how to have a healthy life, how to have a mentally healthy life, how to be happy. So if you watch CNN, so this what's his name, Dr. Gunjab, so one of the main commentators during pandemic, he's now having a podcast about how to be happy. So that is a question which is now on the mind of many people. And for rich people, for our luxury customers, so I know a lot of people in China, they thought, I'm poor, so I'm not happy. I have to be rich, then I will be happy. Now they are rich, and they say, hey, I'm still not happy. What's happening? So to have a lot of money is by itself not a guarantee for happiness. It helps, but it's not enough. And so therefore I think in tourism, if we can provide answers saying in our culture, we are happy, we are content with our situation because of this and this and this, people are interested in that. And if you can experience it, not just here, but you can try it out, living with local people. So all this homestay thing, that you live with local people. You share living like a local for 3 days, sharing life with you. So people pay money to go in the countryside to a farmer's house and work in the field for farmers. So we give a Meaningful Tourism Award every year. Last year we gave awards to some 5-star beach resort. They have their own garden for herbs and for vegetables. And the people who pay $500 a night, they happily work for half a day in the garden, getting their hands dirty to weed out. So because this is a salad, which then in the evening they will eat in the restaurant. So they happily do that. When you would say, well, you can pay somebody to do that. Because this is experience. Well, the last time they made their hand dirty was 20 years ago when they were a kid. So this is all these things is much more in demand now than it used to be. And I think the Omani culture, as far as I understand, thinks you have answers. You can tell people how to be a good person, how to be a happy person. So that is one of your resources besides sunshine and skies and buildings. With this, I'm afraid we have to finish, but thank you very much for your good questions, and thank you much for
spending the time, and I'm very happy that Ali Akak invited me and all the others, and I hope this will be not my last time here. حضورنا الكريم، الآن الجلسة الرابعة بعنوان استراتيجيات تسويق الوجهات السياحية. يسعدنا أن ندعو مدير الجلسة الدكتور يعقوب بن سالم البوسعيدي، أستاذ مساعد سابق في السياحة والتراث بجامعة السلطان قابوس. كما يطيب لنا أن ندعو البروفيسور فولفجان جورج آلرت، الرئيس التنفيذي لمعهد أبحاث السياحة الخارجية الصينية كورتي ومركز السياحة الهادفة MTC، والفاضل سليمان بن محمد السليماني، نائب رئيس مجلس إدارة شركة بوارق نزوة الدولية، والفاضل يريث ألبرت جانسون، الرئيس التنفيذي صاحب الرؤية وقائد نمو السوق الصينية، والفاضل ألكسندر سترباك، مدير تسويق النمو لشركة زيراكسو. فليتفضلوا. Okay. So, let's go. تفضل استريح. استريح. لا ما عشوائي، ليش عشوائي؟ It's all right, it's all right. ممكن تحضروا له الترانسليتر ماله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم إلى الجلسة الرابعة لهذا اليوم الطيب الذي إن شاء الله يعني سوف نحاول أن نتحدث عن الاستراتيجيات التسويقية للوجهات السياحية. طبعا بحكم أن السياحة يعني هي صناعة كبيرة، فلذلك هناك توجد تنافسية كبيرة فيما بين الديستنيشن أو المقاصد السياحية وفيما بين الشركات والمهتمين والمعنيين فيما يتعلق بقطاع السياحة. فلذلك لابد من وجود استراتيجيات معينة لكيفية جذب السياح بطريقة أو بأخرى. طبعا في مجال صناعة السياحة هنالك اللي هو المنتج السياحي، هنالك المال، هنالك الموارد البشرية، هنالك النقل السياحي، بالإضافة إلى ذلك طبعا مما هو لا شك فيه لابد من وجود التسويق. والتسويق هنا يهدف للتشويق، التسويق يهدف للتشويق لزيارة هذه المواقع. فلو أننا فرضنا أنه لديك
موقع سياحي رائع ومتميز وعملت له كل ما يتعلق بالبنى التحتية أو المواصلات أو غيره، لكنه لا يوجد تسويق، فبالتالي هنا تصبح المسألة ماذا؟ يعني تصبح كأنها غير مجدية للمستثمرين ولا للمؤسسات الحكومية. طيب، بالنسبة لجلستنا اليوم، طبعا إن شاء الله راح نتكلم عن هذا الموضوع، وطبعا رجاء ترحبوا معي بأليكس زاندر سترابس، بروفيسور وولفغانغ آرت، الفاضل سليمان السليماني، and also Yerth Jansen. Welcome to our session for today, and thank you for joining us. Okay. Shall we start? Okay. So, in the beginning, or في البداية، أنا لدي سؤال قبل أن نبدأ. لا شك بأنه الأودينس أو الحضور قد لا يفرقون فيما بين التسويق والدعاية وأيضا الترويج. They do not differentiate between marketing, advertisement, and promotion. So let's give this audience an idea about what are the differences briefly. Anyone would like to? Yes, please. Yes, please. So yeah, need to turn it on first. Well, to give you like the briefest example or the gist of it, I would say that marketing is the largest realm which incorporates and includes the strategy, the promotion, the advertising, and everything else. So promotion and advertising are basically just a smaller subset of marketing, because marketing includes not only advertising, promotion, and like paid advertising and so on and so on. It includes identifying and uncovering the needs of the market, uncovering the markets itself, even creating market demands and products and so on. So I would say that the marketing is the largest term, which includes all of the others, which are very, very smaller subsegments of the whole marketing. There's also market research and so on and so on. Okay, thank you. You want to add something? Yeah? No? Professor, go ahead. Turn it on. Sorry. So, yeah, of course, that's true. I would add brand positioning, so that you have to tell the markets, and maybe different things to different markets, what is your brand positioning? What is your place standing for? So Oman within the GCC, for instance, I think from the little I know, can be positioned itself as having the biggest range of heritage, so that some other parts of GCC have not been so important in history, whereas I know Muscat has been the major market for China 1,000 years ago. So if you talk in China about Oman, people will easily understand, oh, this is a place China has been connected to many, many years ago. And this can be a brand positioning for the Chinese market specifically. Maybe Europeans don't care that much about it. But so that is something where you have to be very careful. What message do you want to give? Are you telling people we are a luxury destination, so if you're not rich, don't ever consider to come here? Or are you telling them we are the real thing? So we are here you have the real heritage. It's not made up. Or what else do you want to tell people? So, and that is something which basically strategy development, before you start telling stories, you have to tell, okay,
you have to think which kind of story to tell to whom, based on reality. So you should not tell people something which you cannot then deliver. But that is, I think, a point which is very often forgotten, that you do a lot of social media marketing. Oh, we have to do social media marketing, but you don't think carefully enough what actually you want to talk about. Okay, okay. Thank you so much, Professor. Okay, without further ado, let's start with our presentation with Jens Jensen. He is a branding and marketing strategist with over 13 years of experience in destination marketing and branding. He is, as a CEO of Darling Advertising Shanghai, it is a joint venture with NYC-based creative agency and an expert consultant for the UN tourism. His expertise extends to all driven digital transformation and cross-cultural business development, and he has held major global branding initiatives, including the Shanghai City rebranding campaigns and others. So please, the floor is yours. Go ahead. And you have like 10, 15 minutes. You can share it, it's okay. Yeah. Thank you so much. Ladies and gentlemen, I'm very excited to be here. This is my first time in Oman. I hope that you had a very good morning so far, and I'm going to try and keep it as brief as I can, although there's quite a few slides. How do I flip to the next slide? So I want to primarily talk today about destination branding, destination marketing. It's perhaps a small subset of what we do in tourism. As a small introduction, I was introduced already on the UN tourism side. Darling is our agency in Shanghai. We also have a newsletter called China Weekly Insights, where we mostly talk about tech and innovation developments in China. And my original company was actually Cloudbridge, which is in southwest China, bordering with Myanmar, Vietnam, and Laos. So very much bordering on the Southeast Asian, many of the Southeast Asian countries. Now, our company, Darling, maybe it's a strange name. As a slogan, we like to tell our clients that you should be the darling of your industry. It's not just about being the biggest, making the most money. Being the darling of your industry means that you're the most loved in your industry. And I think in tourism, that's also essential, right? We want people to love our destinations and to come back. So before I'm going to explain why destination marketing and destination branding in particular is important, I first want to say that it's not a silver bullet. It's not a magic wand that if you wave it well, all other problems may go away. So for a destination to be successful, we can't just focus on communications and branding in itself. Also, so I'm just making sure that we're going to the next slide. Also, a nation may not be affected by a destination's brand and the other way around. For example, I live in Shanghai. The general image of Shanghai is very different from the image of China. Just like New York may be very different from the image of the United States. So sometimes the nation's image can actually positively affect destinations within that nation, and it can also be the opposite. So these are separate problems that sometimes are difficult to solve, and sometimes destinations need to stand on their own. Sometimes they can benefit from the brand that the country brings along. Also very important is the destination generally inherits most of their top assets. This is also why World Heritage sites are so popular. Some are natural, most are cultural.
but it's very difficult to create a new destination. Some have succeeded quite well, like Dubai, which I will talk about a little bit later on. There are destinations that have started from nothing, but it's not the easiest starting point. Now, it also takes many years to change the image of destinations. So even if we develop a brand and we have a good marketing strategy to reach the people that we want, it's going to take time. So there is no shortcut. Generally speaking, some destinations benefit from short-term influencer campaigns that sometimes bring more tourists than they can handle, but usually that is not a sustainable way to promote a destination, but it's definitely an important part of it in this modern world. So first of all, I want to define what destination branding is. It's really about identifying, and I will talk about that very soon, our strongest points, our strongest assets. What are our USPs, our unique selling propositions? This is what we need to consistently communicate in all of our marketing later on. So this is our starting point on how we define destination branding. But what is the challenge when we're in a very crowded market right now, where every single city, country, county, prefecture, province, state is all fighting for the same market in this globalized world? Even though post-COVID we have been traveling a bit more locally, we're still fighting for the same people, even if they're around us. So it's very important that we are able to stand out in an overcrowded market. This is not exactly representing the overcrowded market you may just were thinking of, but sometimes during Chinese holidays, this is how Chinese destinations look like. And when these people are not traveling to your destination, then they're probably over here. So I want to present a basic framework for the destination brand strategy. Our starting point is very similar to what we do with UN Tourism when we help, what I've done a lot in the past and still working on today, when we build marketing strategies for destinations and master plans, we generally start with a situational analysis. You need to be aware of the current strengths, weaknesses, opportunities, what the service level is, what has been done in the past. So I won't go into too much detail today. I will show a slightly bigger framework just as a reference point a little bit later, but this is our starting point. What's really important in terms of building a brand is defining your USPs. What is your unique selling point? Sometimes we need more than one. And that's also because we need to think about what our audience is. Sometimes the different audiences are looking for very different products, very different experiences. I should have added that slide, but if we go back to the Great Wall slide that I just showed you, for Chinese people, they don't mind so much to be on an overcrowded Great Wall. It's not that they like it in that way in particular. For me, it's my worst nightmare. For them, it's okay. That means that different people are looking for different experiences or can tolerate different problems that may occur at a destination. So that's number 3. You need to know your target audience. And of course, when you develop a brand, it's going to be an international brand. You can't change your logo for every country that you're promoting to, but you may change your slogan, you may change your strategy, you may change your channels. If you're promoting to Korea or to China, you may want to use local influencers, for example. It doesn't mean that does not work in other parts of the world, but for these kind of destinations, they love to go wherever their idols on social media go. So it's a very effective tool. And then finally, we need to build our brand story. And this is also where we create consistency. This is where we move into, hopefully, a long-term brand story that will be able to carry the destination for a longer time.
Now, I'm not going to go into the details of this page because then we are going to spend another hour. If you want to take a picture, go ahead. But of course, when we create a marketing strategy, you already mentioned it just now, the marketing strategy is the bigger picture. There's a lot of detail that goes into this. If we want to have an integrated marketing strategy, there's so many different things to think about. Today, time's short. It's late. You may start getting hungry already. So I'm going to skip straight to the branding side. And so for this, we need to know what your USP is. That's kind of our starting point after we did the situational analysis, a SWOT analysis, when we really go into the details of the destination. For some places, that's quite easy to define, although the Maldives has really been able to build that on top of very limited resources. So they were able to create the most exclusive island experience or ocean experience, very expensive hotels. You're not able to go to a lot of different places when you're on the island there, but this can be a very interesting experience for some people. For sometimes it's a combination of culture and nature, and I add natural World Heritage here, because of course paddy fields are still created by humans, right? So it becomes a natural attraction in a way, but it's more of a cultural attraction. Sometimes a dish can be enough. A single dish can be enough to raise a place into international fame. And very often we are looking at cultural heritage. And of course, UNESCO has played a big role in developing the economy in places, sometimes leading to over-tourism. But this is what we most relate to as human beings. This is also why there's much more UNESCO cultural World Heritage sites than natural World Heritage sites. It's not that our planet's nature isn't beautiful enough. In the end, as human beings, we relate mostly to other humans and to the cultural experience and the cultural history. So many of the very famous destinations around the world and their USPs are based around these natural or these cultural heritage locations. I'll just skip to this a little faster. Some are very difficult to copy. Hollywood is an interesting one because it's such an influential industry worldwide that they've been able to build LA into pretty much around Hollywood as a major destination. And sometimes unique landmarks can change the image of a place. Also think about Sydney. Like, if I mention Sydney, I assume that most people here, as the first image in your mind, is probably the Opera House, right? If Sydney did not have the Opera House, would it be a place that would be so iconic in your minds? So sometimes we may not, the Sydney Opera House is a UNESCO World Heritage Site, but it's a very, very recent one because it's only been built a few decades ago. Perhaps the most recent one. So Shanghai, the Pearl Tower, of course, is one of the most iconic buildings and has defined the future of the skyline that you see right now in Shanghai. And of course, Dubai has gone very quickly from a town that didn't have any interesting things to explore for any tourists to being one of the most popular destinations in the Middle East. So first I want to go through a few examples to make it a bit more visual, because we can define our USPs and then decide based on our audiences how we want to build our brand. But it's also good to look at why other brands are successful or not. I want to start with the China one because that's not actually China's logo. You may have seen a new logo which is called Ni Hao China, which means hello China. This is not actually China's logo, but it's definitely my favorite one that I've seen so far, like never before. In China, the leadership doesn't like it very much because it implies that maybe in the past, China wasn't so great. That's the way they interpret it. In my mind, this is a way to tell people, whatever you know about this place, it's probably no longer the way you have imagined it or the way you have experienced it in the past. So you need to come back. You need to give it another chance, or you need to come again. You need to see how it's developing. And of course, it's using
a few of its major landmarks. One is a modern one, the Guangzhou Tower, and the Temple of Heaven on the back. So very modern, very clean, still uses China red, but doesn't feel very traditional. Unfortunately, they've never actually used it officially for the country. Amazing Thailand, I put that here not because I think it's good. I actually think it's a really poorly designed logo with it's not really a slogan, it's just adding the word amazing. And the word amazing is probably the most boring word you could possibly add to a brand. You can call it Amazing Oman, Amazing Netherlands, Amazing China, Amazing Salala. It doesn't mean anything. However, the strength of Thai branding is that they're extremely consistent. Everything they do is built around Amazing Thailand, and they know how to tell the story. So they have created a video around Pad Thai, which basically introduces Thailand in 2 minutes, starting with the dish Pad Thai, telling you where the rice was grown, or where all the different ingredients come from, and through that one dish, tell the story of what feels like the whole of Thailand. While ending the video saying that this is only one of the thousands of stories in Thailand, and they welcome you to discover your own amazing story in Amazing Thailand. So, I mean, it's still a boring logo, but because they've been so consistent and they've been so clever with their marketing campaigns, in the end it's very powerful. So sometimes consistency can beat designing a beautiful logo or having a great slogan. Yeah. I won't go. Yeah, 1 minute. 1 minute. I'll try to do the rest really fast. Yeah, so does anybody know what this represents? Does it look like Hawaii? Hawaiian. But it's actually Hainan. It's a province in China. And as you can see, they blatantly copied Hawaii's logo. And it looks very similar, actually, even in the writing. So this is what you should not do, obviously. For city brands, I have a few examples that I wanted to show, but I'll go through it a little faster. I personally really like LA because it has this sort of retro feeling and that sort of the colors of the skyline. It almost feels like GTA, if anybody played that game in the past. But that's a bit nerdy. For New York, we went from I Love New York, which kind of redefined the city. New York in the 70s was almost bankrupt. It was a terrible place to be. Not even New Yorkers liked New York at the time. So more than just a tourism logo, it was also to convince New Yorkers to love New York again. And that has been very effective, and it's been copied millions of times. The second logo is very versatile, as you will see in a minute. And the last logo I'm not going to mention, but it's nobody in our industry, including the tourism, including branding and marketing, nobody likes it. So New York's NYC has become pretty standard to refer to New York City in the end, is because they've created such a versatile logo that shows the diversity of the city, that shows the strength of the city, and you can see it everywhere in New York. So again, it's consistency, it's showing it across the board. Now I want to tell a short story about what we did for Shanghai, if I'm allowed. Our Shanghai brand story started last year, and we actually wanted to start with I Got Shanghai. Does anybody know where I Got Shanghai comes from or what it means? Yes? It comes from? It comes from sailors which were put on a ship against their will when they were short of sailors. Exactly. So sailors in San Francisco, they would get them drunk. The next day they would find themselves on a boat to Shanghai or to some other place in Asia. And that's where the word I Got Shanghai comes from. So our idea was to use that and turn it into something positive, because it's something that is relatively well known. It's something that triggers something in people that is a negative, but then we turn it into a positive. Finished? Okay. You can say others during the discussion, maybe. Okay. Thank
Thank you very much. I was going to show the video, but we'll have to do that some other time. This is the logo that we created finally for Shanghai that we also built under the Oriental Pearl Tower. And this is also the logo that we'll be taking into the future of Shanghai. Thank you so much. Thank you, Sayed. That was very inspiring. Okie dokie. So maybe we should go or move to Alex, to the next presentation. Alex is a Croatian. He was born in 1980. He is a seasoned marketing professional with over 20 years of experience. Since 2010, Alex has specialized in digital marketing, analytics, and data science, leveraging his experience to navigate the rapidly evolving online landscapes. In addition to his corporate experience, he ventured into the startup ecosystem, contributing to Town Innovative Tech, a startup in tourism and digital marketing. So let's go to your presentation. The floor is yours. What a big room. Love seeing all of your beautiful faces. Thank you for inviting us and for this opportunity to contribute to our conversation. If I just may have the clicky thing. Thank you very much. So, if tourism is the main star of the movie, then digital marketing is definitely its main supporting role. So let's just quickly go over what our boy Heath Ledger over here can do for Batman. If content marketing is so important, it's almost like a kingdom in which many roles live. Because without content, we don't have social media, we don't have paid advertising, we don't have TV, we don't have radio, we don't have websites, we don't have anything. So content is a pretty big thing, right? Some of the roles which live in this kingdom of content are blogs and articles. How can we leverage these to promote our sustainable destinations and empower them and local communities? Well, by writing these blog articles and promoting these keywords like sustainability, eco-friendly, green. If there's one important role in this kingdom, that's video. Video is king, because all of the numbers currently show that video consumption is exponentially rising. It's been rising for a while now, but it's exploded recently. Long form, short form, vertical, horizontal, upwards, downwards. You gotta make video, you gotta go big on video. Especially user-generated video, which is not always that perfect, but it's genuine, it's authentic, and it offers a sort of unfiltered view of the destination or the experience for others. There's virtual or augmented reality. That's a tongue twister. So Google's Project Heritage on the Edge kind of brings closer the experiences and the destinations which may be endangered by reducing the unnecessary travel, but still kind of promoting it and bringing it closer to people. SEO and SEM. You've probably heard about these. There's search engine optimization and search engine marketing. We love shortcuts, abbreviations in marketing. How can we leverage these to boost our sustainability goals? By optimizing for different sort of keywords, like responsible adventure travel, top 10 eco lodges in destination, like best green destinations. People love the best and top lists and top 5, top 3. Do these 10 things, don't do those things, don't go there, go here. Social media, I'm sure basically everyone's on social media here, can educate and inspire, like this great example from Visit Norway, which launched this Leave No Trace campaign by promoting and inspiring with the behind the scenes of creating and
preserving this destination and sharing great visuals. User-generated content is something you should really go big on. If people like your stuff and if people like your place, they're going to want to connect with it. They're going to want to take photos, write something about it, make some video. Please reshare that, like it, invite them to kind of collaborate on this, because it's basically a pool of free content. It's not all good, it's not always good, but there's definitely a lot to benefit from it. Influencer partnerships, like my colleague here mentioned, not always the best tactic, but if done properly, it can be great because you can tap into audiences otherwise unavailable to you. And also, some of these may even become your kind of evangelists of your brand, of your offering. Paid digital advertising. Amsterdam has done a great campaign to reduce over-tourism in Amsterdam by advertising other destinations like The Hague or Utrecht. So actively diverting traffic to other destinations to save this one. Email and CRM marketing, also a great source of, well, basically free pool of people which you can tap into by sending various loyalty incentives for choosing some eco or some green options. Data and AI. We have to include AI because everything's AI nowadays. But really, you can leverage AI and machine learning and smart data for some insights. For example, like Venice is doing, the town of Venice, where they predict influx of visitors and spikes to kind of implement various measures to avert these spikes. Or Google Flights, which publishes your carbon footprint for choosing various flight options. Our villain is going to throw some challenges our way, but let's see what these are and how we can mitigate them. I'm sure everybody has at one point or another come across these boring pop-ups where they ask you to allow them to track your behavior and to log your data somewhere. This is a big one. With rising regulative like GDPR in Europe and browsers and technology and companies phasing out cookies, marketers are losing significant and very valuable insights into their user behavior. So what can we do about this, if anything? We can move away from Google Analytics, use other tools like Matomocamp. We can move away from third-party cookies into first-party cookies and some other tech solutions and tools. Algorithm changes. Everyone's heard the famous, oh, I've lost my reach because the algorithm changed. I'm not getting any more views on Instagram. My page doesn't rank as well on Google, Yandex, Taobao, Bing. Is anyone using Bing here? I figured. Just my colleague over there who likes Microsoft. So when the algorithm changes, what can we do? Well, basically not put all our eggs in one basket. Rely on separate traffic sources like referrals or our email and other marketing lists. Use tools like Surfer SEO. A kind of elevator pitch for them would be like an AI search engine page optimization. Managing your online reputation. This one is really, really hard because there are so many people, so many travelers and customers. There are so many platforms and online channels where these people leave their reviews and opinions, and it's impossible to employ as many people as required to manage all of these and to respond to them. So is there anything we can do, or are we doomed? There are some tools and there are some aggregators with some smart features which can help us to kind of proactively manage these reviews and these comments, and to kind of stay on top of what's being talked about
about our brand. Technological advancements, both hardware and software, are advancing every hour of every day, and there's also something we can do about it. A little shameless plug. We are both a growth marketing agency, but also we have our software engineers and our tech team. So we do product development and growth marketing. So you can leverage someone like Full Service Agency to help you stay on top of technology changes by implementing many of the developments of today, like various augmented reality, virtual reality, chatbots, AI, and such tools. Just a short example. I'm kind of biased here because this is my home country. But is it a good example or a bad one? A country not too dissimilar to Oman, with under 4 million people, I think, according to the latest census. We were able to achieve over 21 million arrivals and 103 million stays last year. Is that a good thing? I don't know. We're still overly reliant on the sun and sea and other commoditized products like nature. So the Explore Sustainable Croatia campaign was launched. It's been running for third year now, and it's increased. Alex. Okay, it's almost end. It's almost end. We were able to achieve almost 40% increase in destinations other, like more sustainable than the famous ones. Key takeaways: maintain balance between customer satisfaction, resource usage, and engaging the local communities. Stay authentic. I don't think I need to explain that one. Leverage smart data, personalize everything, and stay connected to your user. This is the end. If you want to learn more about us and about our growth marketing, scan the QR code. There's a presentation on what we do, and thank you very much for your attention. Thank you so much, Alex. You are a hero today. You know that. Okay, without further ado, let's move to Mr. Sulaiman Al-Sulaimani, and he will talk to us a little bit about Harat Al-Aqar, which is a very popular and historical quarters in the interior region or governorate in the Sultanate of Oman. Mr. Sulaiman Al-Sulaimani, he is one of the establisher of Bawariq Nazwa, which is a company established or formed by local peoples in order to develop Al-Aqar historical quarters. He is also the manager of Al-Bustan, yani hotels or guest house, and he got many different kinds, or he got many awards from the Ministry of Tourism and also from the Ministry of Youth. So please go ahead and give your presentation. السلام عليكم. وعليكم السلام. حياكم الله جميعا. تجربة حارة العقر وعرضها في وقت بسيط ربما يعني ليس بالأمر سهل، ولكن بإذن الله تعالى نجتهد أنه نختصر. وبداية لمن لم يزر حارة العقر في نزوة. فين توجيهه هذا دكتور؟ ما السهم عكس انه قبل التعريف بحارة العقر، تعريف بس مختصر، لأنه سابقا إذا قيل نزوة المقصود في الغالب حارة العقر، وهي الحارة اللي كانت أو النزوة العاصمة لعمان من 177 هجرية، واستمرت لأكثر من 1200 سنة، واحتلت عدد الريادة في عدد العلماء والمؤلفات، وكانت المقر العلمي أيضا لعمان. أغلب أئمة عمان سابقا أيضا بويعوا في هذه الحارة تحديدا في جامع عقر نزوة، ولكثرة العلماء فيها سميت بيضة الإسلام، وقيل كان من احتاج إلى الفتوى يجدها في بيته لكثرة العلماء الموجودين.
حصلت نزوة كذلك على جائزة أفضل مدينة عربية سياحيا 2022 وتبعت المرتبة الأولى للسياحة داخليا وعربيا. أما حارة العقر بإذن الله اللي نتحدث عنها الآن، حارة قديمة يصل عمرها إلى ما قبل الإسلام، وذلك بالشواهد الموجودة فيها. بالحارة أكثر من 5 مساجد أثرية أقدمها مسجد الشواذنة اللي بني في السنة 7 للهجرة. أيضا الحارة يحيط بها سور طوله قرابة 2 كيلومتر، ومن أهم المعالم الموجودة فيها قلعة نزوة الشهباء والحصن الذي بني في القرن الثاني الهجري، وكذلك سوق نزوة الشهير وسور العقر. تعتبر الحارة كذلك من أهم أهم حارة تاريخية. هدي شوية عشان المترجمين، يعني ما تسرع عشان المترجمين. ما رحت على الترجمة، سامح، لأنهم يتبعوك في وقت بسيط. طيب، تعتبر أهم حارة تاريخية ذلك لارتباطها بتاريخ عمان السياسي والعلمي. وبداية التغير في حارة العقر هو في 2016، فإحنا اللي نتحدث عنه بإذن الله تعالى هو من عام 2016 إلى الآن. وقبل لا نبدأ في المفارقات اللي صارت في حارة العقر، فقط نتحدث لماذا تم هذا الاهتمام في هذه الحارة. وإحنا كأهالي وسكان انولدنا فيها وتربينا فيها، كنا نتأسف للوضع للحارة اللي كانت مقر للقيادة في عمان، أيضا مأوى لكل من أراد أن يتعلم مقصد. مساجدها كانت جامعات لكل من أراد العلم، مكفول في مأكل ومشربه وتعليمه وتدريسه. لذلك هذه المساجد موجودة في الحارة تعتبر الأغنى بالأوقاف، لأنه لها أصول كثيرة لكثرة المتعلمين لها، كثرة العلماء اللي سكنوا فيها، الأئمة اللي عاشوا في هذه الحارة. ما ينبغي علينا أن نترك حارة العقر مهملة، وككل الحارات القديمة، لأنه الأهالي خرجوا منها من حوالي 50 سنة وانتقلوا إلى مباني جديدة فأهملت، وهذا الإهمال نتج عنه استغلال خاطئ كبير. طبعا قبل عن 2016 والآن كان الاستغلال خاطئ. أنا فقط لما نقول العمالة الوافدة، طبعا اللي هي تستخدمه استخدام خاطئ، ووصل حتى يعني الاستغلال أحيانا أنه ما يستطيع الشخص يدخل في المكان ويزوره ولو في وضح النهار. الفارق أنه الآن المنطقة مختلفة تماما. كان أكثر من 20 بيت استخدام خاطئ، ونحن لما نقول استخدام خاطئ فممكن تروحوا إلى شيء بعيد جدا، لأنه فعلا كان بسبب أنه السكيك ضيقة يصعب دخولها، كان سهل استخدامها استخدامات خاطئة. الآن الاستخدام يعتبر نموذجي جدا. في الحارة أكثر من 400 بيت كانت إما مندثرة كليا أو جزئيا. الآن احنا أصبح 89 بيت اللي رممت، طبعا احنا 45 هو محدث، الآن 89 بيت اللي تم ترميمها. كانت منطقة غير آمنة يصعب دخولها، الآن منطقة آمنة ولك استقطاب للزوار. كانت المخلفات في كل مكان أصبحت نظيفة، الاستخدام خاطئ أصبح سليم ونموذجي. المساجد والمدارس فيها شبه مهجورة، والآن أصبحت يكاد لا تتسع لكثرة المرتادين. سابقا لعدم استغلال الحارة طبعا 0 مشروع موجود. الحين عندنا 78 مشروع ريادي، ولما نقول 78 فهي مشاريع نموذجية وليست عادية، لأنه يتم اختيارها بعناية. 0 وظيفة شبابية. الآن عندنا أكثر من 300 وظيفة شبابية، هذه الوظائف اللي هي ثابتة في الحارة دون المستفيدين بطرق غير مباشرة كموردين مثلا، أو عندنا أحيانا لأنه الحارة تضم سوق نزوة، والسوق كله في عمانيين كملاك وكموظفين، إذن أيضا ضعفوا هذه الأعداد. الأسر أيضا اللي استفادت بأعداد كبيرة كممولين للمطاعم للمشاريع وما إلى ذلك. أيضا كان بسبب الاستخدام الغير يعني نموذجي أصبح ما حد يريد أن يشتري في حارة العقر، أيضا تراخيص غير موجودة للترميم، فكان ما حد يريد يشتري في هذه الحارة مبنى، وإذا حد قرر يبيع كان ما يجد إلا لقيمة المتر يمكن يعني 10 ريالات. إذا البيت مساحته 100 متر فإن قيمة البيت بالكامل يمكن 1000 ريال. الحين ما حد يرضى يبيع بيته في هذه الحارة، وإن عرضت بيوت للبيع فهي ما تتجاوز
أو ما تقل عن 100,000. أصبح ما حد يتكلم إلا في أرقام كبيرة، وما حد يرضى يبيع لأنه المردود والعائد من استثمارها عالي جدا. أيضا كانت لا توجد زيارات رسمية، الآن في السنة الواحدة أكثر من 20 زيارات رسمية على مستوى رفيع. الحارة اللي نتحدث فيها اللي هي موجودة داخل هذا السور، هذا سور العقر اللي عليه 4 بوابات و16 برج تقريبا، فالمساحة فقط هي 116,000 متر مربع. على مستوى الحارات القديمة تعتبر كبيرة، لكن بشكل عام تعتبر مساحة الحارة صغيرة جدا، 116,000 متر مربع، تحتوي على 400 بيت تقريبا و5 مساجد، مجموعة من المجالس والمدارس. سكيكها في الغالب هي سكيك ضيقة باستثناء الشوارع الرئيسية فيها. أما السور اللي بني في عهد الإمام السلط بن مالك الخاروصي على ما تدل أغلب الشواهد، تم بناؤه لأسباب دفاعية، وإحنا هنا نذكر تحديدا سور العقر لأنه من أفضل وأقوى المشاريع الموجودة الآن، واللي إحنا نهتم فيه بشكل كبير في الحارة هو سور العقر اللي يحيط بالحارة بالكامل. السور هذا تم بناؤه في عهد الإمام السلط، ولكن أعاد بناؤه بالكامل الإمام سلطان بن سيف بن مالك اليعربي، وكان قدرة الإمام سلطان المالية والعسكرية، ولأنه أيضا دخلت المدافع والأسلحة النارية بناؤه بطريقة أقوى. الآن وكلاء السور وشركة بوارق نزوة مستمرين في ترميمه، وصلنا إلى ما يقارب كيلومتر. هذه المراحل اللي جاهزة واللي متبقية في ترميم السور. هذه الصور ممكن تطلعوا قبل وبعد الترميم كيف كان الوضع. هذا مثلا جزء من سور العقر كيف كان وكيف أصبح. طبعا هذه الصور في أول في غير الذروة. أيضا بعض المواقع، هذا جزء كذلك من سور العقر. هنا مثلا نشوف فارق، لأنه العمل اللي صار في حارة العقر هو من 3 أطراف، من الشركة الأهلية بوارق نزوة، ومن الأوقاف المنتشرة سواء أوقاف المساجد أو وقف الحارة بنفسها ووقف السور. فمساهمة مثلا وقف الحارة كان شكل الحارات بهذه الطريقة داخل، وللحارة وقف كان يدفع لملاك المنازل بشكل سنوي، فبدل لا نعطيهم الوقف بالكامل فإحنا صرفنا تقريبا 80% طبعا في أول السنوات. أول شيء بعمل شبكة الصرف الصحي بالكامل، ثم تبليط الحارة، أزلنا التسليكات إلى أرضي، عملنا الإنارة وكاميرات، فتحول شكل الحارة في سكيك إلى ما هو عليه الآن. طبعا حتى الكهرباء الآن أرضي، ماشي تسليكات قوية. هذا أيضا من زاوية مختلفة. هذا أيضا من أهم المساجد موجودة، مسجد مزارعة قبل الترميم وبعد. المسجد أيضا تم ترميمه على حسابه الخاص. هذا واحد من الأبراج. الأنشطة 78 اللي ذكرناها، ولأن سعينا أنه تكون الحارة نموذجية، فإحنا نتحكم حتى في المشاريع حتى ما يزيد بعض أنواع المشاريع إلى أكثر من حاجة الحارة. فعندنا الآن 3 متاحف موجودة، عندنا 24 نشاط مقهى ومطعم، عندنا نشاط النزل التراثية 20 بعدد غرف 217 غرفة مقسمة عليها. عندنا مشاريع حكومية لقيد التنفيذ 5، وإحنا سعينا إدخال الجهات الحكومية، لأن إحنا مؤمنين بأنه لنترك الحارة فيها استدامة، فإحنا يجب أن نجعل الحارة مقصد لمختلف الجهات، يعني يكون للزوار، السواح، كل من أراد يخلص معاملة في جهة حكومية ممكن يخلصها في حارة العقر. أيضا موظفي الحكومة كثرة ارتيادهم لأنه هناك عندهم موقع، هذا يزيد الحركة بالحارة ويعطيها قوة أكبر. عندنا اللي تم ترميمها في المساجد والمدارس والمجالس أكثر من 10، وعندنا شركات للسيارات الكلاسيكية 6 شركات بمعدل تقريبا 26 سيارة الآن. عندنا أيضا 46 زيارة خلال سنة واحدة، هذا فقط 46 لشخصيات عمانية وضيوف للدولة. أيضا خلال سنة واحدة عندنا 23 فعالية متنوعة،
وهناك أيضا أنشطة أخرى لم تذكر 23 نشاط. سليمان لو تختصر ننتقل إلى مثلا الإحصائيات إذا بإذن الله. طبعا هناك زيارات كثيرة مستمرة على مستويات مختلفة. أيضا احنا من ضمن الأشياء اللي عملناها، وهذا يعود إلى جانب التسويق، أنه عملنا قاعات. هذه القاعات اللي يريد يعمل كشركة مثلا أو جهات حكومية يعملوا اجتماعاتهم بدل لا تكون في مقر عملهم تكون داخل حارة العقر، فعندنا أكثر من قاعة، بعضها تتسع لأعداد بسيطة وبعضها لأعداد كبيرة كذلك. عندنا زيارات كثيرة لأصحاب المعالي والسعادة وأيضا للسادة. كان لنا زيارتين من السيدة القليلة كذلك. الإحصائيات والنتائج اللي هي كانت من ثمار هذا العمل اللي صار في حارة العقر. أكبر عدد وصل عندنا للزوار في يوم واحد كان 40,000 زائر، وهذا كان في إجازة العيد الوطني، بمعدل 157,000 زائر في أيام الإجازة بالكامل. ممكن أيضا أنكم تتخيلوا على الخارطة اللي عرضناها 116,000 متر مربع فقط يحتوي على هذا العدد، يعتبر عدد ضخم جدا بالنسبة لنا. عندنا أيضا أكثر من بين 300 و400 وظائف للعمانيين. عندنا 89 بيت اللي تم ترميمها. طبعا لو كان عندنا مقاولين متخصصين أكثر من البداية لكانت الإحصائية الحين أكثر في عدد البيوت اللي رممت، ولكن أول ما بدأنا ما كان عندنا مقاولين متخصصين. عندنا 3 أضعاف زيادة في دخل الأوقاف في الحارة والمساجد والمدارس. بعض الأوقاف كان كسور العقر مثلا كان كسور ما له مصدر دخل. احنا في الخطة اللي عاملينها لما ينتهي ترميمه بالكامل يكون مصدر دخل، يكون الدخل من العقر وحده سنويا 120,000. احنا الحين شبه مكملين للنصف. دقيقة واحدة وانتهينا الحمد لله من 60,000 دخل للسور. عندنا طبعا دراسات كثيرة، الماجستير والدكتوراه الباحثين، عندنا فعاليات معارض وزيارات. أيضا في الجانب التسويق حتى أيضا أختصر، احنا بنسوق للحارة. انتهجنا نموذج جديد وأدركنا فعلا أنه ناجح جدا، وهو أنه احنا لما نعمل نشاط يكون نموذجي ممتاز مختلف كامل عن التجارب السابقة. بهذه الطريقة المشروع يسوق لنفسه حتى لو بذلنا مبالغ في التسويق وطرق أخرى، ولكن يبقى أنه الزائر لما يزور نموذج جديد ممتاز متكامل فهو يسوق بذاته للمكان. فالمجتمع المحلي والسواح اللي يزورونه هم أكثر يعني من نستغله في أعمال التسويق. كذلك أنه تكون الحارة متكاملة، كل ما يحتاجه الزائر والسائح يكون موجود في الداخل. هذا عددنا ضمن التسويق. واعذروني ما أستطيع أن أعد نكمل أكثر، ولكن حياكم الله في زيارتكم للمكان. طبعا شكراً. أيضا حضورنا هذا المؤتمر ضمن التسويق. شكرا جزيلا فاضل سليمان، بارك الله فيك. ومن أراد الاستزادة والاستفاضة في هذه المواضيع طبعا بيكون إن شاء الله موجودين or there will be around if there is anyone who would like to discuss or to have any kind of discussions. Okay, actually we'll not take that much time in regard the discussion. I mean, we'll take maybe like 10 minutes here, and maybe we'll also give like 10 minutes for the audience. So I will start with professors. Nepal has a rich cultural and natural heritage. What are the key strategies Nepal has used to position itself as a competitive tourism destination? Yes, thank you very much for this question. So I had prepared a little presentation, but we don't have time for that now. So after coming here, I have the impression that Oman and Nepal have something in common, that you have a very good product, but maybe not talking enough about it. So in Nepal, certainly I have more experience. We have been saying that Nepal is like a treasure chest, like the pirates have in Hollywood movies, full of jewels, gold, precious things. So it's wonderful, but if this chest
the lid of the chest is closed. You can't see what is inside. It just looks like an old chest. And so in Nepal, we have this problem that there is some marketing done, but not a lot. And so Nepal is, if I asked you what image comes to your mind when you think about Nepal, maybe Mount Everest, but not much else. And this is my experience. Similar, when I told people I'm moving to Nepal, everybody was saying, oh, I heard it's a nice place, I've never been there. Now, when I told my friends I'm going to Oman, the reaction was similar. Oh, Oman, I heard it's a nice place, I heard it is even better than some other countries in the region, but I have never been there. And if I ask, why did you never go there? And this is people who have been to many countries. They say, I don't know exactly what to do there, how easy is it to reach there. So I think, therefore, for both countries, Nepal and Oman, do good and talk about it. So, and I think we heard some ideas from my both colleagues about different kinds of marketing, digital marketing. So, and this is something where I've been checking on Oman before I came here online, what information can you find? It's not a lot, and it's difficult to find. So therefore, I think we can learn this for both countries, that it is not enough to have a good product, as you have been saying at the beginning, I think. So you also have to tell people about it. And that is something where certainly I think my two colleagues here have been giving you a lot of good advice how to do that. Thank you, Professor. Thank you so much. Alex, I would like to ask you, how can tourism businesses integrate sustainability into their branding and marketing strategies without compromising profitabilities? Sustainability and profitability. How to balance? This sounds a little bit like a core question for someone within tourism, but let's see what we can do with marketing practices. Well, as I mentioned, I would say that by diversifying your audience, or actually focusing on even entirely different audiences, you can maintain your absolutes, but change your relatives, if that makes any sense. So basically, by shifting your strategy and your implementation of that strategy within the digital channels, you will reach additional audiences and simply replace one with the other, and hopefully maintain profitability levels in your bottom line, but that needs to be calculated by people who are really into core business. So yeah, basically reducing one and increasing the other. Okay, thank you. So let's learn from سليمان. سليمان, كيف بالنسبة للموازنة؟ كيف بالنسبة للموازنة فيما بين، طبعا انتم لما عملتوا التسويق لحارة العقر وعملتوا كل هذه المشاريع الطيبة، وما شاء الله كل يوم تزيد هذه المشاريع اللي هي فعلا قد تكون احيانا، او هي فعلا تكون ايش يعني فريدة من نوعها. فايش هي الطرق التسويقية اللي اتبعتوها على اساس ان تخفوا من هذا الضغط؟ فهمتني؟ يعني عندك الحين افواج كثيرة اللي هي الكراود مانجمنت، او ادارة اللي هي ادارة الحشود. زين. فتوصل احيانا مثل ما قلت انت يعني لدرجة انه ما تستطيع انك انت يعني تتحكم في هذه الجماهير. فايش هي الطرق اللي لجأتم اليها على اساس انه تخففوا من هذا الزخم او الحشود هذه، يعني الضغط؟ لو العكس يعني دكتور، بدل لا نسوق نخففهم يعني. جزاك الله خير. احنا طبعا لانه كان فكرة حارة العقر واستغلالها جديد، واول ما بدأناها ما كان الافتتاح بما تملكه الان من مشاريع، فكان متواضع جدا في البداية، وهو افتتاح نزل إحياء اللي كان سابقا نزل نزوة ومطعم داخل بيت طين.
فما كان يحتاج إلى تسويق عالي لأنه كان ما يستطيع أن يحتوي إلى عدد كبير. احنا نعتقد أنه جائحة كورونا كان أكبر مسوق لنا، وذلك لأنه الكل ملزم بالسياحة الداخلية، وفعلا شعرنا بفارق كبير جدا في خلال هذه الجائحة. بعد جائحة كورونا أو خلال الجائحة كنا احنا نستغل الوقت بمشاريع كثيرة. فأول ما انتهت الجائحة تم افتتاح عدة مشاريع، جعل هذه المشاريع نموذجية جدا، ودعوة كل المجتمع بمختلف أطيافه لزيارة المكان عمل لنا تسويق. وإلى الآن احنا الأعداد اللي يزورونا فوق طاقتنا. فمثلا أنا الآن موجود هنا، احنا عندنا تشغيل غرف 100%، ما عندنا شاغر، وفي طلبات كثيرة لكن احنا شغالين على إضافتها. كذلك عندنا في أوقات الذروة المطاعم والمقاهي ما تستطيع أن تغطي الزوار، لذلك احنا لما نسوق نسعى للتسويق حتى لغير أوقات الذروة، من ضمنها فترة الصيف مثلا، وذلك بعمل الملطفات كمكيفات وخدمة الرذاذ بكل الحارة. أيضا مواقف السيارات، لأنها ما تكفي، سعينا مع الجهات الحكومية لتحويل الحارة إلى نظام الأنسنة. أما إدارة الحارة بهذا العدد الكبير جدا، فإحنا عندنا إدارة داخلية وهي مكونة من وكلاء أوقاف الحارة بمختلف أنواع الوقف مع شركة بوارق نزوة الدولية الشركة الأهلية. عندنا عدد كبير من الموظفين في مداخل ومخارج الحارة للتوجيه للإدارة. أيضا غلقنا دخول السيارات، وكل ما كان مسبب لإشكاليات في وقت الذروة أوقفناها. بعض المناشط أوقفناها، أعمال البناء والترميم والتشغيل، ليس الترميم والتطوير، أوقفناها كذلك في أوقات الذروة حتى نستطيع أن يعني نحوي العدد اللي يزور حارة العقل. هو لأن أسألك لأنه في ماركتينج وفي دي ماركتينج. يعني أنت أحيانا تعمل ما تسوق لمواقع معينة لأنها سنسيتيف أو مواقع سياحية حساسة. بالضبط. فأنت على أساس أنك يعني تقلل من هجوم أو خلينا نقول من الحشود هذه، تحاول أن تعمل برامج مختلفة بحيث أنه هذه الحشود أو تسوق لفعاليات وأنشطة مختلفة بحيث أنه يقل الضغط في وقت محدد هكذا. هذا اللي عملناه. والآن وقت الصيف في ملحين أنشطة تكون جاهزة للصيف بإذن الله. شكرا سليمان. Okay, moving to you, Alex. My question to you, along with marketing for mass tourism experience, tourism experience becomes unauthentic. It becomes, I'm sorry, maybe I should first ask different questions. Yes. So how can destination balance authenticity and commercialization while developing their global tourism identity? Brief. It's a very big topic. I'll try to keep it short. In terms of branding, of course, focusing on your strengths, on your authenticity, building that into the USP, that's definitely the step one. When you move beyond that, it's very easy to get into over-tourism if you're very successful. And keeping authenticity in over-tourism is a major challenge. We see that in China and many different places. Giethoorn in the Netherlands, I don't know if anybody's been, tiny village, way too many people, saved by COVID. But at some point you need to diversify and see if you can move people into different regions, focus more on high-value products, maybe even increase prices. It's difficult to balance from the branding and the management side. So then it becomes destination management and not destination marketing, right? So which part is the essence there, Jacob? Sorry? Because I think we're moving then, in the beginning, from a marketing perspective, you want to promote the authenticity of your destination, yes. Right? And then, so then we're talking about marketing. But beyond that, when a lot of people are coming, then it becomes destination management, right? Yeah. Like how can you... So it's like using different kinds of sustainable criteria. Depends on
يعني how many people who are coming to this place, or based on environmental issues or socio-economic issues and the like, right? Yes. Yes, okay. Exactly. Okay, thank you so much. I would like to ask professors what kind of things that you think Oman should do in order to promote itself for Chinese or for Chinese market. Give it yours. Yeah. For the Chinese market, I briefly mentioned this in my presentation. Oman has certainly a very good position. The GCC countries have become very popular in China, and thanks to a lot of marketing which has been going on, especially, of course, from the KSA and also from Dubai, from UAE. So you can go piggyback on that. You don't have to pay for that. They paid for that. But you can certainly use this good image GCC has in China in general to then promote Oman as the oldest friend of China in the region. So you have been here. There have been trade relations in the Tang Dynasty, Sung Dynasty, so long, long time ago. So this is something the other GCC countries cannot say. So I think that is something to say we are a Middle East country. All the good things you heard about the Middle East, we have as well. And on top of this, we are really authentic, traditional heritage place. And also we are maybe a bit smaller and therefore more likable and more paying more attention to our visitors. So therefore, I think it's not difficult, but of course, again, you have to do something. You have to do marketing, and I've been maybe my colleagues know more of that, but I have not seen much of activity of Oman. So I've been organizing tourism fairs and tourism conferences for many years in China. I have seen more of Croatia than I have seen of Oman in Chinese tourism fairs. Thank you so much. Alex, you want to comment on this? Yes, I think there's a good opportunity here. First of all, it feels to me that Oman is an extremely safe place. Chinese people are incredibly concerned with safety. For example, recently, Spring Festival, Chinese New Year, many people would have been traveling to Thailand. Thailand had some news about somebody being kidnapped, a Chinese person being kidnapped, brought to Myanmar. Nobody went to Thailand. So Thailand overnight lost a massive market over Chinese Spring Festival. So safety is a massive issue. Now, how do you promote the Chinese? There's many different channels. I'll give you one for now, and that would be through the two major Chinese social media, Chinese TikTok, Douyin, and Chinese Red Note or Xiaohongshu, and work with influencers. In this case, I'd say work with influencers. That's going to get you there the quickest. Okay, thank you so much. I have only final question for all of you. So, would you suggest any recommendation to improve marketing strategies for tourism destination, especially those new rising destination like the Sultanate of Oman? Do you recommend any marketing strategies for that Oman to enhance the tourism marketing strategies? And I will start with you. Or anyone would like to start? Ready to? I'm glad you asked that, because we actually already did something with the Ministry of Tourism, where we audited currently existing efforts and channels and the competition within the region. So we've drafted this, I would say, comprehensive report of the current situation. And we've also proposed some initiatives and some projects, even some creative projects, which could be implemented. And it's currently in their backyard, I would say. So we're waiting for the feedback from them. I can't really mention any specifics, but yeah, some of the projects were already
suggested. Thank you so much. There's a lot that can be done. I mean, with like celebrity campaigns, the influencers, the social media. I mean, I'm only talking from digital perspective because I'm a digital guy. But there's a lot that can be done, and it can be really cost efficient. Okay, thank you so much. Professor, go ahead. A very short answer, tell the right story to the right people. So we said, tell me you have sunshine, and tell your people in the region we have rain at different times of the year, and that will be attractive. So have your storytelling done market specific. And also, when we talk about, again, I just said, when we talk about culture, you rather talk more about middle-aged and older people. And when you talk about adventure, you talk about young people. For that, you will have different communication channels. They use different kind of media. So be clear, the people who you want to talk to, what kind of media are the best to reach them. Thank you so much. Thank you so much. سليمان، السؤال هو هل في توصيات تقترحها عشان نطور التسويق للسياحة في عمان، أو الاستراتيجيات، توصيات عشان نحسن من تسويق أو استراتيجية تسويق سياحية؟ طبعا لأن احنا الآن يعتبر في نهضة سياحية وجديدين ربما في تنوع المشاريع السياحية، فأعتقد أغلب التشريعات والقوانين ينبغي أن تراجع وتغير اللي هي في هذا الجانب، لأنها جزء كبير جدا منها لا يتوافق مع نوعية المشاريع اللي الآن احنا بحاجة إلى تحديثها. كذلك تنوع المشاريع من منطقة لأخرى، خاصة أن احنا عندنا اختلاف في التضاريس واختلاف في المواقع بين جبال، أودية، صحراء، قرى وشواطئ، بحار، فما تكون كل منطقة مشابهة لأخرى، ونقل التجارب من منطقة لأخرى تكون وفق أيضا ظروف المنطقة اللي تنقل. تنوع. نعم. طيب. بالإضافة إلى هذا اللي هو طبعا يناشد في كل مكان، تسهيل الإجراءات، لأنه كثير من المشاريع ربما ما رأت النور لأنهم ما استطاعوا ينهوا التراخيص. نعم. هو التركيز هنا على التسويق. شكرا يا سليمان. Would you like to add something, please? Go ahead. Thanks. Yes. So apart from influencer marketing, I would recommend the low-hanging fruit. We've done 2 campaigns last year with Shanghai, where we worked on airports with direct flights to Shanghai. So one was in Abu Dhabi airport, and one was in a small city in Japan that also has a direct flight. So in the airport, we had a collaboration between the 2 airports, so cross-promotion, right? On both ends, that reduces your cost because you can help each other. And with the direct flights, it's easier to attract people because it's still quite far to travel. And then from there on, you want to have the word of mouth. So the people that do come, make sure to have a great experience and try and design campaigns that will convert into social media engagement. So people that come here, make sure that they post their stories online, right? That's a really important thing with any campaign. Thank you so much. Okay, I will open the floor for the question if there are any. I'm sure there are, of course. One with the microphones. I will start with Dr. Ghassan Al-Ma'mari. Go ahead. Microphone, please. Thank you very much for this session. My question mainly for the first-time visitors that you have come to Oman. What is the marketing message that you will take back where you are going to? So what has impressed you here in Oman, and what message are you going to take? Am I the only first-time visitor? I'll keep it short. Your question to Earth and? Okay. From my side, incredibly friendly, very safe, and what I've seen so far, beautiful ocean side. But I think the
friendliness of the people is something that, is incredible to me. And I love the food, by the way. Thank you so much. Yes, Prof? I would particularly say the same, and that, and also say it's a hidden gem. It is a place still to be discovered for many people, and I certainly will tell people you have to go there. It's a great place. Thank you so much. Yes? Yes, please. Thank you very much. I think... Say your name, please, and your question. Suleiman Al-Shaksi. I'm from the Ministry of Economy under the Economic Diversification Program. Very interesting topic. I just want to ask one question which actually has 4 different items in it, and that is the advertisement, marketing, branding, and promotion. How would you use that? When do you use promotions? And when do you use the branding? Which one comes first? And what do you use them for? If you can, please. Okay. Anyone would like to? Sometimes it's honestly, thanks for the question, by the way. Sometimes it's just a matter of terminology. But honestly, the brand is kind of the foundation. If you don't have a good brand, then a lot of the marketing that you're going to do is lost. Because what you're trying to do with your marketing and advertising is actually build up the brand, right? So that we remember it. That's why people buy Apple iPhones, and that's why people spend so much money on Gucci, right? These are also brands. And so a destination is a brand as well. That's your foundation. Marketing can be anything, right? Like was already said. Your advertising, do you want to use advertising? It depends. Do you want to be in magazines? Then you're either advertising or you're trying to get PR out there through soft ads, like articles that people publish because they like your destination. But that requires relationships. So what do you call it? It really depends on what the activity is. A promotion could also be, like I said, in the Abu Dhabi airport or in the Japanese airport that we worked with. So it's kind of like terminology. First you want to define your strategy, like who do you want to reach? And then you define how you're going to reach them, right? As long as you make sure that you keep building on the brand. Okay, bro, go ahead. So I would say you can use a different terminology. You have typically owned media. This is your own magazine, your newsletter, whatever. And then you have bought media, so advertisement you pay for. And then you have earned media. People talking about you in social media, user-generated content saying nice things about you on TripAdvisor or something. And clearly the answer is earned media coverage is the best, because that is what people believe. So if the other thing, people, that you say yourself, my country is wonderful, of course you do that. You're paid for that. If you do an advertisement, obviously I understand this is just an advertisement. I don't believe it. If I read somebody which is either my friend or at least somebody I trust, another visitor who has been here, saying nice things about the place, that's what I believe. So you have to use also owned and bought media to support that. But where you want to reach at the end is earned media. People saying nice things about you because they really mean it and they're not paid for that. And you can help that, you can promote that. You can put a picture of the months on your website and people get mentioned and maybe they get a voucher. Next time they come here, they have one hotel night for free. So you can do some this kind of activities to help people that they produce user-generated content. But this is really what people believe. Okay, thank you, Prof. From the back, any questions? Yeah, yes, please, go ahead. The microphone, please. Say your names
Assalamu Your alaikum. question This is to whom? Isra Al-Ajmi. I'm the head of innovation and technology transfer at UTAS Muscat. My question is to the first speaker, please. Yeah. You were talking about branding, and you mentioned something that branding for a place would be somehow different from branding. Like when we say Oman, that might not necessarily mean when we say Muscat or Nazwa, that's a city. And speaking about the country, Oman has been working on the visual identity recently, and there were so many debates and discussions around the final decision about it. So I was wondering, is the visual identity is connected to the brand of a country? This is my first question. And my second question, you also mentioned, or you gave some examples, bad examples about branding, like the one, like as a user or a customer, like when looking at NYC, I would definitely think that this is in New York with the heart. And it never crossed my mind this is a bad one because it's just connected. So on what basis can someone decide that that's a good logo or that's the best brand or it's a poor one? You got it? Thank you so much. Thank you for the question. So the first question is the visual identity and the brand connection. Is that correct? I guess so, yeah. Yes. I mean, the Yes. brand itself is something a little like a brand would contain a logo. It may contain a slogan. The visual identity, like a VI system, is built around that. It supports the logo. It supports the brand. You're going to use the VI to create your business cards in the office, but also to create your promotional material. That's all going to follow the same rule set, right? So it's part of a more systematic branding system. So there's many different words like brand Bible, brand guidebook, VI system. I mean, there's a lot of terminology there, but it's basically part of the same design system and the same brand. I hope that answers the first question. Now the second question was... Can you repeat the question, please? Right. And what basis, what kind of criteria, like a common one that you would tell that's a good one or a bad one? It's very hard to put objective criteria to what a good brand is because sometimes it can be very emotional. Like my partner in the United States, he was the person that created the Priceless campaign for MasterCard. And that's a really good campaign because it made something that's very materialistic and that's basically just about making you spend more money, suddenly make it related to your emotions. So suddenly everything that is priceless, all the things you cannot put a price on, becomes related to this brand, right? Becomes related to this credit card that actually just wants you to spend more money. So it's the emotional link in that case. But it's very hard to put an objective rule to this. I Love New York was particularly good at the time because it was the first time it was ever used, first of all. And it was in a situation where most people did not love New York, right? But now we have We Love New York, and that's basically putting your WhatsApp heart emoji and slap a bold font on it that's very badly balanced. That's very difficult to explain. Why is it not balanced? But it's a rip-off of itself, and it's badly done. So it's very difficult to put it in objective words, but that's definitely one of the reasons why everybody's rejecting it. But yeah, I'm sorry, this is a very difficult topic to explain. I don't think so, but maybe she needs more detail. Well, anyhow, we are out of time. We are actually running late. So I would like, at the end of this session, I would like to thank our guest, Mr. Geert Janssens, Professors Wolfgang Swart, Mr. Alexander Strapak, and Mr. Sulaiman Al-Sulaimani. Please give them a welcome. Thank you so much. شكرا.
أعزائنا الحضور، ندعو الآن الدكتور أحمد بن علي الشحري مساعد رئيس الجامعة بصلالة لتكريم المتحدثين ومديري الجلسات الحوارية لليوم الثاني للمؤتمر. المتحدثون الرئيسيون لليوم الثاني للمؤتمر: الفاضل إياد كيالي، المدير الإقليمي لمنظمة الوجهات الخضراء لجنوب أوروبا والشرق الأوسط وشمال أفريقيا. الفاضل يريث ألبرت جانسون، الرئيس التنفيذي صاحب الرؤية وقائد نمو السوق الصينية. الفاضل يريث ألبرت جانسون، الرئيس التنفيذي صاحب الرؤية وقائد نمو السوق الصينية. مديرو الجلسات الحوارية لليوم الثاني للمؤتمر: الدكتور غسان بن حمد المعمري، مدير عام شركة زواد للتطوير والاستشارات. الدكتور يعقوب بن سالم البوسعيدي، أستاذ مساعد سابق في السياحة والتراث بجامعة السلطان قابوس. المتحدثون في الجلسات الحوارية لليوم الثاني في المؤتمر: الفاضل محمد بن خلفان العبيداني، مؤسس ورئيس تنفيذي لشركة الشرق الأوسط للفعاليات العالمية. الفاضلة مريم بنت علي المشرفية، مديرة مشاريع F&M الشرق الأوسط. الفاضل مارتن باور، مدير عمليات الضيافة المستدامة شركة البحر الأحمر العالمية. بروفيسور فولفجان جورج أرلت، الرئيس التنفيذي لمعهد أبحاث السياحة الخارجية الصينية كارتي ومركز السياحة الهادفة MTC.
الفاضل سليمان بن محمد السليماني، نائب رئيس مجلس إدارة شركة بوارق نزوة الدولية. الفاضل ألكسندر سترباك، مدير تسويق النمو شركة زيراكسو. شكرا جزيلا. نحيطكم علما أعزائنا بأن الفاضل هلال بن سعيد السبتي من مركز الاستشارات السياحية سيقدم ورشة بعنوان الإرشاد السياحي، كيف تصبح مرشدا سياحيا محترفا بعد استراحة الغداء. الآن استراحة غداء، ونلتقيكم بعدها بإذن الله. لو سمحتوا, may I have your attention please, our guests, honorable guests. There is a small announcement from our tour guide regarding this afternoon, the tour guide from Malik. Good afternoon, everyone. I would just like to announce that there will be a mini city tour held at 5 p.m. today. So those who are interested, please tell me to sign your name, and we will contact you. At 4:30, we will gather here at the main hall, and we will move to two destinations, Al-Hafa Souq and Frankincense Museum. So please, if you're interested, sign your name with me. I will be here in the hall. Thank you very much.
ولا تنسى بعد رحلتك هذا كان آخر تحدي نخوضه. 3 أسابيع مليئة بالحماس والإثارة والمغامرة برفقة الجيش السلطاني العماني، بالتحديد مركز تدريب المغامرة. ونقول يلا نقرب. هذا كان آخر تحدي نخوضه. 3 أسابيع مليئة بالحماس والإثارة. كانت الدورة الأولى 3 أسابيع من شروق الشمس إلى غروب الشمس. حس نفسك عسكري. أتوقع أن الموضوع سهل، لكن طبعا عشان ندخل لهذه الدورة خض مقابلة باللغتين العربية والإنجليزية، وخض اختبار المهارات المسبقة واختبار السباحة. إعداد السلك المتحرك والسلك الثابت. Hello? Yeah, you can smile. You can. Start. عادي بدك تجمع. السلام عليكم. ممكن نصلح هذا شوي؟ Can you fix it? I don't know. It's okay? No, it's okay. Fine. خلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم. القاعة كبيرة على الورشة، فأنا أتمنى أنكم لو سمحت تتقربوا شوية في الطاولات الأمامية. أساسا أنا ما بروح الستيج، أساسا أنا ما أنها بتكون محاضرة أكثر ما هي تكون تفاعلية الورشة. وهم اختاروا الورشة بعد الساعة 2 الناس تتغدى كذا، صعبة يعني عاد.
الناس بتجي إن شاء الله. وهذا لو ما عملوا ورشة صغيرة أو قاعة محاضرات صغيرة تكون أفضل. يا هلا وسهلا فيكم. أستاذ عامر الزرجالي. أستاذ عامر الزرجالي يعني من كبار المستثمرين في السياحة، عنده شركة سفر سما للسفر والسياحة، وصديقنا في مجال السياحي. وإن شاء الله أيضا راح تشاركنا الأستاذة بولا. Yes, Bola, she's going to talk about something culturally and communication with the different people and different culture. However, my speech will be in Arabic. يعني راح نتكلم إن شاء الله باللغة العربية. يعني راح نتحدث عن كيف تكون مرشد سياحي محترف. والجميل في الموضوع أن أغلبهم عندهم شركات سياحية، صحيح؟ بالفعل تشرفنا فيكم. الله يسلمكم جميعا. وأيضا تشرفت كوني موجود في صلالة. أهل صلالة طيبين جدا، كرماء، يعني يرحبوا بالضيوف، وهذا شيء جميل فيهم. وهذا الميزة الحلوة في العمانيين ككل، وغير العمانيين حتى العرب، إنهم طيبين كثير. بارك الله فيك. نبدأ لحد ما الشباب يجون وندردش. الورشة هي أكثر من تفاعلية، مش محاضرة، مش ورقة علمية. خلصنا الورقة العلمية الأكاديمية والجلسات، يعني ما شاء الله كانت اليوم عن تسويق الوجهات السياحية، وأمس كانت عن حوكمة والتشريعات. وأيضا بكرة راح يكون عن سياحة المغامرات تقريبا، والتعليم والتدريب. جميل موضوع سياحة المغامرات، لأنه من القطاعات الجديدة واللي فيه اهتمام، الدولة فيها اهتمام جديد للمغامرات. قبل أن نبدأ أعرفكم بنفسي. معكم هلال بن سعيد بن حمدان السبتي، خريج جامعة سلطان قابوس إدارة عمليات سياحية. أيضا درست الماجستير في فرنسا إدارة أعمال دولية، وباحث دكتوراه أيضا في الماركتينج أو تورزم ماركتينج، التسويق السياحي. اشتغلت في جامعة سلطان قابوس، اشتغلت في أشياء أكاديمية أكثر. أيضا في بدايتي اشتغلت مرشد سياحي في البدايات، وأيضا اشتغلت في فنادق، منها فنادق في عمان وأيضا في الإمارات وبعض الدول. اختلطت مع كثير من السواح من مختلف الثقافات، فوجدت أن السياحة مفهومها مش يعني المفهوم البسيط اللي احنا نفهمه، هي مجرد سفر وزيارة. لا، هي أعمق من أن تكون منهج حياة. يعني وجهة نظري أن تتدخل في كل تفاصيل في الحياة عندك، وتنمي عندك شخصية مهمة جدا، وراح نتعرف عليها. I don't know for those who actually, I don't know, we deliver it in English. I don't know if you could understand me or not. However, I love later your participation because you are also our guest. Yeah, it's fine. على العموم راح نتكلم كيف نصبح مرشد سياحي محترف. نعتبرها اليوم كذا ورشة رحلة مع بعض. اعتبرونا أنا السائق مش المرشد، أنتوا تكونوا المرشدين حقيقة. لأن أنا ودي أعرف عن صلالة أو الأماكن اللي أنتوا جايين منها، حد جاي من مسقط، حد من صلالة، حد من الداخلية، وهذا شيء جميل جدا. راح نشوف أيضا يعني خبراتكم. أتوقع في بعضهم مارس المهنة بشكل جيد، أو أنهم أيضا هم كانوا يديروا الرحلات السياحية. لكن قبل أن نبدأ، كان سؤال دائما يخطر في بالي في بداياتنا، هو لماذا أريد أن أكون مرشد سياحي؟ سؤال مهم قبل أن نبدأ. وش هي كيف الإنسان يكون عنده مهارات الإرشاد السياحي؟ لماذا أريد أن أكون مرشد سياحي؟ أنا أريد ميكروفونات المنظمين أخواني، أريد كم ميكروفون على الطاولات، لأن هي ورشة تفاعلية أكثر من أنها هي معلوماتية. وأيضا أريد أشكر الدكتور علي عكعاك رئيس اللجنة المنظمة للمؤتمر،
طبعا أيقونة في السفر في عالم السياحة، في علم السياحة وفي صناعة السياحة. حقيقة يعني حرك كثير من المجالات في السياحة أكاديميا وعمليا. حط واحد هنا كده وزع نشوف أو حد يكون موجود من المنظمين. أيوة، ليش تريد تكون مرشد سياحي؟ أو المهنة ليش واحد يمتهن هذه المهنة؟ تفتحها كده على فوق. في بعضهم ما يشتغل بيتري. أريد مشاركات يعني بليز. المشاركات هذه تخلي الورشة خاصة بعد الغداء نتنشط شوي. طبعا الإرشاد السياحي لو تعرف يعني بنفسك. الله عامر عبد الله الزجالي، صاحب شركة سفر وسياحة ورئيس تنفيذي لمنتجع شاطئ السوادي. ما شاء الله. طبعا الإرشاد السياحي أولا هو أنك تتعلم ثقافات مختلفة. تتعلم طبعا. أي نعم، ثقافات، وطبعا هذه يعني واقع خبرة. كذلك تتعلم لغات من هذه الثقافات. تتعلم لغات وثقافات. نعم. أي نعم. فقط يعني عشان تكون مرشد سياحي؟ نعم. عشان انك تكون مرشد سياحي لازم تتعلم الثقافات. لازم يكون ميولك اي لغه، مثلا اللغه الانجليزيه او اللغه الفرنسيه. ممتاز. او اللغه الالمانيه او اللغه الروسيه. ممتاز. هنا. جدا. حد يشاركنا؟ تفضل. شكرا استاذ سليمان سليماني من نزوه. انا تجربتكم جميله جدا. شكرا. قبل شوي نتكلم عنها. انا اريد اكون مرشد سياحي لاني انا استمتع لما اعرف بالشيء اللي انا اعرفه وافهمه. حلو. لما يكون عندي ضيف، وهذا ربما ايضا يعني بالفطره اني اشرح عن كل ما اعرف عنه تاريخيا، هندسيا، معماريا، اشرح لمن معي سواء كان زائر سواء كان مرافق ايا كان. يعني تريد تكون سفير لمنطقتك، تتكلم عن الثقافه، بالضبط. عن الناس، العادات. ولاني انا استمتع بذلك. وتستمتع بذلك. نعم. عندك يعني حب للمهنه. انا اذا يجي عندي ضيف استمتع اني اخذه للمواقع السياحيه وانا اللي اشرح له بنفسي، والمعلومات جميل. اللي ما اعرفها قبل لا اخذه لاي مزار اصير ابحث عنها واسال عنها. ممتاز. حد عنده اجابه؟ تفضل. عامر المعشني. اريد امثل بلدي بطريقه احترافيه. سفير لبلدك. حلو، كلمه جميله. تفضلي يا اختي، نسمع من النساء. السلام عليكم، أنا جهاد رحمون، جزائرية، مديرة وكالة سفر توايلايت هنا بصلالة. أريد أن أكون مرشدة سياحية. هذا الأمر يخليني أنا أنغمس في المجتمع، أتعرف على هوية المجتمعات وأعرف بهويتي. كمثلا أكون مرشدة في دولة ثانية، بنقل وبعرف بالهوية الوطنية. وفي نفس الوقت أني أنغمس في مجتمع جديد وأتعرف على هويته وعلى ثقافاتهم، على حياتهم. أنت مرشدة باللغة الإنجليزية والفرنسية؟ مديرة. بعد تكون مرشدة باللغة الفرنسية عادة الجزائريين. إضافة أستاذي. أيوة. أمامك. أيوة. في كم بعد؟ أوكي. بس إضافة أيضا لأنه نريد المعلومات الثقافية تنتشر للخارج. تنتشر. خاصة تريد تسوق لعمان. نعم. لمنطقتك. خاصة اللي هي لها قيمة كبيرة تسويق. لكنها مهمولة. أو الترويج للسلطنة. في واحد من الخلف هناك وبعدين نشوف الأخوة اللي هنا. ناخذ كذا إجابة لكن غريبة يا أخي. كلهم عندهم حب للمهنة، للنشر والثقافة وتعرف، لكن ممكن تطلع. أي تفضل، بسأل سؤال بعدين. السلام عليكم. تفضل. أريد أكون مرشد سياحي لأني أحب هذا الإرشاد وأحب المشاركة ومعرفة مع الآخرين. وأحب ثاني شيء إنه أؤمن إنه المرشد السياحي هو سفير لبلاده أول حاجة. ممتاز. وثاني شيء وأرغب في تقديم صورة إيجابية تعكس تراثنا وعراقتنا. صورة إيجابية للوطن. وعندي بعد مهارة في جذب يعني التعامل معهم والسلاسة مع اللغات الثانية. جميل. تعلم لغات وثقافات مختلفة. في هنا هذا الطاولة أيضا والأخوة هنا الكرام. كذا ناخذ آخر إجابتين وخلاص أساس إنه أيوه. تفضل. نعم. أساس نسمع صوته ونعرف. دكتور أشرف عبد الهادي، مدرس بقسم السياحة والضيافة بجمهورية مصر العربية. أنا خلاص بشيل هذا. لا الله يحفظك. الله يحفظك.
الله يسلمك. طبعا مهنة الإرشاد السياحي دي هي مهنة أكاديمية بحتة من الدرجة الأولى أولا. ثانيا هي بتعكس الثقافات المتبادلة ما بين البلاد. جميل. ثالثا وهو الأهم إن المرشد زيه زي الطبيب زي المحامي زي أي مهنة، يعني عنده قسم. أنا كنت أنتظر الإجابة. مهنة. طبعا. ممتاز. شكرا. آخر إجابة من هنا. السلام عليكم، معك حاتم كوفان صاحب نزل كوفان التراثي. طبعا من خلال التجربة في بيت التراثي وجود السياح يجونا دائما، فالقصد أن أكون مرشد إن عادة أعطيهم المعلومة الصحيحة لأن أنا صاحب البلد. تعكس وأعكس الحقيقة. هو الخط الأمامي بالضبط وهكذا. هو والسائق، يعني سائق المواصلات. وهي مسؤولية على كل مرشد يعني. ممتاز جدا. حياك الله. أحسن. في أي منطقة قاعد تشتغل؟ في أي منطقة؟ في نزل كوفان التراثي. نزل كوفان. أي نعم. ممتاز جدا. اتفق معكم جميعا بالفعل. يعني هي يمكن يعني شوف كيف يعني سعة المهنة مرشد سياحي مش بسيطة جدا، يعني تجي فيها مهارات معينة واحد يكتسبها وأيضا يكتسب، يعني أيضا يعطي ويكتسب شخصيا. بس أنا كنت أيضا دائما أقول إنه في بعضهم عندهم حب، لكن في الأخير في لابد يكون عائد مادي. يعني ما معقول أنا أكون مرشد سياحي بروح لمدة أسبوع أسبوعين مع جروب وتعرف المرشد السياحي لابد يكون عنده صبر شوي وتحمل وتقبل للآخر، وأيضا يعطي هذيك الباور للجروب، يعني يفعلهم وكذا، لأن لو المرشد نايم الجروب ينام معاه. في الأخير نحن نحتاج إذا عائد مادي، يعني نحتاج إذن هي صورة لمهنة لمنتج سياحي، لكن هذا المنتج هو أنت اللي جالس تعكسه وتشتغل عليه أساس نوصل لهذا المنتج السياحي المتميز. دائما لما نروح نزل أو نشتري منتج سياحي ما شاء الله أيضا في العقر، يعني حارة العقر تقدم منتجات. الحين لما نروح نقدم منتجات نشوف جودة المنتجات. أيضا المرشد السياحي أحد منتجات صناعة السياحة، وهو أيضا الخط الأمامي اللي قاعد يعكس صورة البلد. إذا هناك نريد جودة أيضا لشخصية المرشد السياحي، جودة ممتازة. يعني هي مش، أنا حتى لاحظ أنا كنت مرشد سياحي أيضا في فترة من الفترات، وكنا نرى بعض المرشدين فقط إنه حاب يطلع كذا ويقدم معلومات خطأ وطريقته يعني ما ممتهنة بطريقة صحيحة، ما ماخذ الأمر بالشكل الجيد، وإنما هي مجرد استمتاع، ومرات يسيء لصورة البلد، يسيء أيضا لأمان للسياح وهذا، وأيضا يسيء لنفسه مرات لأنه هو أصلا ما مرشد، فهو قاعد يمتهن مهنة فقط من باب أنه يمكن عائد مادي فقط. فنحن ناخذها من باب المهنة، فيها مهارات معينة لابد أن نكتسبها. المنتج هو أنت. الحين لما يكون عندك أنت منتج، إذن عندك خطة معينة، عندك مهارات تتعلمها عشان توصل لهذا الجودة من الإرشاد. الإرشاد مهنة أنت تعطي وهي تعطيك، فيها تفاعل، وإن شاء الله راح نشوف كيف مدى التفاعل في الإرشاد. يمكن راح نتطرق عن مهارات المرشد السياحي، مهارات الأمن والسلامة والتحدث أمام الجمهور، كيف التحدث عن الجولة، وكيف أحصل على وظيفة. في الأخير هي وظيفة مهنة لازم أنا أحصل عليها. أساساً أنا أحصل على هذه المهنة وأشتغل في هذه الوظيفة، سواء أشتغل لنفسي كفريلانسر، وفي أغلب المرشدين يشتغلوا لنفسهم كفريلانسر، أو إنه يشتغل لجهة معينة سواء ترافل ايجنتس أو وكالة سفر سياحي أو فنادق أو كان. هي في الأخير مهنة، وهذه المهنة أنت لازم تقدم نفسك بأفضل المهارات التي لديك. من أهمها يعني الإلقاء. اليوم أنت جالس تتكلم مع مجموعة، وهذه المجموعة قد يكون سواح بمختلف الثقافات. مرات يكون الجروبات أو المجموعات ثقافة محددة، يكون عرب، قد يكونوا عمانيين، قد يكونوا من أوروبا، قد يكونوا من أمريكا، لكن في مرات تجد منهم من مختلف الثقافات ومن مختلف البلدان. هنا تجي مهارة التواصل، الإلقاء. مهارة الإلقاء واستخدام الكلمات المناسبة بشكل واضح مهمة جدا للمرشد السياحي. السرعة في الكلام قد يكون ما مفهومة بالنسبة لك حتى باللغة الإنجليزية، وفي بعضهم يعتقد أنه
السرعة في الكلام في اللغة الإنجليزية قد يكون نوعا ما مناسبة، لا هي ما مناسبة. لابد أن توصل معلومة بشكل صحيح. تمام. فالتمرن والتدريب على الإلقاء مهم جدا. يعني مثلا أنا وجهة نظري المرشدين السياحيين يدخلوا دورة مثلا في كيفية الإلقاء، كيف تستخدم لغة الجسد، كيف تستخدم نبرة الصوت. فالإلقاء مهم جدا لشخصية المرشد. هذا واحد. ثاني شيء الترحيب بالسياح والتواصل الفعال. يعني هي فقط ليس إلقاء، الحين ضفنا لها شيء ثاني، الكامباشن، اللي ضفنا لها العاطفة. الحين نحن نتواصل مع البشر. يعني كان إلقاء ممكن أنا ألقي بدون تواصل. السلام عليكم، كيف حالكم؟ احنا رايحين صراحة الحين إلى قلعة نزوة، وقلعة نزوة بنيت في العام كذا كذا وبناها الإمام سعيد بن سلطان. ما في تفاعل، ما في نوع من الكونكشن مع السائح. العاطفة لابد أن تكون قريب منه، لابد أن تشعره. هو جاي غريب أصلا، جاي في بلد ما بلده هو أصلا. فأنت الوجه الوحيد اللي تشعر إنه بالفعل أنه هو يقدر يتواصل معك بحرية. أنت الوحيد، قد يكون أنت الوحيد فقط اللي يقدر يتواصل معك. يمكن يطلع السوق ويرجع يسألك بكم هذا، بالرغم أنه هو عنده بائع، لكن يشعر بالأمان معك أنت. فالتواصل معه مهم جدا. فهنا فقط الإلقاء مع نضيف عليها العاطفة، حب التواصل، الاقتراب من السائح، تفهم احتياجاته. هي فقط ليست إلقاء، هنا نضيف أنك تفهم احتياجات السائح من أي بلد، وش هو يحب وش ما يحب، وش اللي يخاف منه وليش ما يخاف منه. تصحيح مفاهيم معه. تمام. تكسر الجليد، هذا شيء طبيعي ان نكسر الجليد مثل ما نبدا معاكم، نكسر الجليد وكذا ونسولف ونعرف بنفسنا. وهذا ما شاء الله العمانيين بارعين فيه. الجميل في العمانيين عندهم يعني سليقه معينه، انهم سهل انك تتواصل معاهم. يعني حتى لو من اي منطقه تدخل معاه كانك تعرفه من زمان، وهذا ميزه جدا في العمانيين وايضا العرب بشكل عام. بس هذا يعني بامانه انا جيت هنا صلاله ما حسيت ان في يعني إن أحتاج إلى كسر جليد معاهم، لا أدخل معاهم مباشرة وحديث وكنا أعرفهم. وهذا فيها يعني صفة موجودة موهبة في الشخصيات العمانية. استخدام اللغات المختلفة والمصطلحات السياحية. هنا عندنا ننتقل إلى العمل التقني. الحين نحن نتكلم عن شيء سلوكي، إلقاء، وأيضا يعني التواصل بشكل جيد وفعال. الحين أيضا عشان أتواصل بجيد وفعال لابد أن أتعلم اللغة الصحيحة لكي أتواصل مع الآخرين. أنت أغلب السواح اللي يجونا من دول غير عربية، فاللغة الإنجليزية قد يكون الدرجة الأولى موجودة، بعدك اللغة الألمانية، بعد أعتقد الإسبانية أو الفرنسية، تقريبا الفرنسية الألمانية. والحين السوق الصيني. يعني لقيت أشخاص الحين في مرشدين سياحيين يتعلموا اللغة الصينية، هم موجودين في عمان وموجودين في المتحف الوطني اللي في مسقط. فتعلم اللغات مهم جدا، أساسنا أيضا أنا أضيف شريحة أخرى من السياح اللي البزنس مالي. احنا تكلمنا أنه هو بزنس، هو منتج. أنت تريد تسوق نفسك الحين، أنت تريد إيش؟ كوستمر. خلينا هي بشكل تجاري. الفكرة أنك أنت عندك بزنس وجالس تفتح أسواق. هل تفتح السوق العماني، تفتح السوق الأوروبي تتعلم اللغة الإنجليزية، تفتح السوق الصيني تتعلم التشاينيز، تفتح السوق الأوروبي سبانيش فرنش. وأنا كنت باللغة الفرنسية في فترة من الفترات لكن نسيتها. يعني ما أعرف أنا يعني تتكلمي اللغة الفرنسية؟ ما شاء الله. أنا الحمد لله زين. عشان ما ها؟ Tu parles français? Oh monsieur, c'est mon plaisir. Quelqu'un merci. كنت أتكلم اللغة وما زلت يعني أنت يعني اللغة الفرنسية مهمة جدا. في سواح شريحة موجودة نجد أن من العمانيين أيضا ما عندهم اللغة الفرنسية فيجوا وافدين، وهذا بالعكس يعني من الدول العربية أو من دولة أجنبية، وهذا شيء جيد يعني أنه لأن السوق محتاج إلى لغات. طبعا تكلمنا عن لغة الجسد وراح نتكلم عليها بصورة أكبر في لغة الجسد. التفاعل مثل ما قلنا النظر، واللي أنا أركز عليه هو التواصل والنظر ولغة الجسد. لابد أن نتعلمها لأنه يعني أنت تتكلم عن ثقافتين مهمتين جدا. ثقافة اللي أمامك جاي من ثقافة مختلفة منفتحة جدا، قد يكون مرة يعني في أحد الدول أو في الدول الأوروبية أو أي كانت الدولة هو عنده open minded شوي موضوع التعامل مع الثقافة،
وانت جاي من ثقافة ايضا قد يكون ثقافة عربية اسلامية، يعني عايش في ثقافة معينة. الحين انت ما تريد تخسر هويتك، مهمة جدا. انت ما تريد تخسر هويتك مقابل انك ايضا ترضي هو في اشياء هو يقول لك لا انه عادي ممكن تسوي لي اياها. لا، هو الحين في تبادل انك انت تخبره هويتك اللي موجودة عندك بكل احترام وتقدير، بدون التنازل عن الشخصية والهوية والأصالة اللي عندك، وهذا مهم جدا. وأيضا تفهم هو كيف تفكيره يريد بطريقة سليمة، بحيث أنك لما يكون في حوار بينكم هو ما يزعل. لأن زبونك هذا جاي زبون عندك في أي لحظة يعمل لك كومبلين، ما يكون في تعارض، ما يكون في كونفليكت. فدراسة الثقافات الأخرى ودراسة شخصيتك والثقافة العمانية مهم جدا، أو إن كانت ثقافة. هذا يعمل نوع من الحوار المفتوح الصريح والصادق بدون ما نتنازل عن إيش هويتنا، لأن في كثير من المرشدين تنازل عن هويتهم، وهذا مش صحيح. لأن راح تخبرنا أيضا مس بولا where is she can't she was here okay بدك يمكن تكون حاضر موجود معاهم طول الرحلة، لأن الرحلة مرات طويلة تأخذ يومين 3 4. حضورك في كل بنفس الطاقة بنفس الأسلوب بنفس التواصل مهم جدا، لأن لازم تكون عندك الصبر هذا وعندك الانفتاح معهم بطريقة طويلة جدا. لأنه السائح جاي يعني جاي يفرج عن نفسه، فتلقى طاقته مستمرة، بعكسنا نحن قاعدين نشتغلها كوظيفة. قد يكون مرات تريد ترتاح شوي، لا هو ما يريد، هو يمكن بعدين يريد يكمل الظهر ويريد يكمل المساء، فأنت تكون عندك هذه الطاقة، تكون حاضر موجود معه، تفهم احتياجاته كل لحظة وش هو، لأن هذا وظيفتك في الأخير يعني إلى وقت انتهاء الرحلة. التواصل البصري ذكرناه وقراءة الجسد أيضا. أهم شيء أيضا هنا القدرة على الإقناع وسرد القصص. الفكرة في الموضوع هنا اللي يقع فيها كثير من المرشدين السياحيين إنه يعطي المعلومة فقط، رغم أن السائح يمكن يقرأها المعلومة في الإنترنت، بس أنا كيف أجذب انتباهه؟ وش اللي يريد السائح بالضبط وأجذب فيه انتباهه؟ اللي هي القصص، سرد القصص، يعني يستمتع معك بشكل أفضل. الحين تقاس نرجع مرة تروق عن نفسك كمنتج، أساس تكون أنت مرشد سياحي متميز، أنك تسرد المعلومات بشكل قصصي. يعني مثلا عجبني الحوار سليماني صح؟ أيوة، يتكلم عن حارة العقر، فاشتردها بطريقة جميلة جدا، استمتعنا معه. والله كان في فترة من الفترات صار كذا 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 وكنا نعاني وكان الآباء، والحين عندنا إرث فهو يأخذ انتباه الجمهور بطريقة لين وين وصلنا، كأن سلسلة تاريخية سوينا إياها، وين البداية. وهذا السرد القصصي يخلي الانتباه، لأن السرد المعلوماتي ممل جدا ممل. فالسرد القصصي من الأسلوب الجميل اللي أيضا الإرث عندنا العربي موجود سواء في القرآن أو في الطريقة، بحيث أنك تأخذ العبرة أو تأخذ الفكرة بالسرد القصصي. الحين نحن يعني نتوقف على استخلاص اللي احنا تعلمناه من المهارات اللي مفترض يحصل فيها اللي يمتلكها المرشد من خلال هذا الموضوع اللي انت تعلمته. انا كتبت على بغيتك ما اريد اضايق، فكنت اسالكم يعني خلال هذا اللي احنا تكلمنا فيه كشخصيه المرشد وش يتعلم مهارات، وش المهارات بشكل عام العموميه اللي المفترض يتعلمها المرشد الحين انا اريد اكون مرشد صح؟ وش المهارات اللي مفترض انا امتلكها من اللي ذكرناها او انك فهمتها من الحوار هذا؟ تشويق السرد القصصي، اذا لغه التواصل communication skills، التنظيم حلو، ولا هي القياده والتنظيم؟ انت شلت جميله لكن تمام تفضل. الالتزام بالوقت. الالتزام بالوقت جميل، التنظيم يدخل في التنظيم. تفضل يا اختي. اسلوب الاقناع
communication skills لغة التواصل. أنا أريد حد يكون حط هناك، وأريد من الخلف حد يشارك. تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. الاتصال والتواصل. أنت تعرفي بنفسك أختي؟ هنا رواس، المدير التنفيذي للجودة الخالدة للاستثمار. الاتصال والتواصل بين المجموعات، فهي من أهم أشوفها من أهم المهارات المفترض أنه يكتسبها المرشد السياحي. بالفعل مهارة التواصل، وتلاحظ أن مهارة التواصل أساسية جدا في المرشد السياحي. طبعا التنظيم، القيادة، المعرفة مهم جدا. حد من الخلف؟ تفضلي يا أختي. أريد مشاركة كذا فعالة أساس نصحصح معاكم تصحصحوا معانا. عاد متغدين والدكتور علي جايب لنا لحم وعيش، يعني ما ينفع. بأنك تكون فاضي. خلاص أستاذ منير ما شاء الله عليه، بارك الله فيكم، ما مقصرين لقنا من المنظمة. بأنك تكون فاضي، تفضي وقتك. كيف؟ تفضي وقتك للزبون. تفضل يكون حاضر، يعني تفضي وقتك. بس عجبتني كلمة تفضي وقتك، خفت عليها ان انا ما بسوي شيء قاعد ارسل له 24 ساعة، لكن جميلة يعني تفضي وقتك، قصدك انك تكون منتبه لاحتياجات، وهذه القيادة راح نتكلم اللي هو ذكرناها، مهارات القيادية. مثل ما قلت تعرف احتياجات الشخص اللي عندك، كأنه هو موظف عندك او شخص يتعامل معك، انت تفهم احتياجاته، تكون قريب منه، تقدم له العون، تقدم له المساعدة، تقدم له الأمن. تفضل. بالاحتياجات والأمن بالفعل. ممتاز جدا. Introduce yourself, sir. Of Fawaz tour. Your nationality? Egyptian. مصري. تعبتني بالإنجليزي. أنا يلا أتكلم إنجليزي. جميلة جدا. حل المشاكل، مهارات القيادية راح نتكلم فيها، مهمة جدا. المهارات القيادية طبعا هي من ضمنها حل المشاكل. شكرا لك. ما عرفنا بنفسك من؟ عبد الملك؟ شكرا. حل المشاكل من المهارات القيادية، بالفعل عندك القدرة انك تحل المشاكل. الاتيتيود، سرعة اتخاذ، هي المهارات القيادية. شوف المهارات القيادية كيف يحويها، حل المشاكل، اتخاذ قرار. بعض الأحداث المفاجئة قد تستدعي سرعة في اتخاذ القرار، بالفعل. إما أن تنجيك وإما يمكن أن تقضي عليك أنت. على الرحلة كامل. وهذا عندنا نموذج اللي صار أول في تنوف. وش في صار؟ وادي قاشع. لما دخلوا إلى وادي قاشع في يوم أصلا متوقع في أمطار، وادي قاشع فرع في وادي تنوف، فتوفى المرشد السياحي ومع مجموعة من السواح. كارثة بالفعل. أتذكر أعتقد 2 توفوا. اللي توفوا 5 من أصل 9. 5 من 9. شوف، لأن بس فقط شوف القيادة كيف إنك أنت سرعة بديهة عندك، شايف طقس قاعد يتغير عندك، ما تجازف أبدا. طبعا نتكلم فيه في الأمن والسلامة، إدارة الأزمات، مهارات قيادية. جميل. علاقات خارجية، الشراكات الدولية. تفضلي. روح تقبل الآخر. جميل. تقبل الثقافات مهمة جدا. تقبل، لأن مرات بعض السواح يجيك كذا ما ترتاح إلا ولا هو مرتاح لك، تقبله. على ذكر هذا، أنت كنت شوي وتذكر المرشدين اللي هم تنازلوا عن ثقافتهم، ما كملت. أيوة، كنت بتقول شيء يمكن نرجعك، لأن راح أتكلم فيها. هذه يعني هذه مهمة جدا، اللي هي المحافظة على الهوية. يمكن راح نتكلم عنها في شوي. شكرا لك على تذكيري. أيوة تفضل. الإسعافات الأولية، الأمن والسلامة، بالفعل. شكرا لكم، تفاعلكم جميل جدا، ما شاء الله عليكم مرشدين. يعني عندكم اللي هي القدرة أنكم في إرشاد، ولهذا مهارات تواصل فعال، مثل ما قال المعرفة والثقافة العامة. أن المرشد بدون معرفة راح يعطي أمور سطحية. يعني يوصل للموقع هذا جامع السلطان قابوس الأكبر، ومع السلامة. بني في عام كم جامع السلطان الأكبر؟ ما تعرفوا؟
متى بني جامع سلطان قابوس الأكبر؟ ما يستوى كذا يعني مرشدين تقولوا حافظين التاريخ. يمكن كل حد متخصص كل واحد في مكان. أنا في مسقط، أنت في صلالة؟ أنا في نزوة متخصص. في نزوة؟ كان مع قلعة نزوة؟ بعد بين 1650 و 1689. ممتاز. مين بناها؟ الإمام سلطان بن سيف بن مالك بن أبي العرب اليعربي. كم سنة؟ 12 سنة. 12 سنة. شوف هذا الحين اختبار. دخل. كم حصن؟ إيش؟ كم حصن فيها؟ أن القلعة مرتبط بها حصن واحد. حصن واحد. نعم. ممتاز. الحين دخل فيه تستخدم لوش القلعة كانت وهكذا. القلعة شوف السردية بنيت كذا بنوصل بعد ما أنا عارفه راح يتكلم عن أنها كانت أيضا مقر الإمام وفيها مسجد وكان في محكمة وكان يتقاضى وكان في طلاب علم وكان جامعة وكان تخرج منها فلان. والحين السرد القصصي المعلوماتي للمرشد يعطي للرحلة متعة. طبعا ما يصير غواق طبعا في بعض السواح انهم يتعبوا، بس السرد القصصي بالطريقة الممتعة، لأن بعض السواح يملوا من الكلام كيف تجيب انتباههم، كيف تحرك انتباههم مهم جدا. طبعا مهارات الوساطة الثقافية. الوساطة الثقافية مثل ما تكلم أخوينا الشراكات، وأيضا مثل ما قال الأستاذ سليمان يقول أنا والله يعني يمكن ما متخصص في مسقط أو في صلالة، وهنا تلعب دور الشراكات والوساطة الثقافية. المقصود منها أيضا لما يصير فعل في المجتمع السايح يفهمه بطريقة مختلفة ترى، يعني يدخل للمحل ويكلم المواطن هو يفهم، يجي عند المرشد عند من يقول يا أخي أنا سوالي حركة أو صار موقف، أنت تلعب دور الوسيط. الحين يقول له هو ما قصده يهينك، هو اللي احنا عندنا نستخدم هذه اللغة لما نكون نريد نبيع شيء معين، نحاول نقول لك قربه مثلا، او انك مثلا يعني مثلا قابل له بخور ممكن هو شاف في اهانه، فانت تكون ايش تلعب دور الوسيط انك انت تترجم العادات والتقاليد اللي عندنا للسائح، لان السائح ما يعرف ثقافتك انت ابدا. قد يكون بعض الحركات تعتبر بالنسبه له هو اهانه او غير مقبوله، فانت تلعب دور الوسيط في ترجمه هذه العادات والتقاليد. ايوه حصل عندك موقف بالفعل ويكون عكسيه. ايوه بالفعل. اعطيه الميكروفون. وين الميكروفونات توزعن؟ تفضل. فكانت السائحة تتكلم مع أبوها وعندها حركة كده. أوكي. عندها حركة كده صعبة شوية، أو بالنسبة لنا حركة غير طيبة، غير مقبولة، تصدر صوت من فمها. أيوه. ففهمت الموضوع إنه هذه انتبهي لو تتكلمي مع شخص من صلالة أو من ظفار أو من عمان، فهذا الكلمة الحركة هذه تغضبه أو بالفعل. وهنا لما تلعب دور الوساطة جميل جدا ترى، أنت قاعد تترجم للطرفين بشكل عكسي أو بشكل أنت تترجم عادات الموجودة، وأيضا فهمك أنت للثقافات، وهذا ضروري أيضا ندرس الثقافات المختلفة. تفضلي. كمرشد سياحي قبل ما يستقبل الوفد السياحي أو أيوه. المجموعة اللي راح تكون عنده، سواء فرد ولا إحنا نعتبرها مجموعة حتى لو يكون فرد واحد، بالفعل يكون مطلع على ثقافة هذا المجموعة اللي راح يستقبلها على السائح. مثلا حتى لو كنا كعرب، المجتمع الجزائري ما مثل المجتمع السعودي مثلا. أكيد. حتى التعامل مع الفرد العماني ما مثل التعامل مع الفرد المصري. بالفعل. يكون عندي سائح كوري ما مثل سائح عربي. ولهذا دراسة الثقافات مهمة، الأنثروبولوجي مهم جدا. نعم. يعني مهنة إرشاد السياحة شوف كيف العمق الحين، عمق قيادي تنظيمي ثقافي تاريخي، فهم الإنسانية. يعني لأن فهم الإنسانية، لأن نحن نتعامل مع البشر كإنسان ترى في الأخير، بدون أي كان المرشد الوحيد اللي ما عنده أي نزاعات تطرفية، المرشد السياحي، لأنه يتقبل الكل، لا لون ولا دين
ولا شيء يتعامل معاه يحافظ على هو هويته ونحافظ على هويتنا بدون تجريح وبدون كل شيء. ثقافة الاكسبتنس اللي هي القبول. التقبل صحيح، او القبول. وده كمان مهم جدا، ان بيخليك عارف المينتاليتي بتاعت الزبون، دماغه شغاله ازاي. يعني مثلا الالماني غير النيذرلاند غير الهولندي. بالفعل. يعني مثلا الالماني يحب الصحراء، يحب الجيولوجيكال سيتس، يحب يتكلم عن وهذا يلعب دور المديتيشنز والكلام ده كله. الهولندي نفس الموضوع. لذلك انا بقول ان المرشد السياحي هو اداه تسويقيه ماهره لتسويق المنتج العماني. بالفعل. يعني ولهذا بعض الدول يهتموا في المرشدين السياحيين لانه هو اداه تسويقيه للوطن. يعني الدوله تهتم في المرشدين وتدربهم على حساب الدوله وتطورهم وتحافظ عليهم وتعطيهم امتيازات للمرشدين السياحيين. ليش؟ لانه هو قاعد يعكس صوره البلد وهو اداه تسويقيه. لان الورد اوف ماوث للسائح لما يرجع بلاده راح يتكلم عن من؟ عن البلد، واول واحد اللي يواجهه هو المرشد. اول شخص سفير البلد هو المرشد. فمهنه ما بسيطه، مهنه عميقه جدا، مهنه فيها مسؤوليه، فيها التزام، فيها قوه. تفضل كنت تضيف شيء. ايضا دراسه من هم الاشخاص اللي انا ارشد لهم قبل لا يكونوا عندي اساسا. بالفعل. اذا كانوا شخصيات مثلا خاصه ابحث حتى عنهم، حتى في جوجل يمكن حتى وظيفتهم، احيانا بعض المعلومات تفيدك اركز فيها اكثر لانه تخصصه هذا في جانب، هنا في جوانب كثيره له علاقه بوظيفه عمله او بتخصصه جدا. هو بهذه الطريقه يستمتع اكثر. بالفعل كلامك صحيح. إذا مهارة الضيافة والعناية بالعملاء مثل ما قلنا، نفهم احتياجاته، نكون مضيافين، تعكس صورة البلد. هذا شيء وهذا ميزة يتميز فيها أيضا سواء العمانيين أو العرب بشكل عام. نحن مضيافين للسياح. فالضيافة مهمة جدا. الهوسبيتاليتي أيضا مصطلحات سياحية تستخدم في محلها وتعكس الصورة المناسبة لبلدك كونك أنت سفير. هذه المهارة هي أنا أعتبرها مهارة جميلة. مثل ما تكلمنا مهارة الترفيه أنا ضفتها، والمتعة في الجولة. بأمانة ترى هي يعني المرشد لابد أن يكون يعني يضيف هذه المتعة في الرحلة. يعني أنا ورحت مع مرشدين، سافرت كثير، بعض المرشدين يعني من أول ساعة أحس إنه خلاص أقول أحسن جلس، لأنك أنت أصلا ضيقت بي يعني من البداية، ممل وما يضحك. بأمانة يعني كثير رحت دول كثيرة، وأول ما يجي مرشد أول ما يدخل الباص يجلس بس كذا ينزل تفضلوا هذا بس، ما عنده أي مهنة ثانية غير بهذه الطريقة. مملة جدا. اضطر إني أسأله وش هذا وش. أصل المرشد مفترض إنه هو اللي يخليك منتبه، يضيف لك المتعة، يمزح معاك، يقترب معاك. طبعا ننتبه عن المزح أيضا. المزح أيضا لابد إنك كما خبرتكم تحافظ على هويته شخصيته وكل شيء، ما نتجاوزها، لكن أيضا نضيف متعة في الكلام. تضحك والله وش انتوا ساكوا، وش انتوا الاكل مالكم، شو نحن وكذا. ايش تفتح الحوار بطريقه ممتعه، تضيف الاشياء، تضحك معاهم بحيث انه تكون لكم علاقه مهمه، لانه راح الرحله تطول معاكم. واحنا اليوم في رحله ايضا ترانا في هذه الرحله راح ايضا نكون مع بعض. ولهذا انا اريد الحين شخص معين يكون مرشد في القاعه هنا ويعطينا، يرحب فينا، يعطينا فكرة من يكون كذا ويطبق المهارات اللي تعلمناها الحين. تفضل. أنت مرشد؟ خلاص إذا جذبت انتباههم وعاد تتكلم عن أي شيء تبغى مرشدين في صلالة وين أنت أخوي؟ ولا خلاص عرفنا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأخ حاتم سالم كوفان، صاحب نزل كوفان التراثي. نزل كوفان التراثي. نزل كوفان التراثي طبعا نزل يعود لعائلتي آل كوفان، تجار قدامى في ولاية طاقة، كانوا يعملون في التجارة. فالحمد لله ازدهرت تجارتهم في فترة من الفترات. بدأ الاسم يصير مشهور، الاسم يصير مشهور في المنطقة. فالبيت بنيت عام 1880، أي ما يقارب 1147 سنة، 147 سنة. فكنا عايشين في هذا البيت لعام 2000، فالبيت قائم بذاته. ففي عام 2002 انتقلنا إلى بيوت جديدة، وخلينا البيت تقريبا فيها ناس من العمال يسكنون في البيت. في عام 2018
جاء إعصار مكون. كانت فرصة لنا أو الحكومة نفسها أجبرت جميع العمال يطلعوا من البيوت القديمة. فسبحان الله رب ضارة نافعة. جميل. فأخذ لما طلعوا العمال بدينا نرمم البيت ونشيك على البيت هل هي البيت صالحة ولا تدمرت ولا شيء. فالحمد لله كانت نقطة بداية لترميم البيت. فالحمد لله قمنا ببناية البيت وترميمها لمدة 5 سنوات. طبعا قد تستغربون ليش 5 سنوات البيت قائم؟ لأن اهتمينا بالتفاصيل الصغيرة. حاولنا أن تكون البيت أصيل وليست فقط ديكور. فكل خشبة موجودة في هذا البيت هي خشبة قديمة يتجاوز عمرها 50 سنة. لأن كنا نأخذ البيوت الأخشاب والأحجار من البيوت القديمة التي تهدم. وكنت يعني ما أقول أسافر أروح إلى حاسك طبعا تبعد 160 كيلو مشان أقلب حطبتين خشب، أو أروح إلى الحافة مشان نأخذ كم من الحجار القديمة. ويا مرحبا فيكم في بيت كوفان التراثي. وهي تجربة وليست فقط عملية تجارية، هي أعطي السائح أو أعطيك أنت كشخص تجرب الحياة القديمة كيف كانت. ممتاز جدا، ممتاز. أنا والله شوقتني بحضر بيت كوفان. بيت كوفان تراثي جميل جدا صراحة. يعني شو تعلمنا من الأخ الاسم أخوي؟ بيت كوفان حاتم. شو رايكم في الترحيب بالسواح؟ انتم سواح ترى عندهم في رحله الحين. كلمكم عن بيت كوفان، حابين تزوروه؟ ها؟ مبتسم مرحب جميل مضياف، شخصيته مرحه. شوف تاخذ بالفعل. حد حس انه تفضل. احسنت. تقرب. قبل سامحوني شوي الحلقه. لا الحبال الصوتيه شوي. يعني تقرب تجربه الارشاد الحين. انت مرشد. انا خليني انا جالس امشيك. انت الضيف عندي. خلاص. اتصلوا بي وقالوا لي ضيوفنا موجودين. عندك ضيف بيوصل عندنا ونريدك تمشيه في العقر، حاره العقر. من الضيف اسمه هلال السبتي. انا اسال عاده ايش وظيفته، تفاصيل عنه، واللي ما عندهم او اذا شخصيه معروفه اروح جوجل وابحث عنه. فانا عرفت اهتماماتك ووظيفتك وتخصصاتك فاستقبلتك، وخلينا من الاستقبال انا الان معك نمشي في حاره العقر. اوكي. استاذ هلال انت مرشد سياحي على ما عرفت عنك. انا خليني اليوم انا ارشدك وانا امشيك واخبرك اللي ما تعرفه واخبرك اللي تعرفه بما يخليك تستمتع على غير العاده. فبدل لا تكون انت المرشد تكون المرشد له. فاول ما نمر على قلعه نزوه واول مزار موجود، انا لما اذكر المعلومه ما اقول لك انه هذه قلعه نزوه وبنيت في القرن كذا. يا استاذ هلال هذه القلعه الشهباء، المشروع الضخم اللي اقامه الامام سلطان بن سيف بن مالك اليعربي، واللي غير هندسه العماره العمانيه بالكامل في هذاك الزمان، وبناها من الغنائم اللي جناها من تحرير الهند او من تحرير مدينه مومباي في الهند من الاحتلال البرتغالي. وهي الامبراطوريه اللي كانت الاقوى في زمانها اللي اسقطها العمانيون. واستخدم غنائم هذا الحرب في بناء قلعه نزوه وتحصين عمان، واسترسل بمعلومات كثيره. ثم نمر على باب قديم خشب عليه 6 أبيات منحوته على هذا الباب قريب من القلعه. فلما نمشي على هذا الباب يا استاذ هلال هذه الابيات كتبها النجار اللي نحت الباب بنفسه. فتخيل ان النجار اللي صنع الباب وانا اقرا لك الابيات اللي كتبتها. هو كتبها. وهذا ايضا مصداق لما نقوله أن حارة العقر كانت لا يخلو بيت من عالم وكلهم علماء واهل لغه ومعرفه، لانه النجار يكتب هذه الابيات الجميله. صحيح. فيقول النجار في هذه الابيات ايضا طريقه القاء الابيات وليست طريقه عاديه. يقول: كتابي في الباب المسوى المحبر. طبعا وانا اشر على الابيات والكلمات لانها من الصعب قراءتها الان. ممتاز. فلما اقرا الكلمه انت ايضا تستفيد تفهم انا الحرف او الكلمه اللي اشرت عليها ايش هي اساسا. جميل. كتابي في الباب المسوى المحبر ل6 تبقت من ربيع المؤخر ل3 تتلو 80 حجة و1000 يساوي في الحساب المقرر.
عرفنا التاريخ من ناحية الأبيات في 1083 هجرية باليوم، ويسترسل أنا حتى ما أطيل. ثم نأتي إلى مثلا مسجد الشواذنة، فلما نذكر المعلومات لا نذكر فقط العامة، وإنما ما استنبطناه واستفدناه من تاريخ بناء المسجد وليش بني، وهذا يدل على كذا ويثبت على كذا ويؤكد نظرية كذا وما إلى آخره. جزاك الله الف خير. نبحث عن بعدين بنريد من النساء نقرب الإرشاد النسائي. تمام إن شاء الله. بس شوف أنا نعلق على الأخ سليمان كيف طريقة السرد القصصي واللي يمتع السائح أصلا، كيف أنت تجذب انتباهه بالقصص، تكون معاه التواصل البصري عنده قوي جدا، منتبه لي وين كذا، يأشر على المكان اللي تروح له، شوف هذه القلعة كيف، ويعطيها حجمها، ما قلعة بنيت لا شهباء وكذا، يعني تاريخ، قارئ للتاريخ، فاهم للتاريخ القلعة. فهذا يعطي القراءة والثقافة الواسعة في التاريخ مهمة جدا في المواقع السياحية، تعطيك قوة انك انت تشرح بهذه الطريقة. ضعف القراءة، ضعف الثقافة عندك يخلي عندك الشرح محدود والتواصل محدود، ومرات تخاف حتى تشرح، والله this is the fort and please go انتهيت وقفلت الموضوع، حتى يبين عليك انك انت ما فيك بارد ولا هم حابينك ولا انت حابينهم. تمام. ناخذ من الاخوات اذا دقيقة زمان. انا ما مرشدة عادي، احنا نقرب نتعلم الارشاد مع بعض كنا. اول شيء السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انا ما مرشدة سياحية، لكن بخوض تجربة معاكم وبشيلكم معي ان شاء الله الى الجزائر. اوه جميل، نروح دولة الجزائر. لكن ما بشيلكم للجزائر العربية طبعا، بشيلكم للجزائر الأمازيغية، وأقول لكم الزول في اللون اللي هي السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. أظن ما حد يقدر يفرق أنه لك أنت أمازيغية، أنا أمازيغية الأصل أبا عن جد، لكن إحنا بحكم الإسلام تعربنا وصرنا نتكلم اللغة العربية بطلاقة. ناخذكم الحين على شمال إفريقيا كامل اللي هو أصلا أمازيغي، ويتعربوا بحكم الدين الإسلامي الحمد لله. باقي الأمازيغية اللي هي الحين صارت ثقافة ما معروفة كثير وصارت الناس تجهلها، اللي فيها اللي هي مثل العربية تماما، هي لغة فيها عدة لهجات، منها الشاوية ومنها القبائلية ومنها الطوارق وبني مزاب والعديد من اللهجات اللي احنا كأمازيغ بعدنا ما نعرفها، لكن باقيين بس نمارسها. وبالنسبة هذا بالنسبة للثقافة بصفة عامة. باخذكم الحين على المناطق اللي هي معروفة أكثر شيء بالفلاحة. عندنا مناطق متنوعة، اللي عندنا مثلا الحين احنا الجزائر السياحة تبدأ من شهر 1 لين شهر 12 وما تخلص من شهر 1 لين شهر 12. جميل. تريد ثلوج موجودة، تريد جبال موجودة، خيول موجودة، صحراء موجودة، حمامات معدنية رائعة. يعني السياحة الرياضية، العلاجية، الترفيهية، العلمية. جميل، شكرا لك. أتمنى أنه ما أطيل ممتاز. عليكم أكثر. هذا لازم نروح الجزائر عندنا نزورها. أهلا وسهلا. الله يسلمك. الأمازيغ اللي يكونوا الشمال ولا وين بالضبط؟ في شمال أفريقيا. جميل، شوقتينا نروح الجزائر الحين. ما شاء الله عليكم مرشدة، ليش تقولين إنك ما مرشدة؟ عندك إلقاء، عندها لغة جسد قوية، تواصل بصري، قيادة جميلة، تنظيم جميل في المعلومات، فمؤهلة ما شاء الله عليك يعني تكوني مرشدة سياحة. بس إنك تقدمين، راح نتكلم عن الترخيص في وزارة السياحة وإن شاء الله وتحفظي كمية معلومة عن بعض المواقع السياحية. حد يريد ولا أريد يا أخي من صلالة بنا كذا، يعني حد تكلم في نزو، حد تكلم في، لكن بيت كوفان موجود، نريد حد من منطقة سياحية موجودة هنا في صلالة أو في محافظة ظفار. كيف؟ تقربت راح نتوفر رحلة مع بعض، كنا في الباص. هلا أنت الحين شالتنا بمكان وتشرحينا. تحية تحية. راح بس الباص هذا كبير يعني أحسه. السلام عليكم. ترى مش مجالي السياحة لا من بعيد ولا من قريب. لكن بنتعلم. معكم هنا رواس.
سوف أخذكم إلى رحلة إلى شواطئ صلالة، وبالأخص الدهاريز. هي منطقة جاذبة عائلية للترويح. فيها هناك ما يسمى بواجهة الشاطئ، هو مبنى حديث إلا أنه لطيف للعوائل. فيه عدة مقاهي، ممكن أن ترتشف بعض الكوفي. الحين نحن نسميها القهوة ضاعت، فنسميها الكوفي بأنواعها المختلفة والأكلات المختلفة. أيضا هناك جانب يعني أهم ما في السياحة البحرية اللي هي الاستمتاع بالرياضات، اللي هو الرياضات الشاطئية. أتوقع كفاية. ممتاز جدا، ممتاز، شكرا لك. عذرا يعني. لا ما شاء الله صراحة، يعني شوقتينا نروح دهريز والشواطئ الجميلة، شواطئ صلالة. بارك الله فيك، شكرا لكم للمشاركة. وبأمانة يعني الخصال في العمانيين وغير العمانيين أيضا موجودة كمرشدين سياحيين، لأن نحن عندنا لغة تواصل عالية جدا. العرب إسلامنا يعني يدفعنا ويعلمنا من يوم احنا صغارنا نتواصل مع الآخرين. نحن أيضا جزء من هذا المجتمع، ونتعامل معهم بأخلاق ولطف وضيافة واهتمام. وهذه الخصائص موجودة مبنية في شخوصنا، فمحتاج بس ننمي بعض الأشياء اللي هي لغة الجسد، كيف نتعامل، ثقافات، معرفة، وراح نكون مرشدين متميزين في السياحة. بس قبل أن أنتقل إلى نقطة كيف نسوي جولة سياحية، لأن في بعضهم مرشدين سياحيين ما يشتغلون مع السفر والسياحة، شركات سفر أو فنادق أو متاحف. هو يشتغل لنفسه، يسوق لنفسه، فلا بد أن يعمل له برنامج. الحين هو عنده مثل ما قلت لكم، هو جالس يشكل بزنس عنده. أنت هو البزنس، المرشد السياحي. الحين لما نروح إلى صلالة أكيد وين نروح اليوم الأول، اليوم الثاني، اليوم الثالث، مرة يعني عنده 5 أيام مثلا رحلة. وش هي الرحلة؟ بس قبل عن ننتقل إلى هذا المحور الأساسي وكيف نعمل جولة بسيطة للمرشد السياحي، أنا كان لفتني انتباه يعني في الحديث من بعض الأخت في الجزائر، فتقول في سياحة مغامرات، في بحر، في كذا، وحتى تكلم عن السياحة الثقافية، وحتى تكلم عن البحرية تقريبا، سياحة بحرية. ومصر متميزة في السياحة. الغردقة، أنا نفسي أزور الغردقة، يعني جميلة، وشرم الشيخ. أيوة زين، تعطينا بعدين فكرة عنها يعني. هو الحقيقة السياحة في مصر متنوعة جدا، فيها نوع من التنوع، فيها نوع من الفرايتيز. يعني عندنا سياحة الغطس، في شركات بتعمل بلونجي تغطس في بعض المناطق على خليج العقبة. كمان عندنا السياحة الدينية، بعض الكنائس بتيجي من أوروبا جميل. تروح سانت كاثرينز تشوف الأيقونات الكاثوليك أرثوذكس إفانجيليش، الديانات اللي هي المذاهب المسيحية كلها. أيوة. وبتعمل جبل موسى، تشوف جبل موسى، وبتشوف اللي هي المكان اللي تلقى عليه سيدنا موسى عليه السلام الوصايا العشر. جميل. وتشوف حاجة اسمها الكلابسيد ماونتن، جبل التجلي، ده الجبل اللي تجلى عليه ربنا سبحانه وتعالى أمام سيدنا موسى. الفكرة كلها إن أنت ممكن تعمل منتج سياحي متوائم مع الثقافة المحلية، وفي نفس يكون منتج عالمي. يعني أنت علشان توصل للعالمية، رؤى عالمية زي ما بيقولوا، تتعمق في محليتك أكتر، تكون منغمس في المحلية بتاعتك، وتكون متمسك بتراثك، وبعداتك وبتقاليدك، لأن الأجنبي بيحب ده. الأجنبي مش عايز يشوف حد منه، عايز يشوف حاجة مختلفة، بالفعل حاجة فيها نوع من يريد يشوف الأصالة مالكم، ثقافة جديدة. يعني هو الأجنبي جاي يعمل ديسكفري، اكسبلورينج، يعرف هو أيوه، أنت مين، ثقافتك إيه. ممتاز. وكمان الثقافة تكون ممتزجة بالدين. يعني الأجنبي بيجي، أنا كنت مرشد سياحي، الأجنبي بيقول لي الإسلام وغيره وغيره وغيره، فأنت ممكن لو تطرق لهذا الموضوع توري الثقافة الدينية الملتزمة بالعادات والتقاليد فدي حاجة كويسة جدا. ممتاز، شكرا لك. ولهذا احنا نريد، يعني ما شاء الله الشرح جميل وشوقتنا لزيارة مصر، ولكن قبل أن ندخل في هذا الموضوع، بس إن كان هذه الأنواع السياحة اللي تكلمنا فيها، هل يصلح أن يكون مرشد قادر على أن يغطي كل أنواع السياحة، كل أنماط السياحة، كل واحد وتخصصه؟ أيوة تفضل. هو الحقيقة أنواع السياحة كلها ممكن،
بس لو مرشد سياحي هاف جود اكسبيرينس، عنده خبره ممتازه، عنده خبره متراكمه، تعلم بس جميع. دي ما بيجيش من سنه او اتنين. يعني مثلا يعني انا كنت متخصص في السياحه الدينيه، التشيرش بتيجي من بره تقول لي مين كاثوليك ارثوذكس، جيسوس السيد المسيح، الثقافه الدينيه. فانت لو تخصصت في السياحه الدينيه فبيطلبوك من اوروبا، انا عايز فلان يشرح لنا الكنيسه سانت كاثرينز غيره. ممتاز كده. في كمان السياحه اللي هي التاريخيه زي الاهرامات والفراعنه وغيره. بس انتوا هنا محتاجين شويه تهتموا بالثقافه التاريخيه. يعني تهتموا بالامبراطوريه العمانيه ودوله العربه وامتدادكم للمحيط الهندي، محتاجين تركزوا عليه قوي عشان تبينوا الجانب الحضاري الثقافي من تاريخكم. ده مهم جدا ولازم يتشبع به المرشد العماني. جميل جدا. بس انا هذه الفكره اللي كنت اقول لكم اياها، ان ايضا المنتج السياحي اللي احنا نتكلم عنه المرشد بحد ذاته اصبح ايضا عنده تخصصات في الانماط السياحيه الموجوده، ولهذا في بعض المرشدين يتميزوا بعده انماط مثل ما قال، وقد يكون مرشد جدا متميز في نمط معين مثل المغامرات. راح نشوف ايضا بعدين كذا مقطع فيديو بسيط عن سياحه المغامرات. وفي شخص عنده مرشد في البحري، غواص ويطلع بحر، فمرشد بحري ويتميز. لو تلاحظون كلما تميز، تعرف لما يكون في منتجات في السوق، كلما كان في منتج تخصصي موجود، هذا المحل متخصص فقط يجيب هذا النوع، عادة وش يكون؟ غالي؟ متميز وغالي، جودة عالية، كلما تخصصت أبدعت. جميل جدا، كل إجابات ممتازة. احنا قلنا في الأول بزنس، لا، كلما تخصصت أبدعت، كلما كان في تميز، كلما كان في تفرد، كلما كان أيضا قيمتك عالية. الحين أيضا مرشد سياحة بيطلع لك جبل يعني وينزلك من 7 متر 10 متر ويعرض نفسه للخطر عشان ويش؟ عشان تعطيه 5 ريال مثلا؟ لا. ولا يروح يغوص لك في الأعماق ويشوف لك اللآلئ والمرجان ومدري ويش، أيضا المبلغ يكون باهظ. وهذا بعض المرشدين يختلف قيمته السوقية. ولهذا يعني التخصص مهم، النمط مهم. النمط العام اللي احنا هذا نشوفه دائما اللي هي السياحة العامة الثقافية، الأماكن العامة الطبيعية وكذا. بس كلما تخصصت أكثر في بعض الأنماط السياحية، من يذكر الأنماط غيرها السياحة؟ هلال تكلمنا على الأنماط، أعطوا ميكروفون. هلال المنذري من جامعة سلطان قابوس، مشرف تدريب الطلبة، يدربهم في الشركات، لأنه في قسم السياحة بنشوف الأنماط. وش الأنماط هلال؟ نعم، الأنماط طبعا مقسمة لثلاثة يعني معايير، اللي هي الهدف من السياحة والنشاط والخبرة. على ضوء هذه الثلاثة تقريبا هناك 15 نمط. يعني مثلا المغامرات فيها أكثر من نوع تحتها. الدينية أو السياحة الدينية في هناك في أشياء كثيرة تحتها، أنماط كثيرة، أو مش أنماط يعني أنواع عاد نقدر نقول، بس 15 تقريبا على منظمة السياحة العالمية تعتبر 15. لو تكلمنا فيها ما نخلص، بس هي مقسمة يعني على أساس أن الهدف من السياحة والاكتيفيتيز اللي النشاط، قلنا الأخير الاكسبيرينس الخبرة منها. الخبرة مثلا على نقدر نقول مثل ايش الخبرة؟ رايح أنا أتعلم سياحة تعليمية من هذا القبيل، يعني بالفعل نصنف على هذا المنوال. السياحة الدينية اللي هي التراثية نقدر نقول انها ايش؟ سياحة ايش على اي نمط، بس هي لازم تكون هناك لانها اكسبيرينس، لازم انها خبرة، انا جاي عشان نكسب خبرة. فاهم علي؟ او نشاط، اذا كان نشاط مثلا المغامرات او السبورت الرياضة تعتبر هذه نشاط، او الهايكنج وغيره، وهذا الاشياء اللي ما كثير. تفضل. نمط مهم جدا برضو أيوة. من السياحة اللي هي في بعض الجامعات في ألمانيا وفي كوبنهاجن بيجيبوا طلبة يطلعوا مثلا على الربع الخالي. جميل. يعملوا بعض الدراسات الجيولوجية عن الربع الخالي.
نعم. دي حاجه مهمه جدا. ده نوع من السياحه اللي هي السياحه الجيولوجيه الدراسيه الجيولوجيه بالطلب موجود في عمان والبحثيه. ودي موجوده هنا جدا في عمان. في بعض كمان الجامعات عايزه تشوف النباتات بلانتيشنز، هذه التعليميه، النباتات الصحراويه والتعليميه. دي مهمه جدا ومحتاجه نوع معين من المرشدين. اكيد مش اي مرشد تكلم عن الاحياء ونباتات لذلك في بعض الدكاتره في كليه الجيولوجيا مثلا يجي بالاسم محتاج الدكتور فلان ينضم لنا البعثه الاستكشافيه للدراسه دي. هي بس في الاخير هذه الثلاث معايير: الهدف من السياحه والاكتيفيتيز النشاط والخبره. مثلا في سياحه فضاء نحن ما عندنا هذا الشيء، يمكن شيء جديد. في سياحه اسمها دارك توريزم. في حاجه كمان اسمها الستار جيزنج، سياحه الفضاء السماء. اللي هو الستار النجوم اللي يعرف يعني بيتكلم عن الجلاكسيس النجوم، لان في بعض الابراج السماويه بتتعامد على الربع الخالي. ففي كلامك صح تمام، بس لازم الكامبات تكون مزوده بتلسكوبات معينه. في ايضا نوع اسمه دارك توريزم، من يعرفه؟ السوداء، السياحه السوداء. ها؟ اعطيها الميكروفون. التوريزم هي الأماكن اللي يكون صار فيها أحداث مأساوية. بالفعل. جميل. شكرا لك هلال، شكرا لكم. ما شاء الله معصار مكانه. في بعض المتخصصين في السياحة السوداء، ومثل ما قال أخونا في الجيولوجيا والأحياء وفلورا فيونا اللي هي النباتات والحيوانات، هذه عاد يعني تخصصات يعني في الإرشاد السياحي وغالية جدا. شبنهم يروحوا أفريقيا في غابات معينة صعبة جدا كذا على أساس إن الوقت. أيوة تفضل. أوكي. في بعض المصحات في أوروبا بيبعتوا مرضى من مدمن الكحوليات أو الحاجات اللي مش كويسة يعملوا مديتيشن واستشفاء في الصحراء مع بعض الفنادق طبعا، مع بعض الأوتيلات اللي هي النون الكحوليك التي لا تخدم سيرفيس الكحوليات. فممكن بعض الفنادق اللي ما فيش فيها كحوليات أصبحت ميزة وليست عيب. جميل. يعني في بعض المصحات في أوروبا ترسل البيشن المرضى يعملوا مديتيشن ببعض الاعشاب الطبيه وتراك كده. فدي حاجه كويسه جدا. الاستشفاء هذه من انواع السياحه الجديده يعني. واعتقد ان دوله قطر اشتغلت على موضوع الاستشفاء الرياضي، اصبحت وجهه للرياضه والاستشفاء الرياضي. فاصبحت قطر الحين تستقطب اعداد كبيره من السواح الرياضيين على مستوى العالم في قطر، واصبحت من افضل المراكز استشفاء الرياضي الموجود الحين في دوله قطر. هذا ايضا من الانواع الجديده، وبالفعل اللي يشتغل فيها يكون ايضا متميز ومتفرد وغالي. اهم شيء انه في مردود اقتصادي. ايوه ممكن، ولهذا تفرض وجودك في السوق. السوق مفتوح، أهل النزوة يعرفوها، السوق مفتوح، أنت تفرض وجودك. أكيد. ولهذا احنا راح نتكلم عن ترخيص المهنة السياحية، فيها قوانين وفيها ترخيص. الدولة خاصة في السلطنة الحمد لله ماشيين على هذا المنوال، يعني أساس أنه بالفعل مثل ما قال في بعضهم هو وليس متخصصين يستخدموا السياحة للمردود الاقتصادي فقط، بغض النظر عن مهنة المرشد السياحي وأيضا مهارات المرشد السياحي، وأيضا كونه هو سفير للبلد يستخدمون فقط لأغراض تجارية، وهذا أيضا يفسد لهم أهل التخصص. ولهذا احنا نرجو من أهل التخصص أيضا يثبتوا وجودهم في السوق، لأن أيضا الشركات تريد الناس المتخصصة. نرجع لموضوع الجولة السياحية بشكل عام. إذا كان شخص يشتغل لنفسه مرشد سياحي حاب إنه يجيب سواح يسوق لنفسه عالميا محليا، لابد أيضا يعني بشكل عام احنا ما نتكلم عن تخصصية، نتكلم عن الديستنيشن تورزم ديستنيشن، أو نتكلم عن تورزم ديستنيشن اللي هي الأماكن السياحية بشكل عام. الاهتمامات هو يهتم بالجغرافيا والمكان، جغرافية المكان وين بالضبط موقعه، تمام، التاريخ الموجود، الثقافة المحلية، الأكل أو الطعام اللي موجود، تعرف المطاعم اللي موجودة،
الثقافات، الأماكن السياحية التراثية، المتاحف، الأسواق الشعبية. لما تحددها أيضا الأدب العربي. بعض السواح يهتموا أيضا بالأدب، فيكون عندك أنت أيضا خلفية عن الأدب العربي. تلقاهم جايين في بعض الجامعات زيارات يعني في عمان عن طريق السفارات، فيريد يطلع على بعض الآداب العربية والثقافة الإسلامية وغيره. فأنت أقل شيء تكون مطلع في مرات على حسب نوعية السائح. وأيضا الفلكلور العماني، والفلكلور العماني مشهور خاصة في صلالة وفي محافظة ظفار، ولاحظت أيضا في المعرض الموجود في جامعة التقنية استعراض الفلكلور العماني، أحد الثقافة العمانية والعادات والتقاليد الموجودة عندنا ويهتم فيها السائح. لأن مثل ما قال أخونا، السائح يريد يشوف الأصالة، يشوف ثقافتك. بالعكس هو ما يعني اللي كنت يمكن أرجع للنقطة اللي يريدها سليمان، أنه هو أصلا ما يحترمك إذا أنت انسلخت عن ثقافتك. ولهذا هم كثيرين من المرشدين السياحيين يعتقدوا إن أنا لما انسلخ من ثقافتي وعادتي وأصالتي وأكون كما إن أنا أرضيه. لا لا لا، هو أصلا ما يريدك، بالعكس يريد يشوف الزي العماني. نتكلم في سلطنة عمان، الزي العماني، اللبس العماني، اللهجة، طريقتك، أسلوبك، أكلك، طبيعتك. هو يريد يشوف هذه الثقافة، هو جاي أصلا يشوف ثقافتك. أما راح له بسوت وبنطلون وكذا ومغير اللهجة وتتعامل مثل ما هو، في بعضهم دارسين برا فعارفين الثقافة، فيقدر يتقمص شخصيته أنه هو أوروبي أو هو أمريكي أو هو في الأخير ما يريدك أنت، هو بالعكس يريد الأصالة. ولهذا يعني دائما نقول أنك أنت لا تفقد هويتك، مهم جدا، لأن السائح بالفعل يريدك، يحترمك بهذه الهوية. يعني استمر أن المرشد يعكس هويته سواء جزائري، مصري، عماني. طبعا مثل ما قلت تكون اليوم الأول، مثل شفت أنا وزارة السياحة ما شاء الله مجهزت لكم هالصلالة، جاهز عندكم البرنامج، ما يحتاج يعني وين تروح اليوم الأول والثاني، وفي باركود وفي معلومات يعني. فما مقصرة وزارة التراث والسياحة، مسهل الموضوع على الشركات السياحية والفنادق، ومجهزة أيضا على المرشدين السياحيين. البرنامج جاهز عندهم في ظفار. طبعا هذا احنا تحدثنا عبر المقاصد السياحيه الموجوده، ما نريد نتكلم فيها لان احنا هذه اللي تعكس الانماط، الاماكن الجبليه، الشواطئ وغيره. اساس الوقت ايضا، هذه النقطه المهمه جدا، مهارات الامن والسلامه. يعني في الاخير كما اخبرتكم سابقا ان هو الحين انت قائد المجموعه هذه، فاحد اهم عناصر هذه الرحله هي توفير الامان للسائح جدا. لأن السائح أي حاجة يتعرض فيها للخطر راح يشتكي، راح يعكس صورة سيئة للبلد. فالأمن والسلامة من أهم عناصر الرحلة عندك، مثل ما تكلموا، خاصة في بعض التخصصات يعني مثل مرشد السياحة الجبلي البحري، هذا عاد يعني لا الأمن موجود عنده. لكن نحن نتكلم في الباص، إجراءات السلامة في الباص، تعليمات الصعود والنزول تعطيها من البداية، متى كيف تصعد وكيف ننزل. لما يوقف الباص كليا لا تنزل وأنت بعد الباص ما واقف، تمام. التصرف في حالات الطوارئ، وهذه اللي احنا نتكلم فيها، حل المشكلات اللي تكلم فيها الأخ. عندك قدرة في حل المشكلة إذا صار في طارئ، ومثل ما تكلم سليمان لأنه تغير الجو، لأن صارت في موقف توفي 5 من أصل 9. فمهم جدا انت عندك القياده، المرشد عنده القياده، هو اللي يتحكم. ما بيقول والله الشركه السياحيه قالت لي ان انا للساعه 6 ارجعهم. اذا صار حصل طارئ انت اللي تقود الرحله، حتى لو الشركه ما وافقت. مرات تبلغهم، يمكن يقول لك ارجع، لكن مرات اتخذ القرار. واللي يتكلم فيه اتخاذ القرار وحل المشاكل. عندك القدره انك تتخذ القرار تغير المسار. انت عندك برنامج، ما بالضروره ترى ما كمبيوتر. اليوم انا راح عين ارزات، شفت حادث موجود متوقف في الطريق، صاير مشكله هناك، ما اقدر اسير، اغير المسار مباشره الى مسار اخر بدون ما يشعر السائح انه في مشكله. ما ببلغ السائح والله ترى اليوم صاير مشكله، حادث ومتوفين ثنينه بعدهم، وشالتني من الاسعاف قدامكم. يا حاويش انت بتغير له مزاجه، يعني اصلا هو ما يريد يعرف هذه التفاصيل.
انت الحين تتخذ القرار، هنا القدره على قياده الرحله. تمام. طبعا تفادي المخاطر المحتمله من المواقع الاثريه والطبيعيه، هذا مهم جدا ندرس المكان اذا كان متهشم، لان في بعض الاماكن الاثريه او القديمه الارضيه شويه ما متهشمه او ما صالحه للمشي، فتكون تعارف وين تجلس ومن وين يمشي بالضبط، لان بعض السواح ترى يتهوروا يعني، فانت لازم تنتبه لهم ايضا، تنتبه للمجموعه اللي عندك، مرات يكون عندك 50 شخص 60 شخص. تفضل. حاجة كمان مهمة اللي هي السياحة التخصصية للهانديكاب، للمعاقين. الهانديكاب ايوه صحيح، دي مهمة جدا. مهم لازم جدا. تتعامل دورات توعوية للمرشد كيفية التعامل مع الهانديكاب، سواء إعاقة ذهنية سمعية بصرية أو whatever. في حاجة تانية كمان مهمة إن لازم المرشد السياحي يعمل فيدباك، يعني إيه للشركة أو التور اوبريتور، الزبون هنا ما اتبسطش، الايتينري البروجرام عايز يتغير، يدي آراءه، يكون عنده وجهة نظر نقدية للبروجرام عشان يحسن المنتج السياحي. اكيد. يعني اقدر اقول ان المرشد السياحي هي وسيله من وسائل تحسين المنتج السياحي في السوق. اكيد. ولهذا تضيف خبراتك كمرشد سياحي، مرات الشركه السياحيه مرات تنظر عليها منظور مختلف. لما انا عندي شركه سياحيه، انا عندي شركه سياحيه ورحت عند اخوي سليمان اقول والله عندي مرشدين بغى اوديهم نزوه وبغى انك 1 2 3 4 تسوي. لما القس سليمان مسك البرنامج شافه ما يصلح، لانه اهل منطقه. المرشد المحلي في مرشد عام، في مرشد محلي، في مرشد متخصص. المحلي سليمان انا ما اقدر اروح نزوه واتكلم انا فهو يقول لي لا، انا وجهه نظري هذا الدور المرشد، هو قائد الرحله، لا وجهه نظر انه ما يروحوا هذه المناطق، انا اروح اوديهم هنا اول شيء بعدين اوديهم هنا. ليش؟ لان لو رحت هنا طريقه الرجوع الى المنطقه الثانيه قد يكون شويه زحمه وياخذ وقت ما محتاج، فانا افضل ان اروح من هنا واداور من الصوب الثاني، يكون اسهل بالنسبه لي، لانه هو يعرف المنطقه، لان في هذا الخط هنا زحمه، او يكون هذا في ضروره انه يروحه او ما في ضروره، فهو عنده المنطقه كاشفينها. فالمرشد المحلي مهم جدا الاستعانه فيه، ولهذا بناء الشراكات اللي تكلم فيها اخونا مهمه جدا. انا قد يكون مرشد عام لما اروح نزوق اتصل باخوي يقول خلاص انت شيلهم انا انتظر، فهو يكون ياخذ المهمه فياخذها بشكل متخصص وفاهم المنطقه وعارف مخابيها وخروجها وكل شيء، فهو يعطي نظره نقديه مثل ما تكلم فيها الاخ. طبعا اداره الحشود مهمه جدا وصعبه جدا، مهمه وصعبه. انا جربت يعني على مستوى 50 شخص، وكان وصلت اني عندي باصين، طبعا ندمت بعد ذلك ما سويتها. باصين كل باص 50 صعبه جدا، لانه لو واحد فلت منهم وخاصه اطفال وحريم بيضيع لك الرحله كامل، يضيع الرحله كامل، لانه تجلس تبحث عن هذاك الشخص وين راح، وتبلغ الشرطه وحرصونه وحد ينتظر وذاك يتأفف السائح. فمهمه جدا اداره الحشود، ما سهله اذا قادر لها، اذا ما قادر لها قول لهم لا انا استوعب اقدر اسيطر على مجموعه قدرها كذا 20 شخص، اكثر عن 20 ما استقبل. اذا عندك القدره نعم، اذا عندك القدره وعندك الكاريزما القويه وعندك يعني ادارتهم بشكل كبير نعم. ولهذا قيمه المرشد السياحي المتميز المبدع اللي عنده قدره في ادارته في القياده. بشكل عام سياحه المغامرات ايضا هذه النقطه اللي كلمنا فيها انه هو يعكس صوره ايجابيه، وانتم ذكرتوها الاخلاق والتعامل مع السياحه بذكاء. هنا الفكره ايضا مهمه جدا على ما تقدم. بعد في احد القصص طبعا في حاجه اسمها سياحه الفي اي بيز، حد قربها؟ قربتها؟ ضيوف كبار، هذه سياحه الفي اي بيز، هذا مهمه جدا، اللي هم الشخصيات المهمه، سفراء، وزراء، اصحاب شركات مليارديريه، فيريد متخصص شخص واحد يقدر يتعامل مع هذه الفئه، ما اي حد. وزراء يقول عندكم وزراء كثيرين، لا 12 وزير اخر مره، 5 وزراء، فانت كيف تتعامل مع هذه الشخصيه؟ كيف تكسبهم؟ لان هذه رايحين ايضا يدعموك في المستقبل.
أيضا راح يتكلموا، راح الإعلام ينقل، راح أيضا نوع من التسويق، أداة تسويقية. فقربت أنا هذه الآية الفي آي بيز، كانت ممتازة جدا. بس أحد المواقف اللي كان صار لي من المرشدين، وهذا أقول لك عندك قدرة أنت أيضا، يعني في صعوبات في الإرشاد السياحي، ما أن ما في صعوبات، ثقافات مختلفة. بحقيقة جاء اثنين كبار في السن قالوا لي هلال أنت خلاص أنت تشيل هذا الاثنين كبار في السن، أعمارهم 70 80 ما أتذكر، أظني من صوب بريطانيا، سكوتش، أظني سكوتلاند أتوقع. تعرف اللهجة القديمة الأولية، تعرف احنا شيابنا، أنا عربي، إذا تكلموا شيابنا أنا ما أفهمهم، فجاييني بلغة من أول ما طلعت لم أفهم وش أقول، ما قدرت أتواصل. خلاص إنزين خلاص، هذا أنا أصلا مخلص، أنا واصل للنهاية. إنزين فكانت أحد هذه التحديات أيضا منها، لكن كيف تتعامل معها؟ تستعين بحد، إنه بالفعل هذا الفئة أنا ما قدرت أستعين فيها. على ما إحنا خلصنا أصلا، بس هي فقط إن آخر نقطة نتكلم فيها، إنه في حالة إنك أنت تريد تزاول هذه المهنة لابد أيضا تكون عندك شرعية لمزاولة المهنة، لأن ممنوع تزاول مهنة المرشد وأنت ما عندك تصريح. فتقدم لوزارة السياحة، تدرس كورس كلية عمال للسياحة، تعطي كورسات للإرشاد السياحي، وبعد ذلك أيضا تقدم هذه الرخصة وتتعلم بعض اللغات عندك، في بعضهم يكونوا متخصصين في بعض اللغات. وهذا كان موقع الوزارة تقدم فيه. طبعا كيف تسوق لنفسك؟ ما شاء الله الذكاء الحين موجود وسائل التواصل الاجتماعي، وتعمل لك CV ولينكدين، وسوق نفسك للعالم، الناس بتجيك على حسب الفئة اللي تريدها. هذا بشكل عام. شكرا لكم. طبعا حد يعرف هذا الشعر؟ هذا آخر سلايد الحين. تعرفه دكتور؟ هوية جديدة؟ أيوة، هذه هوية الجديدة لعمان. طبعا اللي افتتح سلطان هيثم حفظه الله ورعاه في 8 يناير، هوية ترويجية للسلطنة اللي تعكس أيضا هوية البلد، وجيد أنك أنت تربط فيها كمرشد سياحي، تربط بهذه الهوية، تفهم هذه الهوية، هوية جديدة للسلطنة حبيت أحطها. أيضا أنا مسؤول أني أيضا أروج للسلطنة وأروج لهويتها. فهذه الهوية اللي تم افتتاحها يعني مجددا. شكرا لكم لاستماعكم، أتمنى أني ما طولت عليكم. بالضبط أنا الساعة 4 يعني. الدكتور علي أنا ما خذيت وقت مرة exactly. بارك الله فيك. شكرا لك دكتور علي أيضا اللي تحت لي هذه الفرصة أن ألتقي بهذول الشباب المتميزين في القطاع السياحي. شكرا لكم، وإن شاء الله نكون متواصلين، وشكرا للمنظمين. الله يسلمكم. نشكر الأستاذ هلال السبتي على وقته وعلى انضمام. طبعا في البداية نشكره على وجوده معنا في هذا المؤتمر، تشريف لنا. على مدى 3 أيام الأستاذ هلال بيكون موجود. طبعا الأستاذ هلال غني عن التعريف، ونفس الشيء الأستاذ هلال حاليا في اسمه نسيتها أنا، الأكاديمية السلطانية للإدارة، وسابقا كان في مع أبوس ومحافظ الشمال الشرقية في مكتب الشرقية. طبعا أستاذ هلال يمكن أمس كان هو مودريتور للجلسة، واليوم هو قدم لنا ورشة وموجود معنا بكرة. شكرا أستاذ هلال. حاليا عندنا QR كود هنا ليسجلوا في هذه الورشة. أستاذة فريدة ممكن بس تحطين QR كود، لأن الأشخاص اللي حضروا اليوم راح يحصلوا على شهادة من مركز الاستشارات السياحية التي يديرها الأستاذ هلال مؤسس هذا المركز. This is a QR code. طبعا عبوا البيانات رجاءً. Then we'll send you your certificate via email. طبعا الشهادة ما تغنيك عن الرخصة اللي تكلمنا عنها في وزارة السياحة، شهادة تأهيلية لتقديم الرخصة بحيث تكون أنت أيضا مرخص من وزارة التراث والسياحة.
حاليا كمرشد عام كرخصة عامة موجود كأنك أنت مرشد عماني مرشد مرخص. الحين بديو في ترخيص لسياحة المغامرات، لأن بسبب الحوادث اللي صارت فالحين رخصوا سياحة المغامرات. طبعا في مقطع لكن الوقت خلص، كنت أنا حاط مقطع الأخ رياض الهنائي، تعرفه رياض الهنائي، وكان يتحدث عن أنك تدخل في دورة عسكرية مش عسكرية، هي طبعا عن طريق وزارة الدفاع وبالتعاون مع وزارة التراث والسياحة في المغامرات. أعتقد بكرة راح يكون أيضا رخصة، بس حاليا رخصة عامة، وراح يشتغلوا أيضا في حاليا قاسين ما يشتغلوا في بعض الدورات لسياحة المغامرات. بارك الله فيك. تبغى رخصة ويش؟ عندك رخصة؟ يلا زين، شكرا لك. بالنسبه للاشخاص اللي راح يروحوا في الجوله السياحيه راح تبدا الباص بعد شويه خارج المبنى. اللي رايحين في الجوله tour guide please. How many of you? Okay, the tour guide, the bus will be outside, so we have the tour guide Malak. Please follow her. The bus will be ready outside in 5 minutes. Yes.